2023 นะคะในครั้งนี้เรามีบริเวณค่ะ Innovation Stage นะคะที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะคะได้เข้ามานั่งจับจองพื้นที่กันค่ะสำหรับในงานนะคะวันนี้เราเป็นวันที่ 3 แล้วค่ะกับการนำเสนอนะคะในหัวข้อต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของ Packaging ค่ะจาก WPO นะคะหรือว่า World Packaging Organization นั่นเองนะคะวันนี้เรามีสปิเกอร์ค่ะหรือว่าวิทยากรคนดังหลายท่านเลยค่ะที่จะมาให้เกียรตินะคะบรรยายหัวข้อต่างๆภายในงานวันนี้ด้วยเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้มานั่งรอนะคะในพื้นที่ด้านหน้า Innovation Stage กันค่ะแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่ะช่วงเวลาตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไป เราจะได้เริ่มต้นนะคะในช่วงของงานสัมมนานะคะในวันนี้ด้วยเอาละค่ะนะคะก็เรียนเชิญกันได้เลยนะคะสำหรับทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะอีกสักครู่หนึ่งเราจะมีการอัปเดตในเรื่องของ Packaging Trend Daily Updates ค่ะให้กับทุกท่านนะคะได้รับฟังกันด้วยนะคะโดยท่านประธานบริษัทของ WPO ค่ะหรือว่าคุณเปียร์นะคะ Professor Pierre Viennard นะคะจะเป็นค่ะสปีกเกอร์ท่านแรกที่จะมาอธิบายหรือว่าบรรยายให้กับทุกท่านได้ฟังกันค่ะ Such a very good morning today, our distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of the host today, on behalf of the ProPack Asia and I'm right here at Innovation Stage. And today, I would like to tell everyone that we have the special and interesting topics that we would like to invite you all to come here and check it out now. Please be seated to listen to the seminar today. For the first one, for the first session, we have the topic Packaging Trend Daily Update by our famous person, or he is the president of WPO or World Packaging Organization right here to be the special speaker for everyone today for opening the day by the topics of packaging trend daily update every day and tomorrow as well. All right, and after that we have the special speakers for 5 persons, such as Mr. Kirikon Pongstapon, Product Manager for Southeast Asia, Monkesh Beige, the Director Sales for Apex Asia Pacific, Yosuke Tobushi, South Asia Sales and Marketing and Overseas Customer Care Team, Ken Fowler, Managing Director BST, and Damia Obos, Customs, Printing Engineering, Flexor Printing Specialization. Okay, welcome here to be the speakers for everyone in the morning. All right, and after that, after lunch, at 1 p.m. onwards, we have the special topics such as trends and development in smart packaging by Andrew Malley, Communications Director, the Active and Intelligent Packaging Industry Association. And after that, at about 1:30 p.m., the topic Innovations in Meat and Party Packaging by Nawin Sankarut, Packaging Development Division Head, CBF Food R&D Center Company Limited. And after that, the topic, the role that packaging plays in minimizing food loss and waste, including Best Practice Award winning examples by Narida Kelton, Vice President Sustainability and Safe Food, World Packaging Organization. And the last two section for in the evening, we have two Thai speakers. We'll talk about selection of food packaging and e-commerce packaging chairs by Dr. Ratchani Wan, Director, Laboratory, Thailand Institute of Scientific and Technology Research, or TISTR, and Mr. Vichit, Director, Laboratory, Thailand Institute of Scientific and Technological Research, TISTR. All right, so ladies and gentlemen, could you please have a seat right here because our seminar will begin as soon. All right, so the Innovation Stage presentation will begin shortly. Please come to join us at the Innovation Stage at Foyer 98. And please be seated, everyone. The exciting program is coming up right now. And today we have altogether
12 speakers for all days. In the morning, we have 6 speakers, and in the afternoon, 6 speakers as well. So a lot of agenda today. And of course, today I hope and we hope that everyone can get our useful information back. All right, ladies and gentlemen, are you ready for our seminar today? Okay. Okay, maybe wait for more. Our audience. All right. Okay, please have a seat. Thank you, everyone. Please join us. Please join us for the seminar. We will have the update about the packaging. About the packaging, updating by our Professor Pierre Pienaar, the President of World Packaging Organization. So I would like to welcome all of you who are working right here at the event. And today is the third day. Today is the third day, and today we fulfill with very many kinds of the topics that I think is very useful for everyone. All right, ladies and gentlemen, without further ado, so once again, good morning. How are you today? Great, right? Thank you very much, everyone. Me too. It's such a great day today. And we are delighted to welcome you all to the Innovation Stage Day 3 by World Packaging Organization, or WPO, that everyone knows. My name is Nana. It's such a great honor to be here with everyone. All right, ladies and gentlemen, Innovation Stage here in collaboration with World Packaging Organization and Informa, my guest. The main topic of today's presentation is on Packaging Trend Daily Update. Challenge of sustainability, how important is for flexible packaging, trends and development in smart packaging, innovation in meat and party packaging. The role that packaging plays in minimizing food loss and waste, including Best Practice Award-winning examples, selection of food packaging and e-commerce packaging tests. Also, today's presentation will be divided into 7 sessions, 2 sessions in the morning and 5 sessions in the afternoon, which featuring 12 speakers from around the world, especially from World Packaging Organization, or WPO, right here. Flexo, Southeast Asia, APEX, ASHI, BTS, COMEXI, the Active and Intelligent Packaging Industry Association, CPF Food R&D Center, MURTIVAC, or Multivac, and Thailand Institute of Scientific and Technological Research, or TISTR. All right, ladies and gentlemen, we are now going to listen to the first presentation on Packaging Trend Daily Update for about 10 minutes. Please allow me to welcome Professor Pierre Pienaar, the President of World Packaging Organization of WPO. He's a famous person. Good morning, everyone, and very good to be back again on day 3 of ProPack Asia here in Bangkok. This event that we run during ProPack is we look at the trends that are happening, and we look at about 3, 4 or 5 trends every morning first up. So tomorrow morning we'll have another batch of trends, so literally 5-10 minutes, just to keep all of you up to date with what is happening around the world. The World Packaging Organization represents a large body across the world, and you can see all the flags at the back, giving you some indication of how many countries are involved. So we feed into all these countries on a regular basis. We have an exceptionally good working network. So we ensure that we are up to date with what's happening in all our, certainly all our member countries, but also what's happening across the entire global packaging spectrum. And so with that idea in mind, let me show you what we've looked at over the last couple of days and what's trending in the world of packaging. All right, so what we're saying here is that looking at how we get the message across to the wider industry is being pushed predominantly by social media marketing. The days of physical advertising are being slowly, or maybe fast being replaced by the digital market.
And there's no difference when it comes to what we're happening in the packaging industry. And certainly with the advent of AI, artificial intelligence, we're going to see a lot more in this space. ChatGPT, another form that we will see a lot more happening in the packaging space. So watch this area very carefully. And those of you who are not in digital media marketing, maybe it's time that you start looking at that area to show the world what your products are. Okay, the other one that I wanted to show, and this has been probably come more to the front during COVID, and that is this area of in the supply chain, and there was a lot of it happening during COVID. There was a lot more packaging happening in COVID, especially in transit packaging. In other words, that top right-hand corner there, where the actual carton was all of a sudden becoming the marketing aspect to it, because the shopping was not like it was prior to COVID. During COVID, a lot of the retail outlets were closed, excepting food outlets, and so you were getting a lot of home deliveries. A lot of the home deliveries were in those sort of boxes. So all of a sudden, the carton became the advertising media or the advertising format, and they've now expanded on that. And if you look at Amazon, for example, it's a very good example of what advertising is happening now on the plain brown box. And they've just extrapolated that further, and so now we're getting this what we call subtle branding. But now that we've introduced subtle branding during COVID, what they've done is they've now brought it into packs, into everyday packing, because we're now back in the supermarket. And the trend now is, as you can see there, that coffee, it's rather plain, or a lot plainer than it was prior to COVID. So don't be alarmed if you see a lot more of this, more sort of quiet type packaging. Now, some countries it's a little bit different, and I'm telling you what the trend is. In Japan, we're still finding it very vibrant. There are a lot of colors coming through on the Japanese packaging. And in certain market sectors, we follow what Japan does in relation to that sort of packaging. But generally across the world, we're finding it toning down a little bit in packaging, and I wanted to share that with you as well. The other one is this one here, and in blister packaging. Now, in blister packs, we know that generally speaking, we have a foil on the one side, and we have a clear substrate material on the other side, which generally is PVDC, polyvinylidene chloride, or we have PET, all right? But what we're now experiencing is more of the use of paper in blister packing. Now, in years gone by, some of you may say to me, well, we had a lot of paper packaging in strip packaging. Yes, we did, and we still do. But we never really had much paper on blister packs. Now we're getting paper on blister packs. But what has actually happened and allowed for this is the development of paper, because it's perceived to be a very environmentally friendly product. Now, there's a lot of debate about that when one compares plastics to paper. And I don't want to go into that. I went into that yesterday when I was doing a presentation on paper and board and then plastics. And I discussed that in quite a lot of detail. This move towards paper and whether paper is really that much better in terms of the environment than plastics. But what we are seeing in the blister industry is this move towards paper. And we're getting barriers that are enhanced. And a lot is happening in the bio paper. In other words, paper coming from plants. Wheat, rice, tapioca, and another one, starch. With the advent of that coming in, bio paper, they're now introducing it into blister.
with barrier properties that can match, in some cases, what the various polymers, what the various plastics were doing. So this is a really interesting area of focus. Bearing in mind, and I'll remind you all, you've got to be really careful when you're dealing with paper, as you do with plastics. But now that we're moving into another substrate, another material, we have to be careful, because when you pop the tablet through the paper, you've got to be very careful that you don't make the paper too stiff, because then you cannot break the paper with the tablet as you're forcing it out. And we know from a pharmaceutical perspective, there are some tablets that you do not want to break. And all of you know that. All of you know. And in fact, if any one of you have ever been to a malaria area, you will know that there's certain products in there, chloroquine, that is exceptionally bitter. Very, very bitter. Anyone had anti-malaria tablets ever? You haven't? What I said, never suck an anti-malaria tablet, because that taste will be in your mouth for days. No matter what lolly or candy you suck, that taste is there. So they mask that taste by putting a foam coating on the tablet or a sugar coating on the tablet, so that when you put it in your mouth and before you swallow it, it doesn't leave the remnants of that bitterness. So if you break that tablet in a where the paper is too stiff, you've got a problem when you try to take the product. So bear that in mind. It's easy just replacing materials, but you've got to look at the ramifications of it and how it affects the actual administration of that drug to the human. Okay, so bear that in mind, but this is really interesting stuff, and certainly one that I'll be watching very closely. Oh, wrong way. Okay. This one, I thought I'd show this slide simply because what are the top 10 packaging trends for 2023? Now, there's always debate about this, because someone else is going to come up here maybe later on this morning and challenge this. And that's fine. We're all open to our own opinions on what the innovations are, but you can see the folk doing the research, and they're basing it on what they're finding worldwide for 2023. And you can see which one is the most, which is the one that I just spoke about. The very first topic has come up again. 32% is going to be internet and packaging. How do we digital media marketing? So it's clearly it is there. This biodegradability, we've spoken about this. If any of you attended some of the lectures we've had here in the last couple of days, many of the speakers have mentioned this biodegradable. I just want to stop a moment on that word, biodegradable, simply because we tend to use it too loosely. We've got to clarify what we mean by biodegradable. What are the conditions of that biodegradable? Because you know what? Someone will tell me that a plastic bottle is a plastic bottle biodegradable, a PET bottle. Anyone know? You think yes or no? Is it biodegradable? Yes or no? Okay, now some of you are shaking your head, it means no. The answer is yes, it is biodegradable. However, it's not going to biodegrade in your lifetime. It's not going to biodegrade in your child's lifetime. And it won't biodegrade in your grandchild's lifetime. So what's the purpose of that bottle in our life? Therefore, for us to be meaningful, it's not biodegradable. But in the realms of biodegradability, yes, 500 years or more, it will biodegrade. But that's of no value. In fact, in the meantime, you're decimating our planet. So you've got to be really careful, you know. And how we correct that is by putting a standard, and that standard, and there are various standards around the world. The UN has standards, for example, and the EU has standards, for example, on biodegradable. So when we say biodegradable, it's good to clarify it. What do we mean? In other words, is it biodegradable in what sort of time frame? We had a speaker yesterday that 11 days packaging that they're producing
from a biomaterial biodegrades in 11 days. That's a big difference to 1,000 years. So you understand that what I'm saying in terms of biodegradability. Want to be really careful how we use that word. So yes, this is a focus area. Digital printing at 10%, packaging automation. Well, we've had packaging automation for a long time. And a few years ago, it was quite high up, much higher up in the order. So it's slipping back, being replaced by these others like digital media marketing and so on. Okay, and then I won't go through all those, but just bear in mind. The good thing is, this one over here, nanotechnology, I still believe that there's a massive market in the packaging industry for nanotechnology. And the more we move towards monomaterials, the more nanotechnology will come into effect. So monomaterials means one material, so it's easy to recycle. When we have multi-laminates, it's a problem. We cannot recycle it. And to be sustainable, we must be able to recycle. Okay? So nanotechnology is going to help enormously when it comes to sustainability. Because what we can do, we can take a product like polyethylene and we can manipulate the molecular structure of that polymer in such a way that it gives us different behaviors. In other words, with higher barrier potential. Therefore, we can then use polyethylene that has a better barrier than what the normal polyethylene today has. You with me? You with me? Right. So, and then recyclable, well, that's going to be here for many years. Many years. Certainly still going to be around, and we'll keep watching that very carefully. Okay. You want a question? Say it again. What is the Internet of Packaging? All right. So with the Internet of Packaging, what we're saying is there is, if one looks at the very... all right. Remember I had this slide up, the very first one. So when we're marketing digitally, like digital media marketing, we're really doing it via the Internet. So that'd be a form of Internet packaging. It's involving the Internet aspect. Well, how do you get the message across? Via the Internet. So this one goes very much hand in hand with what you're seeing in the last slide, which is this one here, Internet of Packaging. You want to add anything to that? No? Okay. All right. But yeah, good question. Any other questions? All right. Well, we go straight into the next speaker. So thanks very much for coming in today. Tomorrow morning at 10 a.m. we'll have the same updates. We've got some really exciting things to share tomorrow on the latest trends in the marketing world of packaging. So come along for 5-10 minutes tomorrow morning as well. Thank you. Have a lovely day. Okay. All right. Thank you very much. Thank you for our Professor Pierre Piana, the President of WPO as well, for your information at the early morning today. All right, ladies and gentlemen. The next presentation is on under the topic, the challenge of sustainability, how important is for flexible packaging. Okay, you want to know, right? And this one for around 2:30 hours. So then I would like to read a brief introduction to Comexive Flexor speakers. Okay, for the first speaker, Mr. Kittikon Pongsathapon, Product Manager, Flexor Southeast Asia. Mr. Kittikon Pongsathapon has been working in printing ink for flexible packaging since 2000 as ink application technology at Sigwork in last 20 years.
Kitikon has working with packaging converter both Flexo and Gravure in Thailand and Flexo for flexible packaging in Southeast Asia. He will present for you for Flexo printing and alternative printing technology for Asia. And for the next speaker, Mangesh Besh is the Director Sales for Apex Asia Pacific and associated with Apex since 2020. Before this, he was working as sales partner for Apex and was instrumental in establishing Apex products in Indian Peninsula and Middle East region. He is printing engineer by education with MBA degree for reputed Institute of Pune, India. Okay, and now here, right here beside me on my right hand side, okay, he is, okay, can I ask Mangesh? Mangesh. Mangesh Bise is the Director of Sales for Apex Asia Pacific. All right, please give a big round of applause. Okay, he's right here. All right. This is the second speaker for today's morning. All right, and okay, thank you very much. He is printing engineer by education with MBA degree from reputed Institute of Pune, India. He has more than 18 years of working experience in Gravure, Flexor and ink industry with domestic as well as international market and using this skill sets to grow and locks business in Asia and Middle East. All right, and the next speaker, his name is Yosuke Tabushi, South Asia Sales and Marketing and Overseas Customer Care Team from Asahi. Okay, you know Asahi? You know, right? You have it every day, right? I'm kidding. Okay, he graduated from Sophia University and his major is economics. He started working in Asahi Kasei from 2013. From 2013 to 2020, he belonged to Polyethylene Sales Division. From 2020 to now, he worked in Photo Products Division. From 2020 to 2021, Southeast Asia, South Asia, and South America Sales and Marketing Team. From 2022 to now, he is in charge of Southeast Asia and South Asia Sales and Marketing and Overseas Customer Care Team. All right, and he focused on expanding sales of AWP or water washable plate in Asian market. All right, and the presentation that you want to proud to present to you is how Asahi's water washable plate can be game changer in the flexible packaging market. Okay, please give a big round of applause. All right, he is Yosuke Tabushi, the third speaker for today's morning presentation. All right, for the next, the first one, Ken Fowler, Managing Director from BST. Yes, and he comes with the presentation with the interesting topic, quality assurance systems for web processing industry. All right. Okay, so maybe for your biography, you can tell you about yourself. So I'm the MD of BST Southeast Asia. I've been with BST since 2015. I was very proud to be one of the opening members of the BST subsidiary here in Thailand. We cover all of Southeast Asia, Korea and Australia and New Zealand. Our primary focus is for sales and for service. Very important for service to look after our customers. And our headquarters is in Bielefeld in Germany. Excellent. Thank you very much. Okay, and the last one, the fifth speaker is Damia Obios Customs, the printing engineering flexor printing specialization from Comex. All right, let's see for his biography. In flexible packaging industry since 19
since 1998, and collaborating and working for Comexi since 2008, Technological Center Manuel Silva Broda since 2011. More than 70 projects of operational, learn, manufacturing, implementing workflow efficiency, and make it standard, make it efficient, make it simple is your slogan, right? All right. And the presentation today with the topics of standardization in flexography, printing. Okay, this one for all 5 speakers today's morning. Okay, please give a big round of applause for them again. Thank you very much. Okay, and now, let me check for the moderator that he is get ready already, right? Okay, Alexander, are you ready? All right, ladies and gentlemen, without further ado, we have the moderator for this session in the morning. May I turn the stage to Alexander ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะคุณอเล็กซานเดอร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวคุณอเล็กซานเดอร์นะคะจะเป็นวิทยากรคนถัดไปนะคะ ขอไมค์หน่อยค่ะ Hello. Good morning, everyone. First of all, it's a pleasure for me to be here. First of all, I would like to say thank you to Bytec, thank you to Mark, thank you to Ms. James for allowing us this opportunity to deliver this important message to the world. For us, Flexo is the core business of our company. We, Comexi, as for those who doesn't know who we are, Comexi is a family-based company that was opened in 1954. Since 1954, the company has been evolving, delivering many solutions, many innovations worldwide. Now, the company has grown to a level that we manufacture machines in Spain, in Girona. And also we have a second plant in Brazil, headquarters as well in Miami. And right now, since just 2 days ago, we have the presence of our ownership here in Thailand. And we already opened the hub center for Southeast Asia and also for all Asia Pacific. Our offices are located in Prarancao, very close to Suvarnabhumi Airport, with a very important localization. And well, before we go ahead with all of the presentations, I would like to give just a brief introduction to the owner of our company, Mr. Pau Schifra, just to enlighten us with just a short message. Pau, please, can you just deliver to the public? Merci. Hello, thank you everyone for coming. As Alex was saying, we are a company with a very long history, almost 70 years old, with almost unrivaled expertise in flexible packaging, in building machinery for the flexible packaging. We do printing presses, flexographical printing presses, offset printing presses, laminators, and also slitters, and end-of-line automation, just for your knowledge. And well, as I was saying, we are a company with 70 years old of experience, lots of international experience from the beginning, always very international company. But it's true that up until some time ago, our focus was more on the Atlantic part of the world. And since already 40 years ago, we started selling some machines here. We've always felt very at ease in Southeast Asia. You've always treated us very well. And therefore, I think it was very due that we had a larger presence here, that we could be closer to our clients here, to all our partners and collaborators. And that's why we took this important step this week of inaugurating a new hub here in Bangkok, here in Thailand, to be closer to our clients, to be able to provide all these innovative and sustainable solutions to all of you. So I'm very happy to be here. I'm very happy to be
at this event also. And thank you very much for your attendance. I hope it's of your interest, and I hope I can catch up with you later. Thank you. Thank you so much, Pao. And sorry for maybe catching you really cold. We did not expect it to do this, but the fact on having him here, I think it's very important to show him. Well, let me just say something in addition to what we are going to talk about today. We have to understand how important is the flexible packaging industry in the whole world, in our daily lives. Flexible packaging industry has become so important, so predominant, that nowadays is one of the key drivers, the engines of the humankind. For us, in our daily lives, containers, whatever forms it is, pouches, gazettes, bags, and so on, is predominantly made by the flexible packaging industry. This is the reason that we want to deliver this message, because we know that here in Asia, we are surrounded mostly by rotogravure technology. The aim of the message today is to show the simplicity on how easy is the transition from rotogravure to flexo technology. This is the main topic today, and this is what all of us we will be talking about, presenting our products and letting you know how easy and simple it is. So I just open the show right now. Today what we are going to do, there will be 20 minutes of speaking and 5 minutes for question and answers. So if any of you during the presentation of each of our speakers have some question, please raise your hand and we will be here ready to answer most of those questions. So please allow me to introduce you to our first speaker, Kun Kitty Korn from Sigberg. Kun Kitty Korn, please join us. Hello. Good morning, and thanks for you are coming today. I'm very excited to see all of you here. Today I will talking about the flexoing the flexo is the so-called the alternative of Asia for Asians. Why I say that? Oops. Yeah, sorry. Okay, before I start on that one, right? You might wonder why we are talking about flexo. We have the nice gravure technologies. We have a nice gravure technologies that you all know or familiar that can print all kind of the flexible packagings. Why we are talking about flexo here, right? I put some the agenda here to get that wish that you will get better understand why we are thinking that is flexo could be the alternative for Asia. Say. Okay, as you all aware that is in Asia we are mainly produce flexible packaging by gravure, right? But when you look in at another part of the world, especially in America and also including in Europe, you can see that the flexo are printing or produce more in flexible packagings. It means that it should have some advantage that we in Asia might not aware. So, looking at on the advantage of the flexo, I will highlight in something that, of course, at the end, if you have a question, you can ask again. But I would highlight on the some topic that is the sorry. Nice. That's okay. For the flexo, right, is suitable for
very thin and stretching substrate, very flexible substrate. I example like a polyethylene, right? That is thanks to CI technologies, thanks to CI Flexo, that is make perfect good for a register. You might ask the question, why? Because of you are printing in Gravure mainly for flexible packaging right now, especially for laminations. We are talking, we are print on the OPP film, we print on the polyester. Why we are thinking, why we have to care or looking at the very thin and flexible substrate. I would highlight on the in the future, we are talking about the circular economy, that more and more of the polyethylene, such as BOPE, MDOPE, will use more and more, right? And then that these kind of the substrate are very difficult to print by Gravure. It means in the futures, right? That is, or actually it start now, that this kind of the substrate will use more and more. So that is the good news for you that who I don't know yet or who don't. This is also opportunity for you that hey, we have the technologies that suitable for this kind of the substrate. Or if you're looking at the paper jobs, paper also one of the topic that we are found today for the circular economy, right? Recycle. Paper is a recyclable substrate. So when we print by Gravure, some of you might have the experience or bad experience with Gravure, dot skipping, difficult to run on the papers, rough papers. But Flexo is more suitable, again, thanks to the polymer plate that allow us to able to keep the right pressure to keep the dot. So you see, for the future, for the circular economy, for polyethylene films, for the papers that will more and more use, the Flexo will give you the right answer to able to produce on these kind of packagings. And one of the topic you also concerned, like for the cost, right? Look at the ink cost or ink consumption, say that way. The ink consumption of the Flexo is much less if you compare with the Gravure. I will show you in the next what it look like for when we look in the next slide. So I move to the requirement for the oops, sorry. Okay, now the question of the to convert from the Gravure to Flexo, you might have two questions. One is how about the printabilities? How about print performance, appearance? What it look like? And the second is how about the application? Is the Flexo can run on the or it can run only on papers or maybe on the polyethylene surface print? How about lamination, this and that? So I will start first at the print first. For the printing part, like talking specifically on the ink, what is needed? Some of you might know that is right now for the Flexo printing, we can print at the same resolution as Gravure. No, so mean that the pictures, the image is look close or similar as the Gravure. What is required for the ink when we are talking about the ink? Of course, when we are talking about 5.5 analogs, that means that we need very high density of the ink. We also need a good ink flow when we are talking about the high printing speed. Of course, you need productivity, and Flexo machine can run at fast. Now, especially again when we are talking about papers and when we're talking about polyethylene, that is much easier to print by Flexo than in Gravure. Okay. This table or this chart will show you, okay, like when
you can see right on the coating weight of the Gravure in compare with Flexo. You see the coating weight of the Flexo is much smaller in compare with Gravure. Of course, that means we need very high density of the ink to able to achieve the same density, right? That's what we need. No? But that also gives you the formations that when we're talking about mileage, when we're talking about ink consumptions to use in Flexo is much less or much smaller in compare with Gravure. No? So you see is for process color is so-called 4 to 5 times less in compare with the Gravure. Of course, it have the challenge, some of the challenge, such as because of the very thin coating weight that creates in some application or some of the requirements, such as rub resistance. On the very thin coating weight, we can see that the rub resistance or physical resistance when applied with the thin ink is not as good as the high coating weight. So in this case, we might request open varnish to able to cover on the properties. No? But doesn't mean OPV is necessary for all applications. No? Just one of the highlights I would like to share, not just only the advantage, but also some of the challenge I would like to share to you too. Now, to sum up on the ink that need for the high quality of the Flexo, we need high color stain, we need a good printability, we need a good ink for the good ink flow for the high printing speed, we need the of course the low dot gain to able to keep a nice print. After we talking about the ink that request for the picture, for the image, how about the applications? We much more familiar especially in this region, right? For Flexo, we print more on what bakery bag, papers, print on hygienes, PE surface. That is, I would say, most common print by Flexo in this region. Anyway, right now for the ink technologies, if you look here as a menu, you can see Flexo can do for the almost everything. I mean everything that Gravure can do. Surface print for hygienes, for label, for fluorescence, no, can do, and including laminations. Lamination in this sense, I'm talking about dry laminate and also adhesive laminate and also PE extrusions that also can print by Flexo as well. How about the high performance such as retort? Flexo also have the ink suitable for high performance as well. No? So you see the applications that the Flexo is cover as the same as in Gravure right now. Some of the advantage that is we also able to apply in the case that is in some of countries or some of your some of the countries that have the VOC regulations that have to control. We also can apply with the EB varnish to reduce, or you even use the water base for Flexo. I will go to I will deep dive to some of the applications to get for you to get better understand. PE surface, that is the very say well-known common use print by Flexo than in Gravure. No? We can use the nitrocellulose based ink. Physical resistance perfect good. COF, no? For the packing machines is control or fit as what customer want. Colors could be the very high color stain as what customer want. Laminations. This is something that not very much in so-called in Asia or in Southeast Asia that we are print for lamination by Flexo.
look, currently we are using with the technologies we can use for the adhesive laminate and as well for the PE extrusion. One of the highlights, especially for maybe you can look in this potato chips in the market, that you might see, oh, Flexo also this can print by color expanded garment. That is something very difficult to manage or control by Gravure, but Flexo. Retort pouch. That is the so-called very high performance applications that currently are printing mainly by Gravure. Because of the ink technology such as PVC, PU, that is suitable for Gravure technology. Anyway, we cannot use PVC here in Flexo because of the solvent that used is not friendly for the polymer plate. So right now we have the PU ink technologies that suitable for these applications. The last examples is I'm talking about in the case that customer need for the control VOC, we also are able to apply with the EB OPV to reduce the VOC, and as well that also give very high performance for the outdoor application examples. The last topic, but also could be the one of hot topic, is the circular economy. What the Flexo printing technology can support on the circular economy? Say, reduce, reuse, and recycle. That is the famous word we are talking. Reduce, yes, we are for Flexo, right? What I said in the beginning. Flexo can run on the very thin and flexible substrate. So be able to reduce it's good for or be able to reduce the thickness of the substrate, and then be able to print by Flexo. It's very difficult for Gravure, but Flexo. As well as the reduce for the, of course, ink consumptions when apply ink, like I showed in the beginning on the apply coating weight, that is allowed 3 to 4 times more in the Gravure than in Flexo. So for reuse, we can reuse 100% of the ink. Example, if you are looking at the ink part, say when we apply with ECG, so zero waste of the ink. We use when we apply with a color expanded garment. That also very difficult, very high challenge if do by Gravure. The last is a recycle. 100% of Flexo ink is PVC, CPP free ink. That means with this Flexo ink is suitable for recycle process. So you see, the Flexo could support on this circular economy packaging. When we look at the recycle packaging, right? All of this packaging Flexo can do. Say, an example on the cat food. That is original or typical structure is polyester with the PVC, PU based ink, laminate with PE example. And then right now, right, brand owner was requested to use for the recyclable packagings and MDOPE or BOPE laminate with PE. Now that is suitable, or that is the answer from the customer requirement. And for the Flexo, right, we use the NCPU ink, again, PVC free and CPP free ink that support for the recycle process. Or when we print on the papers for the paper, right? For the current structures that
lamination, PET lamination structures. And when you, if you go to the market, say like for Nescafe, you can see some of the pouch are using with print on papers. Even today it's print by Gravia, but as I said, Flexo is better to print and less dot skipping, nicer nice pictures when compared with the Gravia. To sum up, right now, Flexo technology is could give you the answers regarding the applications, regarding the print performance for flexible packaging. Thank you. Okay. So thank you so much, Conkiticon. To transport the ink to the substrate, this is one of the very important processes in the printing industry, no matter if it's Roto, no matter if it's Flexo. Our next speaker is a highly and professional talking about Aniloxes. So I just give the word to Mr. Mangesh from Apex International, Flexo Simplified. Mr. Mangesh, thank you. Thank you very much. I'll keep it here. Hello. Yeah. Can we move to my presentation? Apex. Yeah, but this is not my presentation, sorry. I wanted to have an Apex. Yeah, this is of Asahi. Yeah. Okay, there was a big change in the program, so I beg your apologies. Instead of Apex, we will start with Asahi. So our next presenter, he's also, he has many years of experience on the side of the photopolymers. Asahi is one of the key players in the world when we start talking about plate making. And our next presenter, Mr. Yosuke-san. Mr. Yosuke, welcome. He is going to talk about how Asahi's water washable plates can be a very important player for your machine and for your system as well. Yosuke-san, please. Thank you so much. Yeah, good morning, everyone. My name is Yosuke Tabuchi,
I'm in charge of South and East region market photopolymer, photo products plate at Asahi Kasei Corporation from Japan. Today, I am going to talk about how Asahi water washable plate can be a game changer in the flexible packaging market. So by the end of this presentation, hopefully you will have the better understanding Asahi Kasei's plate advantage, something like that. So first of all, I will introduce corporate and products introduction. Asahi Kasei Corporation was founded in 1922. So we have the business of 100 experience. Located it's in Tokyo in Japan. And we have many kind of the products. We are a comprehensive chemical manufacturer. So we have three segments. First is this one as a material, and second is the homes, and third is the healthcare. And the FlexPlate is one of the key products for us. So we belong to material field. So today I will focus on explaining the FlexPlate business. From this slide, I will introduce the difference between Gravure and Flexo from plate making point of view. This slide is indicated the difference of plate structure. Left side is the FlexPlate. Right side is the Gravure cylinder. That is a structure difference. You can see FlexPlate structured cover film, lamps layer, photopolymer, and base film. Almost all materials made from plastics. And right side is a Gravure cylinder. You can see chrome plating, copper plating, and nickel plating, and iron core. So totally, almost all materials made from metal. So plate and cylinder structure itself is a perfectly different. Next slide is the difference of plate making process. The above image is a FlexPlate plate making process, and bottom is a Gravure cylinder making process. You can see, let me explain FlexPlate making process. First, box exposure to fix the reverse side. And next is the laser imaging. And after that, face or main exposure for fixing the plastics. And after that, washout stage. That is wash out the plate. And after that, need to dry the plate, drying stage. And finally, light finishing and cutting the plate. After that, printer can use this kind of the plate. And next is the Gravure cylinder. So first of all, printer need to prepare the clean Gravure cylinder. And after that, plating the copper and engraving one by one image and plating the chrome. After that, printer can use this cylinder for printing. From time point of view, FlexPlate, almost case by case. For example, during the washout time, Flexo has many type of the plate. For example, solvent wash type, it takes almost 3 hours or 4 hours, something like that. On the other hand, one of the type is a water washable type. That is less than 1 hour total time for plate making. On the other hand, Gravure cylinder, so it is a case of a case, but at least 5 or 6 hours it takes, and sometimes one day or 2 days, something like that. So too long time for making the cylinder. That is the difference of plate making process point of view. And next is the difference of stock point and plate making system.
and methods. The above is the Flexo, and the bottom is the Gravier, and left side is the stock, right side is the plate making. For Flexo printing, so stock from stock point of view, printer need prepare the one stand for hanging the plate to this stand. So Flexo plate require the narrow space and only stands. On the other hand, Gravier, maybe you know, Gravier require the standing each cylinder. So that's why it requires a very big space and or shelf, something like that. From plate making system point of view, right side, Flexo is a little bit complicated previously. You can see center machine is an imaging and exposing unit, and the left side is a washing out machine, and the right side is a cutting table. So for making the Flexo plate, customer need prepare some machines. So that's why a little bit complicated previously. On the other hand, Gravier plate making. So this is also case by case. So sometimes customer can prepare one automation machine. So that's why it is easy process. However, this is a little bit old information for Flexo plate making. So just 2021, Asahi Kasei launched one of the good machine. That is a Flexo plate making new full automation system machine. So let me explain. Left side is exposing and imaging unit, and center is a washout, and right side is a cutting table. So that name is Crystal Clean Connect CCC, our products. So if operator put the plate left side, that process is the full automation. So that's why next process of operator is pick up the plate from cutting table. So that's why efficiency and quality and other all parameter was improved last year. So if printer will switch from Gravier to Flexo, there is no problem. So this is a very easy process. So can make the plate for easily with these systems. From this slide, I will introduce a printing point of view, the difference between Gravier and Flexo. The above group is Europe and North America, and the bottom is Asia and Japan. This slide is indicated printing methods in flexible packaging market. That share is a rough percentage. The above group mainly use Flexo printing for flexible packaging. And Asia and Japan, you know, mainly use Gravier printing. Because our old image for Flexo printing is a very simple color printing and easy color printing, something like that. For example, this one is a corrugated board, plastic simple printing film, and paper packaging, something like that. And because printing color is a single color CMYK, so not multiple color. However, plate material itself and plate making process and prepress, something like that, everything, every technology had already improved compared to previous. So that's why Flexo printing can express various color without spot color. Sometimes use, I think Gravier use spot color for grade printing.
However, Flexo need not require the much spot color. So that is one of the merit. And finally, we can express this kind of good products by printing by Flexo. However, almost cases, unfortunately, we could not achieve the near Gravure printing quality. However, we have the good technologies and good price, so that's why we face just change the situation. So one of the Asahi's products is can achieve near Gravure printing quality. So Flexo plate is only one of the material for Flexo plating. However, this is a big influence of printing result. So our solution is AWP. AWP name is Asahi Water Washable Flexo plate. That is our latest technologies plate. So you can see we have the two advantages. First, AWP advantage is excellent printing quality because we have the good technologies and original technology and original material because, as I mentioned today, we are a comprehensive manufacturer of a chemical company. So that's why we can exchange the information for each division, and we can correct the technology each other. So that's why finally we can launch the original technology to each product. And next to number 2 is improving efficiency. So we have one of the original Flexo plate technology. That name is Clean Print Technologies, right side logo. So sometimes Flexo printer face the problem of ink bleaching. However, we can control the surface tension of the plate. So that's why compared to other plate, we can reduce the downtime and something like that with our clean print technologies. So finally, a printer can improve the efficiency of the printing. That is our technologies. So finally, we can achieve near Gravure printing quality with AWP plate. However, now this situation is almost the same as Gravure printing quality. So that's why, what is the advantage of Flexo printing compared to Gravure? This is the next slide. So this is our best solution for sustainability. So right side is total CO2 emission, Gravure versus Flexo. This one. Let me explain first this one. This one is a Gravure versus Flexo with AWP plate. So that is a total CO2 emission, kilogram per 5,000 meter printing. You can see Gravure use solvent ink, Flexo use water-based ink and AWP plate. That is the data. Blue portion is the plate making, and orange portion is the ink manufacturing, and gray portion is the printing. So totally, 65% reduction of CO2 emission. Especially, Flexo can use water-based ink and can use water washable plate. Gravure has a metal cylinder, something like that. And especially, why AWP is the number one? So let me explain left side. This is a comparison of plate making solution. Flexo plate has 3 types. One is solvent type during the washing time. And second is water washable time, like that AWP. And third is a thermal plate. So finally, we can check all CO2 emission. So AWP is the number one lowest CO2 plate making solution. Of course, we already have the good experience of converting from Gravure to Flexo in Asian market. Left side is a Korean previous experience.
Orion Otogi had already switched some item from Gravia to Flexo by Asahi Kase's plate. And right side also, Japan case, including Asahi Kase. Asahi Kase is one of the famous brand owner in Japan. So Asahi Kase and other food famous company in Japan already started to switch from Gravia to Flexo with AWP. This is Korea and Asahi, Japan. So these countries belong to Asian market. So first of all, I explained Asian market. Asian market was occupied by Gravia for flexible printing measure. However, we faced the changing situation. Here is Japan, Korea, EU, and USA. Japan, Korea had already started to switch from Gravia to Flexo, and EU and USA mainly use Flexo printing for flexible packaging market. So that's why we think this game-changing situation will be happen not only these countries but also all other Asian countries. So that is a summary of the presentation. Flexo plate making quality close to Gravia 1 now, and especially Asahi Full Automation System, CCC, can contribute to improve the productivity and to be solvent-free. And flex printing quality also improved, and productivity were improved. So Flexo can use many type of ink. Some Asian country already started to switch to Flexo from Gravia. And finally, Asahi supplies the plate and service that support to customer for switching to Flexo. Asahi water washable plate can be a game changer together with customer, we think, for making solvent zero world. So finally, we believe Asahi and Flexo can be a game changer. So because AWP has a good technologies and full automation system, and finally we can achieve the Gravia near Gravia printing quality. And in addition, we have the good advantage of sustainability. So that's why we would like to aim the solvent zero world together. Thank you very much. Now, taking into account that Yosuke-san is here, I don't know if one of you have any question for him? No? Okay. So thank you once again. Thank you, Yosuke-san. Now I would like to introduce our next speaker. He is a person that has been traveling worldwide, teaching lots of companies worldwide, delivering trust, delivering knowledge from the side of Comexi, of our technological center. And for me, it's a big pleasure to have him here and also to share the knowledge through all of you, what we are doing, the way of Comexi, and how we are innovating day by day. Allow me to introduce you Mr. Damião Obiols. He will be talking today about how is the simple way to transform from Roto to Flexo. Damião? Well, thanks very much. Pleasure to be here with you here in Bangkok. So as Alex has introduced, these presentations has the purpose to present the simplification of the Flexo printing process. So basically, what is the purpose, what is the objective of any printing process? So basically, what we look for is a very quick changeover. In Flexo nowadays, we are under half an hour, under 30 minutes, an 8-color job.
So this is one of the targets of the operation in printing. And in addition, apart from changeovers, productive changeovers, the second purpose is, the second target is to print above 400 meters per minute, rising even 500 meters per minute. Actually, in Comexi, the mechanical speed maximum is 600 meters per minute in some presses, but 500 meters per minute, we consider that is a reasonable printing operative speed. So, simplicity actually is what is taking us to the productivity, especially for the changeovers. So, the presentation that you will see today will cover the three factors that are conditioning the simplicity of the operation. The first factor is the automation. Automation makes a big difference between Gravure and Flexo. Gravure is an excellent printing system, but recent 20 years, the evolution of Gravure has been very, very slow. You are printing well, excellently well, but with not much evolution. In the case of Flexo, the automation is a key point to simplify the system. What is the first concept of the automation? Where the automation affects? First, in the cleanings. Cleaning systems in Flexo are automatic cleaning systems, are available since long ago, but obviously recently it has been evolved a lot. So it permits to clean all the decks at the same time in a fully automated way. But not just this, we can also connect the dirty solvents automatically to the recyclers, to the distillers, and be provided with clean solvent in a fully automated way. This is a big change between Flexo and the other printing systems. Apart from that, we can install, it is available to have cleaning operations not just for water solvent-based inks, but also for water-based ink or EV ink in the same machine. So this is the possibility to operate with different inks in the same machine with different cleaning systems. Second important part of the operation, as you know, the plate change. So nowadays, plate change also may be fully automated, no intervention of the operators. So depending on the machine that you acquire, especially if it is a big format machine, this is a very important key point. So what we will see in the next video is a real example of what automation is a reality in Flexo. So it is not the future coming. It's a totally consolidated technology that can be applied in the Flexo presses. So can you imagine a changeover where the operator is not involved in the changeover, in the plate change? Let's see how it goes. So this is a system that permits, especially in a big format machines for pet food, for sacks, to not having to load, avoiding the scales and platforms, and giving to the changeover time for the plates a specific time, not conditioned by the operators, but conditioned by the technology, right? But obviously, not all the machines requires fully automation. There are very small machines that automation in terms of plate changing is not that essential. The trend is the automation for all the machines, but obviously there are smaller machines because of bad gate and so on. The robotics are not that essential. So for that, we also present what we call Genius Board. What is Genius Board? Genius Board is an automated way to planify and lead the operators to
advance the changeover while the machine is running, right? So the machine is telling to the operators what they have to do for the next changeover, leaving some spaces to validate that the operation has been done, so that to arrive to the changeover to the point that everything is almost prepared. Just the basic operations that need to be done with the stopped machine during the changeover. That is also permitting changeovers of under 25 minutes because everything is ready. And the machine, according to the production schedule, is telling to the operators what to do. Let's see also a video of how it works. Okay, what you've seen here is a key point of the operation, which is taking advantage of the print run so that to anticipate and preparing everything before we stop the machine for the next changeover. This can be done obviously by the proactive attitude of the operators, but the machine and the process is pushing to the operators to prepare and leading and validating that everything is prepared from the technical office, okay? Let's go for the next automation process, which is also the third key point of the automation, and is the print settings. What is basically the print settings? Obviously, for those who come from Gravure, they know that they have to adjust the register. In Gravure, especially in flexible materials, is really tough. In Flexo, no problem at all. The same as a rigid material. This is one of the advantages of Flexo printing. But also in Flexo, we need to adjust pressures. So traditionally, also in Gravure, it has been done manually, right? Creating waste, creating time. What you see is also a total consolidated technology. It's not the future. It is expanded in the world already by Comexi. Obviously, there are some other competitors that they have their own systems, but this is totally a current technology. So what we will see in the next video is also a process in which, from a PDF file, machine is adjusting pressures and register. So you don't need even the skills of the operator, right? So this is also a very important factor of the automation. Very important, without the needs of printing register marks. So you just need the design. You know that there are some products that the customers do not accept the registering marks. So the system do not need registering marks.
Here we can see where we load the PDF system and the machine at production speed, almost production speed, is in two different operations, but without any stop, adjusting first the pressures as the operator could do. So based on a visible situation of the printing per color, but in a very fast way and with very less waste. And after this process, the machine is adjusting without stopping the machine, the register in a fully automated way. So finally at this process, machine is rising the speed and is getting the sample or obtaining the sample so that to start doing color matching. So obviously the value of this system is reducing the scrap, reducing the waste down to, depending on the number of the colors, between 100 to 150 meters waste, which is for pressures and resistor, really low waste, and also reducing the time and the necessity of having operators super skilled. Okay, we've seen so far what is the automation and the different tools from the Genius family of Comexi that permits to the equipment have availability of automation. Some customers obviously decide for full automation, cleanings, robotics, plate change, and also printing settings. Some other customers, they decide just for the tools that they require for their process. Let's go for the second important key point of the simplicity in Flexo, which is the standardization. There is still the conception that Flexo is a massive variables system. So recent 5 years, 7 years, because of the change of the plate technology, because of the change of the analogs, the change of the inks also, and technology of printing machinery, it changed totally. So now we have reduced the variables down to the minimum. So now printing in Flexo is not an artwork, is not something crafted, handcrafted, but is something that is totally standardized. What does it mean totally standardized? It means that for a basic job, according to the plate reference that you standardize, for example, Asahi, according to the repro conditions, we standardize the analogs volumes for the colors, process colors, or extended gamut, for the tapes, for the process colors and the spot colors and the white and the ink conditions. So let's see an example of that, of what is a reality. This may be a reality of converter. So normally a standard job has one white, process colors, plus 2-3 Pantones. So it is over that period of time in which the operator is deciding in every single job what are the printing conditions. This is totally standardized, meaning that this configuration of analogs, tapes, and viscose are the same for all the jobs with just a slight changes between jobs. In addition, we can work in spot colors. This is very normal. But also, there is the possibility, this is what brings us a very short changeover with the automation, but if in addition we use extended gamut, so all process colors, the process is even much more simple. So what is extended gamut? Color separation in which spot colors are used with an extension of the gamut of cyan, magenta, yellow, and black with orange, green, and violet. So this way, we don't need to change any analogs, we don't need to change any ink, and we can produce all the jobs with the same printing conditions. Just having to change the plates in the machine. So if it is also automated, so we have a customer, for example, in Spain, very popular, you all know that customer in the world, is a total international converter, that he is printing with extended gamut
and in addition with robotics. So changeover takes 15 minutes. That is a current also reality. So let's talk about, as a third key point, the color management. What is the color management? For all those who have heard about that and don't have clear idea of what it is, the color management. Color management is that process in which we know the result of the machine from the beginning of the process, which is repro. So basically, color management is defining the repro and the colors and color separation, obtaining a proof that is a clear reference of the printing result, and modifying the colors before engraving plates. And finally, when we have the result that we want or the customers want, we go for engraving the plates, printing, and at the end, matching what we print with the color proof. So changes are not done in the machine. Changes are done previously to that. Changes of color are done in pre-press. So obviously, this is a very important factor and key point. In Comexi, so that to provide the customers the tools and the operation so that to minimize changeovers and color management, obviously we are leaders in development of color management for simple process colors or even extended gamut. Here in Asia, we have several customers which are using extended gamut in their operations. Obviously, for extended gamut, if you don't have very or excellent color management, it is not manageable. CTEC of Comexi is leading our customers to obtain that, even to implement full process of color management or repro even. So let's talk about also, this is the availability of the tools that we have now in Flexo technology. But tools indeed are useless if they are not used by converters that are fully skilled and advanced in knowledge in every printing system. That's why Comexi CTEC exists. What is actually Comexi CTEC? CTEC is a full area where technology of printing, slitting, laminating, digital is available. It's available for you to know, for you to see, but also, and very important, for us to develop the knowledge and the operations that you will end up using so that to improve your operations. This is what CTEC in Girona is. We have also CTEC in Miami and in Brazil. But the headquarters, the laboratory areas of operations obviously are in Girona. This is what you don't see, but you will see. So all you've seen so far developed in CTEC Girona. So obviously, this is the facility that is providing consultancy to the customers so that to get those tools, especially standardization and color management, and how to use well the automation, innovation services, demo center, as you've seen, and training and academic activities. But let's see how it works with a customer that wants to arrive to this status in a real life when they acquire a machine. Obviously, there are 3 weeks of a startup where operators are trained fully. Maybe they already know how to use a Flexo machine because they have one already. But after that, they go and there is 1 year of Serviflex program. This is what permits us, this 1 year of Serviflex, during different visits to our customers,
to implement the standardization and color management. So the combination of technology but the transfer of know-how is what makes Flexo process really a simplification of the operations. Working operation, working pre-press, and working logistics. Well, this is the approach so that we make clearer the idea of simplicity nowadays in Flexo. And not only simplicity, but also automation. So automation is the trend, and this is our obsession, because as you know, runs are going shorter, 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 and shorter. Thanks very much, and we wait in Comexi. Thank you, Damian. Please don't go away, because I'm pretty sure that there are questions here, probably coming from those printers, basically from Roto. Any question, Kuntinapan, that you think that it will be interesting to bring into this show? Hmm? Hmm? Not at the moment. Okay. So any other question from all of you? Any of you? So, well, thank you so much, Damian. Very interesting presentation. Our next speaker, he is a person with a vast experience delivering trust and a lot of knowledge in regards to all of the peripherals and system for inspectioning, web guiding, and so on. Mr. Ken Fowler from BST, please give a welcome to him. Thank you. We have the... Good morning, everybody. Sawadee krap. Thank you for joining us here today, and thank you to Alexander for organisation of the event. Very nice to see so many people here. Hope everybody's having a good time. So, this presentation is about BST products and the importance of Flexo in the flexible packaging industry and how our quality assurance products can help support that. So the Flexo market is definitely growing in Asia, and the change is coming along, and there's definitely considerations against the environmental aspects that help driving the change and producing, along with the change in direction of printers towards the Flexo community. So producing high quality products, reducing waste, leveraging efficiency are all the key challenges, and the innovative technology from companies like Comexi are driving that change. So who are BST? Let's talk a little bit about us. So BST, a German company. We're a leading manufacturer of quality assurance systems for the web processing industries. A lot of experience in the market, a lot of customers. We have a global presence, worldwide presence, and we have many subsidiaries around the world to support sales and service across and around the globe. We have lots of dedicated people, engineers and sales teams working for us, and we are here to support our customers and support customers of people like Comexi. So we can see our presence here on the global map. We are headquartered in Bielefeld in Germany, where all of our equipment is produced. We have subsidiaries around the world. Southeast Asia is our area for looking after all of the countries in this part of Asia. We have support and subsidiary in China, in Japan, in the Americas,
and in Europe as well for all of the BST products. Very important for the service side to make sure that everything is looked after properly and customers are addressed effectively and efficiently in a timely manner. So let's talk a little bit about what we do. One of the prime solutions we provide is precise and reliable web transport to make sure that the guiding operations in your environment are looked after properly. It's a small part of the process, but a very important part, very key part to make sure that the web is delivered properly into a press or into a finishing machine to make sure the end product is as good as possible. BST have been very innovative in delivering specific new products into the industry for efficiency, particularly our frame guide, which is a new product, very small footprint, so very easy to integrate into machines. And our latest product, which is an award-winning product, is our CLS Cam 100. This works specifically off guiding of the print itself, so we're not looking for an edge of a material to guide, we're not looking for a line to guide, we're actually using the design work in the format to be able to guide on. Very effective, very efficient, and is driving the new technologies that are available today. So another of our products is print monitoring. And we produce ranges of systems to be able to monitor print on our video systems. From the smallest systems, our little PowerScope 5000 system is very simple, it's very effective, it has a great resolution from the digital camera, and everything is driven by touchscreen technology. So very simple, very easy, very intuitive to use, and with a great quality and a simple product. Moving up the scale a little bit, we have our ProView systems. Again, this is a selectable camera system with different cameras available depending on the products you're producing, but again, offering multiple flash options, smart register system, so you can control register on your Flexo Press, and color monitoring for lack of flashes, UV flashes. Depending on what you're printing and what your job is, there is a camera solution available to be able to cater for you. Moving up the scale a little bit is our IPQ Center family, so our increasing productivity and quality. So this camera system can start off as a web viewing system. It can be developed further for an inspection system because it's part of our IPQ Center family, a modular system built to grow and develop as you grow and develop. You can start off with a selection of different cameras just for your web viewing, and as you wish, you can grow that and you can add your inspection system. And the key thing about the IPQ product is that everything is controlled by one centralized touch monitor. Whether it's just the web viewing camera or whether it's the inspection side, everything's controlled from one centralized point. So it's effective and efficient, and it's very intuitive, very easy for the operators to learn how to use this. Very similar to mobile phone technology, so nobody's scared of using the equipment. The easier it is to use, the more benefit that the operator will get from using the system. There's lots of add-ons that go with this product. Relative color measurement, barcode verification, our HazeGuard software, sample inspection, snapshot gallery, and again, semi-automatic register control. All features you can choose from if you wish to use these in your production environment. So for the inspection side, our IPQ Check, this is one of the industry leading systems on the market today.
It's a very feature-rich system. We can offer inspection of all materials, all kinds of substrates. We have an illumination and lighting unit that allows us to inspect and check all of your produce. It's a very powerful system. We use line scan cameras, which are constantly inspecting the web 100% of the time, looking for defects and reporting those into a centralized real protocol. It has a standard list of optional, a good list of standard features with plenty of options as well. So you can develop the system as you have different jobs and different production. And also special to this system, particularly for Chemexi, is a special function for our CI Flexo press control. This offers register control and pressure control with one single touch of a button, which was shown a little bit in the presentation before, but we'll just step through the next bit. Oh. I've lost the control. Okay, technical hitch. So just to talk a little bit about the register and the pressure control, because it's very important in the Flexo market to show how this works. So from the operational point of view, a PDF can be loaded via our smart data preparation, and we can start the process to fully configure the press ready for production. So at the setup side, then the system is checking the performance and pressure of in the system to make sure the right image quality is delivered. So each deck is taken in turn, and images are selected and compared in the software to the PDF image. And this process steps through until the print setup is finished and good production can begin. This is all done with one press of a button, so very simple operation. So it's the key to success really for fast operation, as was talked about in the previous presentation. So fully automated make ready of all of the parts of the system ready for the production process. And so in there, you can see in this little shot, we can see where all of our products would fit into the Flexo process, from the web guiding to the video inspection and the video monitoring. We can offer our inline spectral color measurement as all part of the same common IPQ system. And we can fully control the quality of the produced product. Moving on from the production process, we can move into workflow. This again is part of our IPQ Center product, where the real protocols, all of the information gathered from the printing process can then be used in a downstream process as an interrupted quality process to take away all of the defects and leave 100% quality product at the end. So our Revine Navigator process allows the automatic doctoring of the reels that are produced, so that at the end we end up with 100% good quality product.
Moving into a more economical kind of system for print inspection, we have our TubeScan XL. This is a fully featured, very small footprint system for machines that you don't have a lot of room to get inspection systems into. This comes in its own mounting chassis, so it's very easy to install, it's very easy to commission, very simple to operate, and very economical. It does a lot of the processes that the higher end systems produce as well. So it has multiple lighting options, color monitoring, PDF report generation, and it offers a workflow process as well. So it's just a tier down from the upper end systems, offering a more economical way into 100% print inspection. So just to sum up then, we're very proud to support the growth of the Flexo markets in the country here, and we're very, very pleased to be working with people like Alexander and Comexi to help customers. We want to see that the product produced is of good quality, and we want to be part of making sure that the producers here are making and delivering quality products. But also, we want to see the continued innovation and development in the industry, because this is obviously growing more and more and more into a very high quality product. So we are very delighted to support Alexander and his team in Asia for any projects that come up. Thank you so much. Thank you, Ken. Any question for BST? Okay. So thank you so much, Ken. Very insightful presentation. Now, our next speaker, and last but not least, Mr. Mangesh from Apex International. He will be just delivering a message of simplified Flexo. Thank you so much, Mr. Mangesh. Hello. Where is that? Oh, here, yes. Thank you, everyone. Before I begin my presentation, I am very thankful to Alex and Comexi team for giving us an opportunity to share this platform and share our views on technology and upgradations as an technology partner. Today I'm going to talk on Flexo Simplified. Of course, we know about Analoxys is a very, very important and key element of the process, Flexo process. And since beginning, today morning, since morning we have seen that there are a lot of innovations are taking place in Flexo, and I wanted to demonstrate that how Analox is helping to simplify the entire process, being a key component. When we talk about Apex, Apex is a world leader in ink metering and Analox technology. We have our headquarters in Netherlands, in Hapert, and we are having global presence. We are having around 6 factories globally. Good to share that we are having a state-of-art factory in India to supply Analoxys to basically to domestic market as well as Asian market and also to Middle East. What we do always, Apex believe we are into industry from last 25 years, and we have a vast experience in ink metering technology. So we always believe in creativity, innovation, and sustainability to develop and demonstrate our technology. Creativity is nothing but exploring the new ideas or the existing ones going forward. Innovation is basically to creating that idea to create more value. And sustainability is basically innovating the idea and to maintain a balance between the environment. Oops. Yeah. So
Apex, of course, we have a wide range of Analogs profiles for all the markets. We have seen that the volume of the Analogs has changed from for application to application. What we do in Apex is that we invest more into a technology, research and development to produce an innovative product to meet the market demands. And of course, we have a global technical support. We have, like we have seen in the market, and we in the morning also we have seen all the latest technologies and advancement coming into the packaging trend. In last 15 to 20 years, we have seen a drastic growth in Flexo as a technology. If I talk about Asia is growing, of course, we are all from Asia. We know that it's more of a gravure-dominated market. Rotogravure is majorly considered as an prime technology for flexible packaging or in packaging printing. But Flexo is definitely taking shape. And we see a good growth around, I would say, a CAGR of 5.1% in Asia, followed by Africa. And we see this growth in till 2023. My friend talked about, since morning we have seen that we talk about the technologies in plate, ink system, and advancement in the machines. So all these are the trends which probably is affecting the growth of Flexo printing as an process. Today we are talking about the importance of Flexo in flexible packaging. So it is very important for us to understand the trends which are basically driving us towards going more to a sustainable process. But also Flexo is considered as a good process because of various factors which is driving Flexo and making it more popular process into the packaging. Due to its lot of factors like versatility and high quality printing and so on and so forth, from low to high quality in packaging printing, Flexo is largely used nowadays into flexible packaging, labels, cartons, corrugated, shrink wraps, and so on and so forth. So we have seen that Flexo we can print on a variety of substrates, from paper to film to label stock and to craft paper into corrugate. So there is a wide application, fast turnaround time. We have seen that our friend from Comexi has showed us the technology where we can have a fast turnaround. And after COVID, there is a change in behavior of the consuming pattern with the customers. I mean, we have seen that there's a demand for more of an short run jobs, and that is where the key factor is that how we can process the jobs in much faster way and efficient way. We also have a high quality printing, of course, when we match the quality with Rotogravure. We have to see that we should beat and meet those standards when we wanted to print with Flexo. We also can print on different substrates, variety of substrates that we already discussed, and Flexo is the most cost-effective process. As we see that technology is evolving and Flexo as a whole process is getting more complex, more advanced, and there are changes in all the technology, in all the trends. So we see that this change is bringing more adaptation of Flexo process, more of a widely used Flexo process basically in packaging technology. However, the core foundation of the process remains the same. When we have to see the process, that we have an ink, transfer of ink to the plate to get an optimum and good quality printing. However, Flexo has its own challenge, that drying of the ink, curing of the ink should be precise. There we are talking about the plate dynamics or the prepress dynamic. We need to have an very precise analog specs to provide, and the maintenance of the analogs to have a very good and optimum ink transfer.
holding the color density and color consistency is again a key factor where it is a big challenge. Even though we have a lot of automations in every sector, it is absolutely important to have a very good technical expertise. So it is where we see that Asia basically is lacking, and there is inadequate knowledge where we, like in technology partners, where we are driving this to make awareness about the technology. Correct repro and better image resolution is again an important factor, and plate distortion and registration is in all parameters where Flexo is becoming more challengeable. As we move forward, we have to understand that why it is so complex process. My friend from Comexi has highlighted that there are different variables, and we need to see that how we can optimize those variables. Here we can see that there are a number of almost around minimum 20 press suppliers, different various analog suppliers. We have a lot of analog specs to select with different volumes and line screens. We have different tape suppliers, plate suppliers, ink suppliers, trade shops. If you multiply all these variables, you are having around more than 100 plus million variables to control. So it is making the whole Flexo more complex. So currently what is happening is that the converters are bypassing these problems and compromising on the quality what they are getting out of this. So only way is to fully control the whole process is to streamline the variables or to remove the variables. We are going to talk on Aninox, what Apex is going to bring and what solutions we have. Aninox is the heart of Flexo process. So any change in the heartbeat is basically an condition is a sign of unstable condition. So what is important is that Aninox should able to transfer a very even, smooth, better laydown of the ink, and we should be consistent across the whole process or printing. Apex, what we have. Here I'm going to talk about GTT, which is a unique product from Apex. GTT is basically genetic transfer technology. We have introduced this GTT technology way back in 2011, and over years we are, based on our industry experiences, we are keep developing and evolving this engraving, and now the version what we have presently is much more stable and consistent. So when we launched GTT, basically, the idea is to have reduced inventory, to have a very specific analog specs, which can give you a very smooth ink laydown. So what it brings when initially, the idea is to have an reduced downtime, increase the profitability, maximize your printability, and standardization. So have a very consistent print density. Before that, before understanding GTT, we need to understand a little basics about science. There are different forces which are acting on analogs and which basically affects the print transfer efficiency. So we have G force, which is basically causing due to acceleration. So we have a push backward. So whenever we sit in the car, we can experience G force. Then we have centrifugal force or push outward, where anything is rotating. So we are having a centrifugal force which tends to go out, and we have an angular displacement. So here, when one object is rotating and the other is free, so that object which is free is basically tends to move outward. That is called an angular displacement. All these forces are basically affecting and acting on your analog's performance. Here, when we consider this image, where we can see that we have an usual cup shape, which is a traditional and conventional cell engraving. So we have an hexagonal geometry, which is usually used in the
in the packaging industry. So we have cell cup, and you can see that the ink inside the cup is always under force. G force is acting on that. So when the analogs rotates, all these forces are acting and makes turbulence in the turbulence within the ink. So ink tends to either collide to the cell's wall or it try to lift up. So this is creating basically a turbulence within the ink, and which is affecting your print quality. Of course, some of the analog supplier wants to reduce this upliftment of the ink or turbulence by introducing a different cell geometry. What we call it is an elongated cell, where you have more room for ink to flow. But even in some cases, we have observed that, okay, we need to compromise on speed. If the speed is more, then again the acceleration is more. And you have that bouncing of ink is there. So we cannot eliminate it with elongated cell also. Of course, when the idea of GTT is a channel engraving. So we have there is no cell wall. You have a continuous engraving where the ink is flowing inside the cell very evenly and calmly. So there is no upliftment of or bouncing of the ink. Same is what is demonstrated in this slide, where there is no upliftment of the ink, which is a cell which is carrying the ink. When this we have to say, I will explain that how this upliftment of the ink, when the ink is transferred onto the plate or the dot, how the printability is changing when it comes to fine printing, and it affects the entire inconsistency and brings inconsistency in the printing. So usually when we talk, I wanted to just show in a very simple way that this is an optimal ink transfer. You have a plate dot, which is, and you are having a cell filled with ink, and then it is superimposing. So you are having a kiss pressure here, and you are getting an optimum transfer of ink to the dot. So dot is getting an even amount of ink, the required amount of ink, and then you print onto the substrate, and then you get an optimum dot. So the required dot. So the ideal case is like this, but in Flexo it is not possible. Your dot is basically like this. It is resting on 2 or 3 cells. It is not superimposing. This situation is very rare. So when your dot is basically holding or lying on 2 or 3 cells, what is happening is that when you push, you can compress the air, but you can also compress the liquid. So the liquid tends to come out from the opening. So when you push, whatever is the pressure, the liquid comes out from the opening. And what is happening is that you are having an over-inking at the edges of the plate or dot. So this is basically causing an dot gain. What we call it, that dot gain. Or when we go with higher resolutions or fine screens, and we have a very fine dots, probably then due to this over-inking, you are having a dot breaching. So, of course, this is what is happening is that this is the ideal situation, and this is basically a counter effect of the conventional engravings. So here, what we have experienced that this is happening into the industry, and conventional cell-based engraving, where you are having an hexagonal cell structure, is always facing or having limitations when it comes to transfer efficiency. Again, the most important part what we need to understand is that even though cell-based engravings means I'm talking or referring to here is as an cell. There are different cell line screens and cell volume, and you are having this hexagonal shape. But when we call it as cell-based engravings. But there are limitations to cell-based engraving. These screens are produced with a technology called pulse laser. So you are basically engraving cell by cell. You are making hole. So to controlling that laser with different, for different volumes, if you wanted to have higher volumes, you need to raise the intensity of the laser.
If you wanted to have, fine screens, you need to reduce the intensity of the laser. And again, the polishing matters. So here, there is a big difference when it comes to tolerances. You are having a high level of manufacturing tolerances here, even though if you consider the analoxes from the same supplier. So even if we compare Apex analoxes, we consider identical 3 profiles or 3 analogs with the 405 volume, you will get a different densities. You will have a different transfer. And this is happening because you can see here, if you polish the surface more, you are getting more thicker walls, so you have a less opening. And here, if the polishing changes, you are having a bigger opening here. So you have more transfer here than that. So your densities are changing. And this change in density is the first point where inconsistency is coming. So when we talk about extended color gamut or quick changeovers or getting, we need to have a very, very stable and consistent transfer from job after job. And that is the biggest challenge of Flexo now. In GTT, these profiles are basically engraved with advanced laser technology, what we call it as continuous laser. So here, the laser is programmed, and you are engraving in a pattern, like this wave pattern. So you are basically engraving with a very, very highly consistent laser technology. So every analogs is basically is same. So we are having a very tight tolerances of, I can call it as around 5% manufacturing tolerance. And you don't have here cell walls. What we are removing is that 90% of the cell walls are removed. And now we are having an channel. So cell walls are also the main reason of causing score lines onto the iron loss. Your doctor blade is resting on the cell walls. The more the cell walls is affecting, or you have more chances of getting a score lines. Now, what is GTT basically? I have mentioned here Flex S, and you must have seen in Comexi seminar, Comexi presentation also. Then when we talk about analog standardization, we talk about X, XL, M, L, all these profiles. So GTT, when we introduce, it's like a shirt sizes. Like it starting from XS is extra small, small S, medium, large, extra large, double XL, like this. So fine screens is simple. Fine screens, like we go with 1200 or 1400 LPIS screen resolutions. We are using finer screens like XS, S, and so on and so forth. So when we go for higher coatings or high weight coatings, we are going for L, XL, double XL, like this. So basically, when Apex launched GTT, in the first one, we used to have only 6 profiles, standard profiles. But now, with a new version, we are now having GTT 2.0. And with the advanced version, we are having around 24 GTT profiles to select for different applications. So what GTT brings basically? GTT is a technology which brings standardization and consistency to the whole process. The main advantage of GTT is basically reduction in analogs inventory. So you are having a minimal analogs profiles suitable for all the applications. So you don't have to maintain all the different engravings what is available nowadays in the industry. And increased printability from a single analog. So you have you get an increased flexibility. You can print from all the substrates, from all the ink types, whether it may be a solvent inks or water-based or UV. You don't have to change your analogs profiles. You can maintain with the same analogs as what you have. And then you have an option of printing from low resolutions to higher resolutions. So when you have a set of analogs, or set of library, then you have an more qualified, or you have already equipped to print higher resolutions, say 175 LP or more, or 200 plus also, which are getting more and more popular in the industry nowadays. Of course, GTT is the only technology in the world at this point of time. I can proudly say that it's more stable. No other analog technology is as stable as GTT, and this is not what we are saying. It's from the market. That's the reason why it is qualified
Analogs technology for ECG, where extended color, when we talk about a very, very constant color density is what we wanted to achieve. We can, of course, increase the production capacity, multiply the press-to-press standardization is the key here. So when you have no, even though you are having different presses, say you have Comexi or some other press, but then also press-to-press standardization is important. And that is you can achieve with the help of GTT. Reduce waste, faster setup, and of course, there is no need to change your analogs from job to job. You are having a set profiles, so it's a faster setup. And being an open channel, analogs are very, very easy to clean and maintain. So it gives good life for the doctor blades also. And the GTT is very stable process that way. So when we launched GTT, we were ahead of its time. Of course, that time Flexo was not that developed. Imagine we have imagined that probably GTT we need some analogs or profiles where we need to have a minimum bank of analogs to have a stable ink transfer. But now GTT with so many success stories around the world, and we see GTT is like those who are using or adapting the GTT technology, they are very happy, and GTT is ready to shine now. So what industry needs is that basically, as in converting, because I understand that here few of them are gravure printers also, which they wanted to diversify or getting into Flexo or investing into the Flexo. So any support what you want from converting to Flexo from other printing process, or starting or investing into printing operations altogether new, or you wanted to improve your quality and efficiency, or implementing ECG or something, or any support, you would be needing an highly skilled technical support. You would be needing more than a product, you need a total solution provider. In India, we have an experience center. We have a Flexo Kite Center, where we demonstrate the entire Flexo workflow together with our value chain partners. And we are helping all the customers from Asia to in consultancy, training their operators, and of course, printing their jobs and helping them to resolve the printing problems at our center. So please connect with us, me and my colleague, Mr. Sachin, who is a printing technical specialist. We are here. Do you have any probably questions regarding the analogs profiles, or anything you need our guidance, or anything to implement or encourage Flexo, we are there to help you out. Thank you very much. Thank you so much, Mr. Mangesh, from Apex. Well, this is the end of our seminar, especially focused on the transition from Roto to Flexo. I would like to say thank you to each of the presenters for allowing us this opportunity. Thank you, Pau, for being here as well. And right now, I would like to call all of the presenters, Ken, Damia, Yosuke-san, Kun Kitikon, Kun Mangesh. Okay, now. So let's just take a picture here, if you don't mind. Okay, so everyone, could you please remain on here and waiting for taking a group photo together, please, for all the audience. All right, our honorable guests, everyone, could you please right here together? Okay, would you mind taking a photo with us? Okay, please have a seat first. All right, and waiting for the next session for group photo. ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพก่อนนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะ
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมกันถ่ายภาพด้วยนะคะรวมไปถึงผู้ที่มาเข้าชมนะคะแล้วก็รับฟังการบรรยายจากสปีกเกอร์นะคะทั้ง5ท่านของเราในวันนี้ค่ะก็ต้องขอบพระคุณนะคะเหล่าสปีกเกอร์ของเรานะคะทุกท่านเลย so on this occasion I would like to thank you our speakers for morning's presentation such as Mr. Kitikon Pongstapon Mr. Mongesh Bizay Mr. Yosuke Tabushi, Mr. Ken Fowler, and Mr. Damir Obiors Gasems. Thank you very much, everyone. Okay, all of these also excellent speakers today. And all right, we would like to invite you all to take a group photo together for our audience. Thank you so much for joining this time together, right?เดี๋ยวขอเชิญนะคะทุกท่านนะคะเดี๋ยวรอเลยนะคะพี่ช่างภาพได้ไหมคะตอนนี้ถ่ายแล้วเรียบร้อยโอเคค่ะขอเชิญทุกท่านเลยค่ะ May I invite you all the audience okay or the visitor just now that you
our speaker for this round, Andrew Manley, and he is the Communications Director of the Active and Intelligent Packaging Industry Association. Okay, please welcome. Thank you for the introduction. Good afternoon, gentlemen, at the moment, and one lady at the back there. For the next 25, 30 minutes, I'm going to talk you through some of the technologies that we use, particularly as it relates to the food and beverage sector. But I can tell you that a lot of these technologies are cross-border insofar as you can use them for all types of CPG products, including pharmaceuticals and apparel. But I'm concentrating on things a little bit that have a relevance to the food and beverage sector. Firstly, a little bit about the Active and Intelligent Packaging Industry Association. We're a global organization. We have memberships across a very broad ecosystem, including smart technology providers through to some of the leading retail and brand owners, as you can see across this map of the world. We're delighted to have a fairly strong presence here in Asia, and that's growing all the time. We need to understand really a little bit about what active and intelligent, we shorthand that as smart packaging. This is our newest graphic. We've updated this after a long period. The what, who, and how slide. Who, in the orange boxes, are who we are acting for, who we're acting on. So food, beverage, pharma, converting and packaging, logistics, retail, and of course, at the end of the day, the end users and consumers. What are we doing? We're trying to improve recycling, compliance in terms of drugs, fighting waste, improve mobile commerce practices. I won't read all of that through, but supply chain efficiency, of course, is a big one when it comes to perishable goods, and food safety and security is obviously right up there in the agenda, alongside brand protection. Down at the bottom on that blue side, you'll see data collection. Data from smart packaging flows both ways. So you really have to understand that we can educate the consumer with one end. We can offer insights into what makes consumers tick and what they use, what motivates them to buy a certain product at a certain time in a certain format. And that data can provide a lot of very valuable marketing and production insights. On the how side, this is the range of technologies that we are currently developing or are being used in many practical circumstances, and I will show you some examples of most of these during the course of the next few minutes. You should really, from the food and beverage point of view, think of antimicrobials, nanotechnologies, gas scavenging, condition monitoring, RFID and NFC if you want to connect a product with your consumer, and of course the great QR code, which is used on many, many things, and I was talking about that in some detail at an earlier presentation this week. We have 1,800 members. We're represented in 50 countries. And as I said, our ecosystem is broad from brandos and retailers through to even our friends at GS1 who are here in the hall. We run our own conference in November each year in Amsterdam, but we're also representing our industry not only here today, but we've done in Africa. That should have an A on the end, I noticed. I'm sorry about that. India, as well as Southeast Asia and the USA. And we're also involved in various government projects to develop particularly antimicrobial and antibacterial packaging to extend shelf life of food and provide better food security. If you want to know more about our activities, do visit the website. What are the key market drivers for packaging development, smart packaging development? Right at the top of the agenda nowadays is recycling and reuse. We have an active role to play in helping the sustainable world become more sustainable through things like food security, better consumer engagement, reducing waste.
even anti-counterfeiting and grey market diversion. Of course, legislation is a key area in all types of CPG production, and so particularly on food safety or pharmaceutical safety and traceability, we have a lot of work underway, and also in real time use across a very broad range of products. Of course, one of the things that we have to do is make sure that our smart packaging technologies are cost effective as well as being effective. So one of the things that our industry is obviously very keen on is showing that it can provide added value across the supply chain at a cost which is affordable to the producer, the retailer, and if we can share it amongst ourselves, then it's bound to be certainly affordable. You'll see some of the examples that we're using are already very widely used. For the food safety and security aspect of life, I mean, what are the issues? Certainly in Western markets, there was a great deal of demand for more fresh produce and less packed dry or frozen produce. That changed, or canned foods, for example. That changed a little bit during the course of the pandemic as people went back to more traditional methods of food storage. But certainly we're still seeing a fairly broad demand for fresh produce, which creates its own problems, condition, supply chain logistics, etc. And certainly in some countries, even here in Thailand, supply chains are becoming extremely more complex. We're also seeing a move away from things like sell by, use by, best before labeling on certain products. Certain things have been actually lifted out of those areas because they actually provide a very inaccurate report of the condition of the product inside, and we have technologies that can actually show you what is happening inside the pack in real time so that you're not throwing away food unnecessarily. But we do need to educate the consumer, and lack of understanding of what the technologies can offer them is one of the key areas that IPEA, my association, works with. And particularly at the moment in the West, I'm not so sure about here in Thailand, we've had a huge jump in food prices since the pandemic started it, and now we have a little thing called the Ukraine-Russian war, which is disrupting supply chains all over the place. And our food inflation in the country that I live in is now currently, even now, running at 13%, which is crazy and affecting people very dramatically. So we have to take account of that and hopefully reduce food waste along the time. But of course, circumstances, as I say, differ in each region. Smart packaging's key areas of action in the food and beverage area are to reduce or extend shelf life by antimicrobial and antibacterial, slow ripening, so ethylene and gas scavenging, using novel materials, so not only edible packaging, if you like, sometimes. Condition monitoring, as I said, looking at it real time. Recycle and reuse. The debate, certainly where I come from, has moved a little bit away from recycle into let's see if we can also reuse as much packaging as possible. And of course, we have things like blockchain and smart supply chains now, which are trying to make the logistics of moving food and perishable food and all kinds of food and beverages around safely and securely and efficiently. But education and information is a key element of how we can make an impact on the food and beverage sector. One thing by far the best material. But it's not only that, we have to also tackle some of the consumer and industry practices like poor supply chain management, poor logistics, some poor retail practices, and of course, certainly in the West, more than perhaps in the Southeast Asia region and Asia generally, poor consumer habits, throwing away food because they think it's off when it's actually still edible and perfectly safe.
And here's just an example of a very, I mean, there are 1,001 graphs like this in the world, but it does show very clearly that in Europe we have a much more, in America we have a much bigger problem in the consumer area than we do in the production area, whereas in Asia and Southeast Asia, there's a bigger production to retail is where we need to have a better action. I'm now going to take you through some examples of products that are out in the market doing the jobs that I've just outlined here. The first one, very simple, a gas scavenging label. It basically takes the ethylene out of the product. It was actually developed, I believe, in Singapore. It's now actually being commercialized outside of Asia, unfortunately, but I'm sure it actually can have a very strong impact. And the nice thing about this is it's simple. You just stick it on your a mango or a kiwi fruit or whatever. You can even not have their logo on it. You can have your own logo on it. So it doesn't actually have to be, it can actually be a label for your product, a branding thing, as well as being an ethylene scavenger. This one, which is by an American company, is a bit more of a comprehensive solution, which is putting a coating across all, and it's an edible coating. I won't read all of that, but I will say it is actually recognised as food safe. It does dramatically slow the rate of produce spoils, and it maintains the moisture. So that's one of the key areas when things start to dry out. They start to get colourless and odourless, and they lose their texture. This just received some fairly heavy funding, so you might see a bit more of this coming out into the world. I think, again, it's starting life in America, but certainly a very simple solution. It's, I suppose, to a certain extent, not even a packaging thing, although you put the coating on a packaging line. I have a big issue over antimicrobial and antibacterial films. Not that I don't want them, it's just that every university, virtually in every country, is developing its own. Now, what we need is some standardization and commonality, because we need to adopt, if you're going to actually have an effective antimicrobial and antibacterial film, you need to be able to produce it at scale and efficiently and across a fairly broad range of product. And there have been attempts at that, and of course there are some in the market. But at the moment we seem to have a huge plurality of independent things going on in various universities and research establishments, and there's no real standard approach to this. Having said that, if you look at some of the materials that are probably the best to use to actually develop antibacterial films, cellulose, chitosan, and I could add starch to that. If you want to try and move away from fossil fuel developed flexible packaging materials, these show great promise as antibacterial solutions. You mix them usually with a nano sludge of some kind, and also you can actually further enhance their antimicrobial and antibacterial properties by adding things like essential oils. My own organisation helped to develop a nano packaging material, which was very effective. Of course, we still use a lot silver, and there's some use of copper and other metals which have antimicrobial properties. The problem with that is they become a little bit more hard to recycle. Although I'll show you an example in a minute of one where there's some progress in that area. We'd all love to be able to use graphene, because graphene is a natural product. It has strong antimicrobial properties, great printability, great dispersion, all the things that you might need, but it's expensive. And therefore, until we can see graphene being produced in a more scalable way, we may have problems using it as an antimicrobial additive. Although I think it'll come. This is the one I was talking to you about, and in fact the guy who actually invented this is somewhere in the hall, because I heard somebody talking about him yesterday. This is a copper-based microparticle. It's being developed with, it can't be time up, I've only just started. Yeah.
This is a microparticle with being developed by Amcor. Amcor Flexibles have done this. The interesting thing with this one is it's a natural eliminator of microorganisms, and it's even effective when the temperature excursions occur, which is quite novel, actually. Temperature excursions can actually affect the action of antimicrobial. This one, they say and claim, can continue to act as an antimicrobial, antibacterial, even when something like the fridge goes down. I presume it can't go down forever, but it will certainly have a better effect. So watch out for this one, because this one's a fairly new product. We also have smart materials. I spoke about chitosan earlier a little bit. One of the promising things. This is basically, chitosan is seashells. Shells from, not seashells, but crustaceans. So prawns, langoustines, lobsters, crabs. And you turn it into an antimicrobial mixture. You can use chemicals, but this one, which is being developed in Scotland, in Europe, it had a pilot in 2020. It didn't get on the market in 2021 for fairly obvious reasons. But they are partnering with Waitrose. But since then, they've actually done more development of a thing called QuanSave, which is a film. And it's optically clear. And they say it kills E. coli and staph by 99.9%. And it's 100% natural and therefore 100% compostable. Again, I haven't seen this actually out in the market yet, but it's certainly close to it, I think. This, very familiar in Asia. You see a lot of sachets in packets, moisture content removal. This one is taking it to another level. This is a sachet with a proprietary formula containing plant extracts. And you can formulate the thing inside the sachet to suit the particular product. And they say that they have 10 to 15 different ingredient mixes to suit different kinds of product. And it can both extend shelf life and reduce ripening. And on average, one sachet protects 5 to 7 kilograms of produce. So and this is an Indian invention. So it's not just in Western, in fact, there's a lot of development in India and a lot of development here in Asia of these types of products. This, I won't dwell on too much. This is called the oosphere, developed by a company called Notpla. It was really to replace bottles. So it was used in certain marathons. Rather than chuck the runners a bottle, they got an oosphere, and it just dissolves in their mouth. The problem with it was it didn't last very long, and it wrinkles after a while, so they have a few problems with it. But they're now developing, it's from seaweed extract, and they're now developing this thing up here, which is a seaweed extract rigid carton. Thank you. One of the things I did like about it, they did do a promotional thing where they actually contained very nice Scotch whiskey in it. So you could have your slug of whiskey without even having a glass. It worked very well as a campaign. Condition monitoring, a lot of condition monitoring is now using a visual indicator, which is a light emitter rather than, and there are more than one example of this. And this is essentially one example of this light emission. So as the condition degrades, the lighting shows you quite clearly that you have a product close to its sell-by date or close to its expiry. This one is being developed by a company in Spain, Aimplas. They're a research organization. But you'll see a few of these around in the market these days. This one, been around a while, but they've developed it now. It was basically trying to transition people away from sell-by and use-by dates by having not only the date on the cap, and you can see the cap on the left there, but underneath the cap is a series of bumps encased in a gel. And the gel, which is I've forgotten what you call it now, but essentially the gel degrades at the rate of the product inside. So when you feel the bumps, which are underneath the gel, then you'll know that the pack is near its sell-by date. It's a gelatin gel that you put. And they're now
this is the latest one, which is being used extensively on a dairy product in the UK now. This one is a more process orientated. We have a lot of things under high pressure processing these days, more and more products. This actually tells you that it reached its proper pressure target. So the little dot in the middle, if it didn't actually go dark blue, it means it didn't actually process properly. So essentially, it's a safety measure for a process, but on the pack, so that you can take it out before it actually reaches the market. These are condition monitoring products. This one was developed especially for the food sector, and it's a redesign of an original Bluelog, who Bluelog are a fairly well-known company in this market, and it's embedded in engineering thermal fluid to match the thermal behavior of food. All these things are cloud-based, so you can actually read them remotely, and they're easy to install in display cases or walk-in coolers, as well as in consignment areas and loading docks. And it's applicable to a wide range of applications, and operates in a temperature range from -40 to +60. You'll see a lot more of these things happening, and this is the sophisticated end of the market. You can buy them that you just stick on to a box, and if you want it to be, it's a one-off thing. It shows you the temperature ranges, that if it exceeds a temperature range of say -7 or +7, and then you can throw it away because it's very cheap. It's like another little label, but it actually gives you a safety check. These ones you can read remotely with your mobile or a reader. In Thailand, you have a very sophisticated system of blockchain from Charoen Proppan Foods, who export a lot of their product. They've rolled out a blockchain, and I'm sorry, it's not a great graphic, but there's a QR code just above the barcode that you can see, and that's really rolled out across most of their protein meat products, and they're now using it, or will be rolling it out in their seafood technology. And it not only gives consumers information, but it also gives them details of the certifications, and it also gives you sustainable production information. And it enables the company just as importantly, to track back across the entire value chain where it is in the thing. And one of the areas that is a cloud on the horizon for a lot of people exporting products to the EU is we now have mandates about deforestation, and a lot of Asian countries are subject to scrutiny. Part of this blockchain thing can prove that you're actually coming or originating this product from a safe area. Similar to, this is not for protein, this is for berries and produce. Consumers scan the on-pack QR code, they can take survey, so it's interactive. So you're trying to engage the customer, get them to tell you more information about what they like, and it can also provide traceability at the individual pack level. So you're not trying to have to recall a whole batch if you have an issue. You can actually recall individual packs. That might be something that's more complicated to do in reality, but it's a bit like recycling. You know, we can all love to recycle everything in reality, but can we actually do that yet? I think they have the ability here, but we'll wait and see whether they can actually recall individual packs out of a batch yet. But it's possible. This one, very quickly, another traceability thing. Again, sorry about the poor graphic. You can trace the origin of the meat. You can even trace it to the field where the cow lived. And it also gives you added value by offering Michelin star recipes. And you can really again, come into knowledge about the food miles. So you get a bit of information about the greenhouse gas emissions and stuff like that used in the production of the meat. Traceability, this has been a big issue, particularly in China, for the counterfeiting of baby formula. This is just one example of where a QR code security link
from the lid can authenticate the product. Very simple, but very, very straightforward and very cost effective. And it can also produce added value. You can actually have customer loyalty and things like that going on. This one is very recent. This is called NaviLens. This is to help companies, this is to help people who are partially or sighted or blind. The interesting thing about this is this little cutie here is a QR code. The people can read the QR code with their smartphones from 3 meters away and usually from any angle. And that's the breakthrough. And that calls up an audio message on their phone that they can listen to tell them the information they need to know. It's been so successful for Kellogg's in Europe that they're now rolling it out across their entire European cereal range. And these are just examples of what we call ESG, environmental, social, governmental. And most big companies are now really hot on environmental, social and governmental things to include more people, diversity, inclusion, that kind of thing. And this is a very practical example of how that's being done. Very simply, a QR code delivering sustainability messages for a big fruit juice producer from Spain, telling people why it moved from HDPE plastic to cartons, and also getting them involved again with product information and interactivity, all through a QR code that you can pick up off your scanned phone. This is a reuse system. It would be used in an area like this. This is a closed loop system, so it'd be used at venues, sporting events, etc. All the outlets in this particular place would use these particular utensils, containers. They all contain an RFID code. You can chuck them into any bin in the venue. The bin is intelligent. It sorts the product out. It will take any kind of trash. It will tell one lot to go one way and one lot to go another way. This lot's cleaned and recycled and put back into use. And the nice thing about it is after it's been used 800 or 1,000 times, you can recycle the whole pack and retrieve the RFID tag and reuse that. So what's not to like about that? Other than the fact probably it's a bit expensive. But it's specifically geared towards big sporting events, festivals, and big shows like this, where it would work very, very effectively. You'll see more of those, by the way. You'll see more reuse systems along that line. This one I like because I actually managed to make the GIF work. This goes to show you that the 3D, digital printing is one of the key enablers for smart packaging because it enables us to do things with encryption and detail that we could never do before. Here is a lovely example of a holographic pouch, full surface pouch. It's there for nothing more than it stands out on the shelf wonderfully well. So it's a marketing tool, and there's nothing wrong with that. But it's the first time the technology has been used on a wide web flexographic, which is quite something. And it is, I hope you agree, quite an impressive pack. I finish using this one all the time. I've shown you lots of examples of very, very smart, clever technologies. This is really somebody using their common sense. And it was a while ago now, a Korean supermarket, he was fed up throwing away his bananas. So he, or overripe bananas. So he actually packed them in packs of 6, with the ripest one being at one end and the most unripe one being at the other end. And you bought 6. And by the time you got to the 6th day, your unripe banana was ripe. Yeah? And of course, that saved a lot of food waste. Now, I remember having a conversation with somebody at one of these things, and they said, oh, well, what about the blooming packaging? I mean, isn't that wasteful? It's polystyrene. The impact of chucking away one banana is about 10 times more than the impact of the pack. Trust me, we did the science on it, yeah? And it just goes to show you that you don't always have to be investing hugely in technology if you use some common sense. So we love you to invest in our technologies, but here is a good example of someone using their head. And that, I think, is just about me on time. So thank you very much indeed for your attention. Once again, thank you very much. All right.
Yeah. Thank you very much. Okay, anyone, do you have any question to Mr. Andrew? Okay, no question, right? Thank you so much. Thank you so much. I'll be around till Thank you so much to Mr. Andrew Malley for the Communications Director of the Active and Intelligent Packaging Industry Association, or API or AIPIA. Okay. Okay. Thank you very much, you all. All right. For the next one, ladies and gentlemen, the next session is the presentation on innovation in meat and poultry packaging, which will be conducted in Thai ค่ะสำหรับในช่วงของนะคะเซสชั่นถัดไปนี้นะคะที่ฉันขออนุญาตนะคะที่จะให้พื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นในช่วงของการบรรยายภาษาไทยนะคะ so please allow me to run this session in Thai instead of alright ladies and gentlemen okay and for the next one the topic is innovation in meat and poultry packaging which will be conducted in Thai everyone alright สำหรับในช่วงนี้นะคะต้องบอกก่อนว่านะคะเราจะขออนุญาตบรรยายเป็นไทยนะคะในเรื่องหัวข้อที่เกี่ยวกับนวัตกรรมค่ะทางด้านของแพคเกจจิ้งนะคะเกี่ยวกับด้านอาหารประเภทเนื้อค่ะนะคะเนื้อสัตว์ต่างๆแล้วก็สัตว์ปีกด้วยวันนี้ฉันขออนุญาตกล่าวค่ะในเรื่องของประวัติวิทยากรนะคะสักเล็กน้อยค่ะท่านแรกของเราที่จะมาพูดคุยในวันนี้คือคุณนาวินสังครัตน์ค่ะโดยปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Packaging Development Division Head ของบริษัทศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหาร CPF จำกัดค่ะโดยดูแลรับผิดชอบงานด้านพัฒนาบรรจุภัณฑ์ในทุกๆกลุ่มสินค้าของเครือ CPF นะคะประสบการณ์ทางด้านการพัฒนาบรรจุภัณฑ์อาหารเนื้อสดค่ะแล้วก็รวมไปถึงค่ะในเรื่องของอาหารแปรรูปอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งแล้วก็แช่เย็นนะคะรวมไปถึงเครื่องดื่มทั้งในประเทศนะคะแล้วก็รวมไปถึงตลาดต่างประเทศด้วยเนี่ยรวมๆแล้วนะคะก็19ปีค่ะเกือบ20ปีกันเลยนะคะสำหรับประสบการณ์ของท่านค่ะนอกจากนี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยนะต้องบอกว่าท่านยังได้เป็นผู้นำในการจัดทำโครงการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ในด้านนวัตกรรมและความยั่งยืนหรือ sustainability ของหลายกลุ่มสินค้าด้วยเช่นกันค่ะและในโอกาสนี้นะคะที่ฉันขอทุกท่านค่ะปรบมือดังๆนะคะต้อนรับคุณนาวินสังครัตน์นะคะซึ่งจะได้รับเกียรติมาบรรยายให้ความรู้ในวันนี้ในหัวข้อ innovation and meat in meat and poultry packaging ค่ะเรียนเชิญค่ะขอบคุณมากครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับก็วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่จะได้มาเรียกว่าเป็นการแชร์ลิงก์ก็แล้วกันนะครับสำหรับหัวข้อก็คือ innovation in meat and poultry packaging นะครับทีเนี้ยเดี๋ยวเราอาจจะขอไล่ไปในส่วนของท็อปิกนิดนึงนะครับโอเคเวลาเราพูดถึง innovation เนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องที่ใหม่ๆนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นก็ตามเนี่ยมันก็ต้องตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคเพราะฉะนั้นในวันนี้เราเลยจะเอาหัวข้อที่จะพูดถึงในด้านของ market trend นะครับว่าตอนนี้ meat and poultry trend เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วจะสื่อไปถึง consumer trend ก็คือเทรนด์ของผู้บริโภคทั้ง global trend แล้วก็เทรนด์ของผู้บริโภคที่มีต่อเนื้อสดนะครับรวมไปถึงพอ2ส่วนนี้มาประกอบกันก็จะเป็น key trend ในการที่เราจะทำ packaging development concept นะครับโอเคเดี๋ยวขอเข้าไปที่ของ global meat consumption trend ก่อนนะครับจริงๆเราจะเห็นว่าเทรนด์ของการบริโภคเนื้อสดเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกปีถ้าเราตั้งต้นตั้งแต่ปี1961เนี่ยเราจะสังเกตว่าจนถึงปี2020เนี่ยเทรนด์การบริโภคเนื้อสดเติบโตขึ้นประมาณ5เท่าเลยนะครับแล้วถ้าเกิดเราดูจากกราฟที่เห็นเนี่ยทางแท่งขวาสุดพอเป็น forecast trend ในปี2050เนี่ยเทรนด์การบริโภคเนื้อสดก็จะเติบโตขึ้นไปอีกนะครับซึ่งพอเรามาวิเคราะห์ตัวเลขของการบริโภคเนื้อในปี2020เนี่ยจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าการสัดส่วนการบริโภคเนื้อเนี่ยจริงๆแล้วจะเห็นว่าเนื้อสัตว์ชนิดที่มีการบริโภคมากที่สุดก็คือเนื้อไก่นะครับซึ่งส่วนนี้มีสัดส่วนการบริโภคถึง 35%รองลงมาก็คือเป็นเนื้อหมู 33% นะครับแล้วก็ลดหลั่นกันไปใน cattle meat แล้วก็กลุ่มเนื้อสัตว์อื่นๆนะครับเรามองเรื่องของการ global consumption แล้วมามองเรื่องของ production บ้างจริงๆในมุมของ global meat production เนี่ยเราจะเห็นว่าสัดส่วนการผลิตก็เพิ่มขึ้นในเทรนด์เดียวกันทีเนี้ยถ้าเรา break down เป็น by region จากกราฟเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆทวีปเอเชียของเราเนี่ยเป็นแหล่งผลิตเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับถ้ามองตาม region เนาะแล้วก็จะลดหลั่นกันไปตามยุโรปนอร์ทอเมริกาเซาท์แอฟริกาต่างๆนะครับซึ่งจากเทรนด์ที่เห็นเนี่ยเองเนี่ยเราก็มาวิเคราะห์ต่อในด้านของ meat consumption per capita นะครับอันนี้เรามองข้อมูลตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2021 ที่เป็น fact แล้วเราก็เปรียบเทียบไปจนถึง
forecast เทรนด์ในปี 2031 จริงๆ เราจะเห็นว่าเทรนด์การบริโภคเนื้อในอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยโดยประมาณเนี่ยก็ยังคงเรียกว่ายังมีสัดส่วนของการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับที่เพิ่มขึ้นในเล็กน้อยแล้วก็จากตรงนี้เองเนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆสัดส่วนของเนื้อไก่จะเป็นตัวที่มีการบริโภคสูงสุดนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับเทรนด์ข้อมูลในปี 2020 ที่เนื้อไก่ก็สูงสุดเช่นกันเนาะทีเนี้ยจริงๆในปี 2031 นะครับเรามองว่าสัดส่วนของเนื้อไก่ในการบริโภคจะมีโอกาสเพิ่มไปใกล้ถึง 50% เลยถามว่าเพราะอะไรที่เนื้อไก่ถึงมีโอกาสจะเพิ่มขึ้นได้ขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่าตัวเนื้อไก่เองเนี่ยมีราคาที่ถูกถ้าเทียบกับเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่1เนาะประเด็นที่2ก็คือตัวเนื้อไก่เองเนี่ยมีความเป็น product consistency สูงนะครับแล้วก็สามารถ adaptability ไปปรุงเป็นเมนูที่หลากหลายได้นะครับรวมไปถึงตัวเนื้อไก่เองจริงๆแล้วเนี่ยมีไฮโปรตีนแล้วก็ lower fat ถ้าเทียบกับเนื้ออื่นๆซึ่งเทรนด์ผู้บริโภคณวันนี้พอพูดถึงความเป็น health conscious เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ากลุ่มที่ใส่ใจสุขภาพก็จะเน้นบริโภคเนื้อไก่อกไก่กันเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วส่วนสุดท้ายก็คือว่าเนื้อไก่เนี่ยจริงๆ widely consumption คือค่อนข้างมี constraint ในการบริโภคน้อยสามารถบริโภคได้หลากหลายในทุกๆกลุ่มนะครับทีนี้เราเรียนรู้เรื่องของ market trend ละต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูของ consumer trend กันบ้างนะครับจริงๆ consumer trend เนี่ยอะไรกับ packaging trend ยังไงเนาะอันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันเป็นหัวข้อไปนะครับโดยพาร์ทแรกก็คือเรื่องของ aging of the world population จะเห็นว่าในเทรนด์ของ population aging ในอนาคตเนี่ยpackaging จะเป็นยังไงก็คือจะเน้นเรื่องของ easy to use function เรื่องของ readability นะครับกลุ่มที่2เทรนด์ของ consumer คือจะพูดถึง urbanization นะครับพูดถึงเรื่องของ smaller household time constraint แล้วก็ on the go lifestyle แน่นอน packaging ก็จะเน้นพวก retail pack size นะครับเรื่องของ ready to serve แล้วก็ convenience นะครับกลุ่มที่3 consumer trend ถ้าพูดถึงเรื่องของ health awareness age relate and functional foods นะครับกลุ่ม safe food consumer authenticity looking for sustain production นะครับคือกลุ่มที่สนใจใส่ใจในเรื่องของสุขภาพแน่นอนบน packaging เองก็จะเน้นเรื่องของ nutrition label claim นะครับเรื่องของ allergen claim ต่างๆเรื่องของ safe packaging material นะครับเรื่องของ transportation communication ที่ผู้บริโภคก็ต้องการความเชื่อมั่นว่าตัวบรรจุภัณฑ์เองเนี่ยสามารถ protect สินค้าที่มีคุณภาพในการส่งถึงมือของผู้บริโภคได้นะครับส่วนถัดมาก็คือ globalization เนาะกลุ่มของ globalization ก็คือตัว packaging เองก็จะเน้นในแง่ของการแสดงฉลากได้หลากหลายภาษาเพื่อให้ผู้บริโภคสามารถรับรู้ถึงตัวสินค้าได้รวมไปถึงตัวบรรจุภัณฑ์เองก็ต้องมี consistent identity ในการที่จะวางขายในแต่ละ market เพื่อสร้างความจดจำสร้าง awareness ให้กับผู้บริโภคนะครับส่วนถัดมาก็คือ brand enhancement and differentiation ส่วนนี้ packaging จะตอบโจทย์ก็คือด้านของ innovation เทคโนโลยีนะครับแล้วก็ active and intelligent packaging อย่างที่Mr. Andrew ได้พรีเซนต์ในหัวข้อก่อนหน้านี้นะครับเทรนด์สุดท้ายอันนี้เป็นเมกะเทรนด์สำคัญที่คงไม่พูดถึงไม่ได้เลยณวันนี้นะครับก็คือเรื่องของ environment and sustainability concern นะครับ packaging ในด้านนี้จะตอบโจทย์ยังไงบ้างก็คือเรื่องของ material reduction เรื่องของ renewable resource นะครับเรื่องของ Q utilization carbon footprint recyclable นะครับซึ่งอันนี้ก็คงจะเป็นเทรนด์ที่เราพบเห็นกันได้ทั่วไปอยู่แล้วนะครับอันนี้คือเทรนด์หลักๆในแง่ของglobal consumer trend ทีนี้วันนี้เรามาพูดถึงกลุ่มของเนื้อสดนะครับก็จะขอเจาะประเด็นเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคที่มีผลต่อการตัดสินใจในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เนื้อสดกันบ้างเนาะจริงๆจากที่ลองทำการบ้านมาเนี่ยครับกลุ่มผู้บริโภคที่จะตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เนื้อสดเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะมองเลยก็คือการใช้ use of sense ยังไงบ้างก็คือเราตัดสินใจจะซื้อเนื้อสดเนี่ยเราใช้ตาในการมองดูสีของเนื้อสดมองลักษณะของเนื้อใช้การสัมผัสของมือหรือต่างๆในการลองกดเนื้อว่ามีความนิ่มยุ่ยไหมใช้จมูกในการดมกลิ่นเพื่อดูว่ามีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ไหมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆ first priority ในการเลือกซื้อเนื้อสดของผู้บริโภคนะครับหลังจากที่ผู้บริโภคมองเห็นชิ้นเนื้อเลือกตัวผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เขาจะโฟกัสก็คือ info that found on label ก็คือตัวฉลากบรรจุภัณฑ์แสดงอะไรให้เขาเห็นบ้างเพื่อเป็นสิ่งจูงใจในการให้เขาเลือกสินค้าเนื้อสดอันนั้นนะครับซึ่งนั่นก็หมายถึงอาจจะมีเรื่องของ sustainable packaging ที่จะ declare บนตัว label หรือบน packaging มีเรื่องของ sell by date use by date อันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะในการคัดเลือกซื้อของสดเนี่ยเราก็มักจะเลือกของที่ค่อนข้างผลิตใหม่สดใหม่เพื่อให้มั่นใจว่าเราได้ของสดใหม่ไปปรุงอาหารจริงๆเนาะแล้วก็มีเรื่องของ product info ที่จะแสดงเรื่องของ nutrition claim หรืออะไรต่างๆนะครับรวมไปถึง traceability ด้วยนะครับ
หลังจากส่วนที่ 2 แล้วส่วนที่ 3 ก็อาจจะเป็นเรื่องของ Order Helpful Tips อันนี้คืออะไรก็คือในการเลือกซื้อสินค้าบางทีเรื่องของเชลฟ์ก็มีผลต่อผู้บริโภคด้วยเหมือนกันเราไปในซื้อของสดในเชลฟ์ที่สดสะอาดมีการควบคุมอุณหภูมิอย่างดีไฟส่องสว่างดูแล้วก็น่าดึงดูดให้เกิดการซื้อมากขึ้นนะครับรวมไปถึงการที่เรา ask from butcher ในจุดขายบางจุดเรามีผู้เชี่ยวชาญในด้านของเนื้อสดมาให้คำแนะนำมาสามารถดิสคัสได้ว่าจะซื้อเนื้อลักษณะไปปรุงอาหารอย่างเงี้ยควรเลือกประเภทไหนยังไงอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถคัดเลือกตัวผลิตภัณฑ์ได้อย่างถูกต้องนะครับทีนี้เราเห็นเทรนด์ของตลาดละเราเห็นเทรนด์ของผู้บริโภคละต่อมาเราก็จะต้องมาพูดถึงตัว Key Highlight ของเราเนาะก็คือตัว Packaging Development นะครับซึ่งวันนี้ผมได้เอาข้อมูลในด้านของ Free Concept มาแชร์ซึ่ง Free Concept คืออะไรก็คือเป็น Way of Development ของPackaging Development ของทาง CPF นะครับ Free Concept stand for อะไรบ้างนะครับ F ตัวแรกก็คือมาจากฟังก์ชันก็คืออาจจะพูดมุมของ Packaging ในด้านของ Easy Open Reclosability Portioning Extend Shelf Life นะครับส่วนถัดมา E ตัวแรกคือ Emotion ก็อาจจะพูดถึงเรื่องของ Image นะครับด้านของ Freshness Clearness Attractiveness นะครับแล้วก็มีด้านของ Consumer Experience ด้วยนะครับแล้วก็ E ตัวสุดท้ายคือ Ethic ซึ่ง Ethic เนี่ยจริงๆเราแบ่งเป็น2มุมเนาะมุมหนึ่งก็คือด้านของ Human ที่จะพูดถึงเรื่องของ Food Safety Use Safety แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่เป็นเรื่องของ Mega Trend ณตอนนี้เลยคือเรื่องของ Environment นะครับที่จะมองเรื่องของ Material ต่างๆที่เป็น Sustainability Packaging นะครับลำดับต่อไปก็จะขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพของFEE หรือว่า Free Concept ตามที่กล่าวมานะครับอันแรกก็คือฟังก์ชันเนาะฟังก์ชันเราอาจจะมีเรื่องของ Easy Open นะครับฉีกเปิดง่ายมีเรื่องของ Reclosability ใช้ไม่หมดก็สามารถปิดแล้วก็เก็บแล้วก็ยังรักษาคุณภาพของตัวสินค้าได้มีเรื่องของ Portioning ที่ตอบโจทย์กับเทรนด์ของผู้บริโภคในยุคนี้ที่ต้องการให้เป็นสังคมที่ครอบครัวเล็กลงปรุงอาหารได้อย่างสะดวกสามารถแบ่งปรุงได้นะครับส่วนสุดท้ายก็คือ Extend Shelf Life ซึ่งอันนี้อาจจะมีในด้านของ Vacuum Packaging มีในด้านของ MAP ต่างๆนะครับซึ่งส่วนนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างของฟังก์ชันนะครับหลังจากฟังก์ชันแล้ว E ตัวแรกนะครับก็คือ Emotion เนาะ Emotion เนี่ยเราจะพูดถึง Customer Experience นะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็มักจะเป็นเรื่องของ Vacuum Skin Pack ที่จะมีการหดลัดรูปกับตัวสินค้าก็ทำให้ผู้บริโภครู้สึกใกล้ชิดกับตัวสินค้ามากขึ้นจับเชฟตัวสินค้าได้แล้วก็เป็นการ represent ตัวสินค้าได้อย่างดีนะครับกับอีกมุมหนึ่งก็คือด้านของ image จะเห็นว่าพอต้อง represent image ของตัวสินค้าเนี่ยเรื่องของการหดลัดรูปเรื่อง skin pack shrink back ก็ยังเป็น key trend เป็น key technology นะครับรวมไปถึงการใช้ artwork design เพื่อทำให้ตัวสินค้าเด่นขึ้นอีกด้วยนะครับ E ตัวที่2ที่กล่าวถึงก็คือ ethic เนาะ ethic เนี่ยอย่างมุมเรื่องของ human safety ก็อาจจะมีพูดถึงเรื่องของ labeling ต่างๆที่จะเป็นตัว indicator เป็น intelligent packaging ที่จะบอกความเสื่อมเสียหรือคุณภาพของตัวสินค้าเรื่องของความสดใหม่นะครับอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของ environment ก็อาจจะมีบรรจุภัณฑ์ที่เป็นพวกcompostable นะครับหรือว่าผลิตจากพืชหรือ renewable resource นะครับก็อาจจะเป็น key trend ของตัว packaging ในด้านของ environment หรือแม้กระทั่งrecyclable เองก็ตามนะครับโอเคจากที่กล่าวตัวอย่างให้เห็นของ FEE concept แล้วเนี่ยจริงๆเราจะเห็นว่ากลุ่มบรรจุภัณฑ์เนื้อสดเนี่ยพอเรามาเบรกออกมาเป็นเทคโนโลยีเราจะเห็นว่าจริงๆก็จะมีอยู่5กลุ่มหลักๆนะครับที่ใช้กันค่อนข้างแพร่หลายในกลุ่มเนื้อสดเนาะอันแรกก็คือกลุ่มของถุงนะครับผมขอกล่าวอย่างนี้ก่อนเนาะคือชาร์ตรูปนี้ผมจะกล่าวถึงเทคโนโลยีแล้วก็เป็น filling process packing process ด้วยก็คือว่าในด้านของแนวคอลัมน์จะเห็นเป็น packaging format ต่างๆแล้วก็ในด้านของแนวโรอันนี้ก็คือจะเป็น vacuum กับ non vacuum นะครับอันนี้ยังไงก็คือว่าพอเราเลือกถึงเทคโนโลยีที่เป็นกลุ่มถุงนี่ก็สามารถผลิตได้ทั้ง vacuum แล้วก็ non vacuum ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแบบไหนเน้นอะไร represent แบบไหนต้องการ shelf life เท่าไหร่เนาะก็เป็น key message ในการพิจารณาเลือกใช้เทคโนโลยีนั้นๆนะครับกลุ่มของ thermoform อันนี้ก็มีทั้งflexible thermoform semi rigid หรือ rigid thermoform จะเห็นว่าถ้าเกิดเป็นกลุ่ม thermoform ที่เป็น flexible thermoform เนี่ยก็มักจะใช้กับ vacuum นะครับก็คือเป็นการดึงอากาศออกจนหมดแต่ถ้าเกิดเป็น thermoform ที่เป็นnon vacuum เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้สำหรับ semi rigid หรือ rigid นะครับซึ่งอาจจะเป็นพอไม่ได้ vacuum แล้วเนี่ยอาจจะเป็นการแพ็คแบบ NAP หรือ MAP ก็ได้ก็คือ normal atmosphere packaging หรือ modified atmosphere packaging ก็ขึ้นอยู่กับฟังก์ชันที่เราจะต้องการเลือกใช้งานนะครับส่วนที่3กับ4ที่เป็น
vacuum skin pack กับตัว shrink bag เนี่ยสองส่วนเนี้ก็จะเป็นคีย์หลักในด้านของ vacuum นะครับ non vac ก็จะไม่ได้ใช้ในเทคโนโลยีตรงนี้นะครับส่วนสุดท้ายก็คือ tray wrap อันนี้อาจจะเห็นได้ค่อนข้างเยอะใน modern trade บ้านเรานะครับกลุ่มของ tray wrap เองเนี่ยก็จะไม่ได้เป็น vacuum นะครับก็จะเป็น non vacuum ทั่วไปเนาะทีเนี้ยเราจะเห็นว่าเทคโนโลยีของ packaging กับfilling process เนี่ยมันก็มีจุดมีคีย์ให้เลือกใช้ได้หลากหลายทีเนี้ยก็จะขอกล่าวถึงในแง่ของจุดดีจุดเด่นบ้างไม่ได้มองเป็นข้อดีข้อเสียนะครับแต่เรื่องของจุดดีจุดเด่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้ตัวเทคโนโลยีนั้นๆเนี่ยให้เหมาะกับตัวสินค้าเราได้ยังไงอย่างตัวกลุ่มของ vacuum packaging เนี่ยเราจะเห็นว่าพอใช้กับ chill product เนี่ยเราต้องมาพิจารณาเรื่องสีของตัวสินค้าที่มีโอกาสเฟดลงจากการที่เราดึงอากาศออกด้วยเพราะด้วยความที่เนื้อไก่หรือเนื้อหมูก็ตามเนื้อกลุ่มที่เป็น red meat เนี่ยก็จะ sensitive กับตัวอากาศถ้าเราอากาศออกสีของเนื้อเองก็มีโอกาสที่จะคล้ำขึ้นนะครับซึ่งจากรูปนี้จะเห็นว่าตัวถาดขาวเนี่ยคือถาดที่เป็นการแพ็คในรูปแบบปกติหรือ หรืออาจจะเป็น MAP นะครับแต่กลุ่มรูปขวาที่เป็นถาดดำนี่คือกลุ่มที่เป็นแบบแวคคุมดูดอากาศออกจะเห็นว่าสีเนื้อก็จะคล้ำต่างกันอย่างชัดเจนซึ่งถ้าเราจะเลือกใช้เทคโนโลยีนี้เราก็ต้องcommunicate ให้ consumer รับทราบด้วยว่าตรงนี้มันคือจุดที่อาจจะเป็น key challenge อันนึงเพราะอย่างที่บอกไปว่าผู้บริโภคใช้เซนส์ในการเลือกซื้อตัวสินค้าถ้าเขาเห็นสีที่ดูแล้วคล้ำหรือไม่ได้สดเนี่ยก็อาจจะตีความไปเป็นอย่างอื่นได้อันนี้ก็เราก็อาจจะต้องเป็น point ที่ต้อง communicate นะครับแต่ vacuum เองเนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับ frozen ด้วยในทีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เขารัดรูปตัวสินค้าเนี่ยแล้วไปแช่เย็นเนี่ยมันก็จะสามารถโชว์แช่แข็งเองเนี่ยก็จะสามารถโชว์เชฟของตัวสินค้าได้อย่างดีแล้วการที่เขารัดรูปกับตัวสินค้าไม่มีสเปซในซองเนี่ยก็จะลดโอกาสที่จะเกิดเกล็ดน้ำแข็งในแพ็คนะครับทำให้ตัวสินค้าเองยังคงโชว์ตัวเชฟของตัวสินค้าได้อย่างดีในตลอดอายุการจัดเก็บเนาะทีนี้ในตัวแถวล่างที่เป็น non vacuum เนี่ยก็จะเห็นว่าในกรณีของชิลเองเนี่ยก็อาจจะมีความเหมาะเพราะว่าตรงนี้เราสามารถคือไม่ได้มีปัจจัยเรื่องของสีสินค้าที่จะเฟดละหรือถ้าเราต้องการจะเมนเทนสีสินค้าเนี่ยเรายังสามารถเลือกใช้เทคโนโลยี MAP มาเมนเทนสีสินค้าได้ด้วยนะครับในขณะที่กลุ่ม non vacuum ถ้าเป็น frozen เนี่ยอย่างที่บอกว่าจุดเฝ้าระวังก็คือตัว space ในแพ็คซึ่งจะมีโอกาสที่จะเกิดตัวไอซ์คริสตัลหรือว่าตัวเกล็ดน้ำแข็งได้นะครับโอเคถัดมานะครับจากที่เรากล่าวเรื่องของฟรีคอนเซปต์แล้วก็ถัดไปก็จะขอยกเป็น case study ของเทคโนโลยีของ packaging CPF ที่มีการลอนช์ในท้องตลาดนะครับก่อนที่จะพูดถึงเทคโนโลยีเนี่ยก็ขอแชร์ตรงนี้นิดนึงว่าอย่างที่เราบอกว่าsustainable packaging เนี่ยเป็น key trend สำคัญนะครับเพราะฉะนั้น packaging เองเราก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีการออกนโยบายบรรจุภัณฑ์ยั่งยืนนะครับหรือว่า sustainable packaging policy and principle นะครับเนื้อหาของตรงนี้มีอะไรบ้างก็คือว่า goal commitment ของเราเนี่ยก็คือจะ develop ตัว sustainable packaging นะครับโดยที่มี goal ก็คือว่า 100% ของพลาสติก packaging เนี่ยจะต้องเป็น sustainable ภายในปี 2025 คำว่า sustainable คืออะไรบ้างก็คือ recyclable upcyclable reusable หรือว่าcompostable นะครับแล้วก็กลุ่มนี้เองเนี่ยก็จะต้องดำเนินการให้เรียบร้อยในปี 2030 สำหรับธุรกิจต่างประเทศด้วยเช่นกันนะครับส่วนอื่นๆที่เราเน้นในแง่ของ principle ก็อาจจะมีเรื่องของการใช้ renewable resource เรื่องของการมี take back system นะครับแล้วก็มีเรื่องของการใช้ recycle material content แต่อันนี้เราก็ต้องประเมินร่วมกับเรื่องของ food safety ด้วยก็จะไม่ให้กระทบกับ food safety นะครับแล้วก็ส่วนที่ 4 ก็คือเรื่องของการ develop จาก single use ไปถึง reuse model นะครับโอเคเราแชร์เรื่องของนโยบายเรื่องการจัดการบรรจุภัณฑ์ยั่งยืนละต่อไปก็จะขอพูดถึงเทคโนโลยีที่มีการลอนช์ออกมาแล้วนะครับเทคโนโลยีตัวแรกเลยก็คือ mono material ต้องบอกว่ากลุ่มของตัวซองที่เป็นมัลติเลเยอร์โดยทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะเป็นมัลติเลเยอร์วิดมัลติแมททีเรียลคือยังไงก็คือซองที่มากกว่า1ชั้นเนี่ยอาจจะมีองค์ประกอบของพลาสติกชั้นนอกและชั้นในคนละชนิดกันพอเป็นคนละชนิดกันเนี่ยการที่จะแยกหรือนำไปรีไซเคิลก็ไม่สามารถที่จะแคตตากรีได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบนซองเราจะเห็นว่าจะมีการเคลมด้วยรีไซเคิลมาร์กเบอร์7ซึ่งกลุ่มเบอร์7นี่ก็จะมีหลากหลายกลุ่มแมททีเรียลมากนะครับก็ไม่สามารถที่จะแยกได้ตรงนี้เองเราเลยเล็งเห็นความสำคัญแล้วก็มีการศึกษาเทคโนโลยีแล้วก็ปรับใช้ให้พลาสติกชั้นนอกและชั้นในเป็นกลุ่มพลาสติกชนิดเดียวกันแล้วเราก็มีการ identify recycle number ลงไปบนแพ็คเพื่อให้ผู้บริโภคสามารถคัดแยกขยะแล้วก็สามารถนำไปจัดการหลังการใช้งานได้นะครับซึ่งในกลุ่มของเนื้อสดเองเนี่ยเราก็มีกลุ่มสินค้าที่ขายในเซเว่นนะครับช่องทางต่างๆแล้วก็รวมไปถึง plant based ที่เราเริ่ม implement ตัว mono material ไปแล้ว
จะบอกว่าแม้กระทั่งโมโนแมททีเรียลเองเนี่ยเราก็ยังต้องพิจารณาโดยคำนึงถึงฟู้ดเซฟตี้เข้ามาด้วยจะเห็นว่าในกลุ่มของทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นชิลกับฟรอสเซนเนี่ยเราจะใช้โมโนแมททีเรียลที่เป็นโมโน PE ก็คือ Recycle Mark เบอร์ 4เพราะอะไรเพราะกลุ่มนี้ก็จะมีความเหมาะกับตัวคอนดิชันที่เป็นแช่เย็นแช่แข็งในขณะเดียวกันกลุ่มทางขวามือเราก็จะใช้โมโน PP เพราะกลุ่มนี้เป็นชิลทูไมโครเวฟซึ่งตัว PP เองก็อาจจะมีจุดหลอมเหลวที่สูงกว่าใช้ก็จะมีความปลอดภัยในการใช้งานมากกว่านะครับส่วนถัดมานะครับเป็นด้านของโครงการ Sustainable Packaging ด้วยเหมือนกันที่เป็นเรื่องของไบโอพลาสติก CPF เองเนี่ยเรามีการลอนช์ตัว PLA Tray ที่เป็นไบโอพลาสติกตั้งแต่ปี 2015 นะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังคงมีการใช้งานอยู่ก็คือกลุ่ม Lab Tray ถาดใสที่มีการขายอยู่ตาม Modern Trade นะครับในกลุ่มหมูสดไก่สดตัว PLA Tray เองเนี่ยเป็นกลุ่มที่ผลิตจากพืช 100% แล้วก็สามารถcompostable ได้ 100% ด้วยเช่นกันนะครับเราลอนช์ครั้งแรกในปี 2015 แต่เราก็มีการทำ continuous improvement อย่างต่อเนื่องแม้กระทั่งในปี 2019 เองเนี่ยเรามีการทำ redesign อีกครั้งหนึ่งเพื่อลดการใช้วัสดุลงนะครับซึ่งตัวโครงการนี้เองเนี่ยเราก็ได้รับรางวัลชมเชยนะครับในการเข้าประกวดมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติเมื่อปี 2020 ด้วยนะครับส่วนถัดมานะครับอันนี้ก็อาจจะอย่างที่มิสเตอร์แอนดรูได้ช่วยเมนชั่นในพรีเซนต์ที่แล้วนะครับก็คือว่าแพคเกจจิ้งของ CPF เองเนี่ยเรามีการใช้ QR code ที่จะสามารถ traceability ได้ด้วยบล็อกเชนเทคโนโลยีด้วยนะครับจริงๆในกลุ่มบรรจุภัณฑ์ไก่สดเนี่ยที่มี QR code ถ้าเราสแกนปุ๊บเราจะสามารถเห็นข้อมูลของตัวผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้นทั้งในโมดูลของ traceability เพียงแค่เราคีย์ล็อตหรือว่า capture ภาพของตัวล็อต number แล้วอัปโหลดเข้าไปในตัวเว็บไซต์เนี่ยก็จะสามารถtrace back ได้ว่าสินค้านั้นคืออะไรผลิตโรงงานไหนนะครับอีกโมดูลหนึ่งก็คือ sustainable product ก็จะเห็นว่าตัวสินค้าที่ผู้บริโภคหยิบเลือกซื้อเนี่ยมี impact ต่อสิ่งแวดล้อมยังไงมีเรื่องของการเกิดคาร์บอนฟุตพริ้นท์เท่าไหร่หรือแพคเกจจิ้งตัวนี้มีความเป็น sustainable ยังไงนะครับก็จะมีข้อมูลในส่วนนี้ด้วยส่วนที่3ก็คือเรื่องของ food safety ก็คือจะบอกว่าตัวสินค้าที่ผลิตมาจนถึงมือผู้บริโภคเนี่ยผลิตภายใต้โรงงานที่ได้รับมาตรฐานอะไรและมีการคอนโทรลยังไงตั้งแต่ต้นทางจนถึงมือผู้บริโภคนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าตัวสินค้าที่ได้รับเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็ได้คุณภาพจริงๆนะครับส่วนถัดมาก็เป็นเรื่องของ Packaging Technology นะครับที่เรามีการใช้เทคโนโลยีของ MAP หรือว่า Modified Atmosphere Packaging นะครับขึ้นมาซึ่งอันนี้เรามีการใช้กับตัวคุโรบุตะชิลพอกที่ขายส่งออกไปขายในต่างประเทศนะครับตัวนี้เองเนี่ยตัว MAP เองเนี่ยจริงๆก็สามารถ extend shelf life ไปได้ถึง11 วันด้วยตัวนี้เราก็ launch ขายในฮ่องกงตั้งแต่ปี 2018 นะครับนอกจากบรรจุภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มของ primary packaging หรือ direct food contact แล้วเนี่ยเรายังมีการ concern ในด้านของsustainable ไปจนถึงกลุ่มของ shipping case ด้วยนะครับอันนี้ยังไงบ้างก็คือว่าตัว display shipping case เนี่ยต้องบอกว่าเดิมทีเราใช้เป็นบรรจุภัณฑ์กล่อง2ชิ้นก็คือเป็นตัวแล้วก็เป็นฝาแต่ทีมของเราก็ได้ใช้ engineer redesign นะครับเข้ามา work แล้วก็ปรับจากกล่อง2ชิ้นเนี่ยให้กลายเป็นกล่องชิ้นเดียวแล้วก็สามารถฉีกใช้งานได้เลยก็ในการใช้งานที่ปลายทางก็ยังคงรักษาความแข็งแรงในตลอดการอายุการขายได้นะครับและโปรเจกต์นี้เองเนี่ยก็ยังสามารถลดการใช้กระดาษลงได้ถึง 44% แล้วก็ลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์ไปได้ถึง 30% ซึ่งตัวโครงการนี้ครับก็ได้รับรางวัลจากงานThe Asian Export Award นะครับในปี 2021 รางวัลไทย Star Award ในปี 2022 รวมไปถึงงาน Asia Star ด้วยก็ได้รับรางวัลในปี 2022 ด้วยเช่นกันซึ่งหลังจากจบเซสชันเนี่ยทางผู้ชมสามารถไปดูกล่องจริงได้ที่บูธทางด้านข้างเลยนะครับเรามีการจัดโชว์กล่องตัวนี้ได้วันนี้จริงๆเรามีดีไซเนอร์ทีมเข้ามาด้วยก็สามารถพูดคุยในรายละเอียดได้นะครับโอเคครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ ค่ะขอบคุณมากนะคะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับคุณนาวินสังครัตน์อีกครั้งหนึ่งนะคะผู้ซึ่งมาพูดคุยค่ะในเรื่องของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์นะคะประเภทต่างๆแล้วก็วันนี้ Innovation in Meat and Body Packaging นะคะก็ยังคงอยู่กับพวกเรานะคะในหัวข้อถัดไปด้วยเช่นกันนะคะนอกจากคุณนาวินแล้วค่ะวันนี้เรายังมีนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะนะคะจากที่เดียวกันนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้ท่านจะได้ให้เกียรตินะคะมาพูดคุยค่ะกับทุกท่านในที่นี้ด้วยยังคงอยู่กับ
กับหัวข้อเดิมค่ะ นั่นก็คือ innovation in meat and party packaging นะคะ ซึ่งในลำดับถัดไปค่ะ ทุกท่านคะจะได้พบกับอีกหนึ่งท่านที่มีประสบการณ์มามากกว่า 10 ปีในเรื่องของ solution ค่ะ การแปรรูปอาหารแล้วก็บรรจุภัณฑ์ด้วยนะคะ นั่นก็คือคุณวรพจน์ธีระอนุรักษ์กุลค่ะ ซึ่งเขาเป็น Sales Manager นะคะจากมัลติแวคประเทศไทยนั่นเองในหัวข้อนะคะถัดมานะคะแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าเราจะยังได้พูดคุยนะคะกับวิทยากรคนไทยอีกในช่วง2เซสชั่นสุดท้ายด้วยนะคะและหลังจากนี้ค่ะเราจะขั้นนะคะด้วยวิทยากรต่างชาติของเรานั่นเองนะคะหลังจากที่ท่านวรพจน์ได้พูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเซสชั่นถัดไปเนี่ยก็ยังอยากให้ทุกคนได้ยังคงอยู่ตรงนี้นะคะนั่นก็คือทางด้านของหัวข้อ sustainability and safe food World Packaging Organization or from WPO now for the next session or the next topic and right now everyone okay for now in this session please allow us to talk with the Thai language because our speaker in the audience the most audience is Thai นะคะก็ขออนุญาตนะคะที่จะได้บรรยายเป็นภาษาไทยสำหรับในช่วงนี้นะคะจากวิทยากรของเราในช่วงถัดไปนั่นเองและทุกท่านก็อยู่กับดิฉันนานะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะเรารับหน้าที่เป็นนะคะทางด้านของพิธีกรนะคะสำหรับในงาน Mini Stage นะคะของ Innovation Stage ตรงนี้ด้วยนะคะก็อยากจะขอเชิญทุกท่านมาร่วมงานแล้วก็มาร่วมฟังกับการบรรยายนะคะในแต่ละหัวข้อของเราในวันนี้ด้วยเอาละค่ะตอนนี้นะคะวิทยากรของเราค่ะท่านก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณวรพจน์ธีระอนุรักษ์กุล Sales Manager จากมันจิแวคประเทศไทยขอเสียงปรบมือค่ะ A round of applause to welcome Mr. วรพจน์ค่ะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผมวรพจน์นะครับก็ในวันนี้นะครับผมจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดการแพ็คกิ้งนะครับรวมถึงลายโซลูชันต่างๆที่จะซัพพอร์ตในส่วนของอินดัสเทรียลมากขึ้นนะครับมันไม่ไปกดข้างล่างใช่ไหมครับไม่ไปโอเคครับในหัวข้อในวันนี้นะครับผมก็จะแบ่งเป็น3ส่วนหลักๆนะครับก็คือส่วนแรกก็จะเป็นในเรื่องของแนะนำเกี่ยวกับตัว Company Profile สั้นๆนะครับของ Multivac ว่าเราทำอะไรบ้างนะครับในส่วนที่2ก็จะเป็นในเรื่องของ Packing Trend โดยเรายกตัวอย่างในส่วนของตัวที่เป็นไก่แล้วก็หมูแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นตัว Sustainable นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่าง Line Solution ที่ใช้กับในงานไก่งานหมูแล้วก็งาน Sustainable นะครับโอเคนะครับในประวัติของ Multivac นะครับก็คือ Multivac เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1961 นะครับณปัจจุบันเนี่ยเรามีอายุมาได้ประมาณ 62 ปี โดยเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของระบบการแพ็คกิ้งทั้งหมดนะครับอันนี้จะเป็นตัวโรงงานในโซนยุโรปนะครับก็คือเราจะมีโรงงานทั้งหมดเนี่ย7แห่งแล้วก็6แห่งเนี่ยเป็นโรงงานสำหรับทำพาร์ตต่างๆนะครับแล้วก็ส่งให้กับทางเฮดควอเตอร์ที่อยู่ทางเยอรมันครับในการประกอบแมชชีนทั้งหมดนะครับอันนี้จะเป็นโรงงานที่เฮดควอเตอร์ของเรานะครับณปัจจุบันเนี่ยเรามีพนักงานเนี่ยประมาณ 5,600 คนนะครับแล้วก็มีเอนจิเนียร์ในเรื่องของการดีไซน์การ develop การประกอบนะครับทั้งหมดประมาณ300 คนนะครับอันนี้จะเป็นตัวโรงงานนะครับแล้วก็ด้านขวามือด้านบนนะครับตัวนี้จะเป็นศูนย์ develop ศูนย์พัฒนาของเรานะครับซึ่งของเราเนี่ยใช้งบประมาณในการ develop แต่ละปีนะครับประมาณ 1,100 ล้านบาทนะครับอันนี้จะเป็นบริษัทลูกของทาง Multivac นะครับเรามีทั้งหมดณปัจจุบันคือ88แห่งทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยก็คือ1ในนั้นนะครับตัวนี้จะเป็นMultivacที่เมืองไทยนะครับเราตั้งอยู่ที่ลาดกระบังใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะครับโดยที่นี่เนี่ยนะครับเราซัพพอร์ตลูกค้าของเรารวมถึงการทดสอบต่างๆนะครับเรามีเครื่องจักรสำหรับการซัพพอร์ตการทดลองให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
โอเคในพอร์ตโฟลิโอของทาง Multivac นะครับว่าเราทำอะไรบ้างครับส่วนแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของงานแพ็คกิ้งต่างๆนะครับโดยเรามีเครื่องแพ็คหลากหลายรูปแบบตอบสนองความต้องการของทางผู้ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับในส่วน2นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว portioning ตัว slicer นะครับอันนี้เราก็มี support ด้วยนะครับส่วน3นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว marking and inspection นะครับตัวนี้ก็สามารถ indicate เข้ากับตัวเครื่องแพ็คได้เลยนะครับส่วนที่4นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวautomation ต่างๆครับตัวนี้ก็จะตอบสนองเรื่องของการลดแรงงานลดขั้นตอนการผลิตเพิ่มประสิทธิภาพนะครับส่วนสุดท้ายนะครับเราก็มีซัพพลายในเรื่องของตัว consumable ด้วยนะครับโอเคในส่วนหัวข้อที่2นะครับเรื่องของ packing chain ในวันนี้ผมยกตัวอย่างมา2อันนะครับที่เป็นในส่วนของไก่แล้วก็เนื้อหมูนะครับแล้วก็รวมของ sustainable package นะครับโอเคครับในส่วนของไก่นะครับก็จริงๆมันมีการแพ็คที่หลากหลายอันนี้ก็จะเป็น1ตัวอย่างในการแพ็คที่มีใช้กันทั่วๆไปนะครับก็คือเป็นแพ็คแบบแรปธรรมดาครับโดยด้านล่างเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทรย์เป็นโฟมนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะใช้ฟิล์มในกลุ่มที่เป็นตัว PEPA นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของเชลฟ์ไลฟ์เนี่ยก็อยู่ได้ไม่นานก็ประมาณ 2-5 วันโดยประมาณนะครับแล้วก็คอนดิชันที่อุณหภูมิประมาณ 4-6 องศานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสีของตัว Product เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะแดงนะครับแล้วก็บางครั้งอาจจะมีพวกน้ำต่างๆมันออกมาได้อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่1ครับส่วนรูปแบบที่2นะครับก็จะแพ็คในลักษณะเหมือนซีลหรือ MAP นะครับลักษณะของตัวแมททีเรียลที่ใช้โดยทั่วไปนะครับก็จะมีในเรื่องของตัวเทเนี่ยเป็นกลุ่มเพชรแล้วก็กลุ่ม PP ครับส่วนฟิล์มด้านบนเนี่ยก็เป็นกลุ่ม PET/PE อะไรพวกนี้นะครับรวมถึงสามารถใส่กลุ่มที่เป็น EVOS เข้าไปได้ซึ่งเชลฟ์ไลท์ตัวเนี้ยก็จะมากขึ้นกว่าแบบแรกครับก็ประมาณอยู่ที่ 5-12 วันนะครับที่อุณหภูมิ 4-6 องศาโดยประมาณนะครับกลุ่มนี้ก็จะมีความไฮจีนิกมากขึ้นครับกลุ่มต่อไปนะครับก็จะเป็นในกลุ่มตัวแวคคุมนะครับตัวแวคคุมก็จะมีอายุเชลฟ์ไลฟ์เนี่ยที่มากขึ้นกว่ากลุ่มเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะว่าลักษณะการแพ็คแบบนี้ก็คือเราจะดึงในส่วนของตัวอากาศออกให้หมดครับแล้วก็ในกลุ่มฟิล์มนะครับที่จะใช้ก็จะเป็นฟิล์มเบสพื้นฐานก็จะเป็นกลุ่ม PAPE นะครับแล้วก็ EVOS ครับกลุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นในกลุ่มของตัวสกินครับตัวสกินนะครับก็เชลฟ์ไลท์ก็จะใกล้เคียงกับของแวคคัมแพ็คครับก็เชลฟ์ไลท์จะอยู่ประมาณสัก 5-15 วันนะครับที่อุณหภูมิ 4-6 องศาครับส่วนแมททีเรียลที่ใช้ก็จะเป็นในกลุ่มพวก APET EVOS PE นะครับในส่วนเทด้านล่างครับส่วนเทด้านบนก็จะเป็นกลุ่ม PE มีตัวบาริเออร์ที่เป็น EVOS ด้วยนะครับอันนั้นก็จะเป็นในกลุ่มของตัวเนื้อไก่ต่อมาในกลุ่มของตัวเนื้อหมูนะครับกลุ่มตัวเนื้อหมูก็จะคล้ายๆกันก็จะมีการแพ็คหลากหลายรูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือเป็นการโอแลปธรรมดาครับตัวนี้เชลฟ์ไลท์ก็จะค่อนข้างน้อยหน่อยครับเพราะว่าอยู่ประมาณแค่ 1-3 วันนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ 4-6 องศาโดยประมาณนะครับส่วนกลุ่มที่2นะครับก็จะคล้ายๆกับของเนื้อไก่ครับก็จะเป็นในกลุ่มของตัวซิลเทซิลนะครับก็จะมีในเรื่องของเชลฟ์ไลท์เนี่ยก็จะมากขึ้นกว่ากลุ่มแรกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมากจะน้อยเนี่ยมันก็อยู่ที่เชื้อตั้งต้นด้วยอยู่ที่ฟิล์มอยู่ที่แพ็กเกจด้วยนะครับที่จะส่งผลว่าจะได้กี่วันครับในกลุ่มนี้ตัวเทนะครับก็จะเป็นกลุ่มพวกเพชร PP ที่นิยมใช้กันนะครับแล้วก็ตัวฟิล์มบนก็จะเป็นพวก PET PE เป็นหลักโดยทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นรวมถึงแมททีเรียลที่เป็นโมโนก็สามารถใช้ในกลุ่มนี้ได้เหมือนกันนะครับ
อันนี้จะเป็นในกลุ่มของแวคคัมครับก็จะคล้ายๆกับของไก่ แต่ว่าเชลไลท์ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ5ถึง12 วันโดยประมาณนะครับแล้วก็ตัวข้อดีของการแพ็คแบบนี้เนี่ยเนื้อน้ำของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะออกมาค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับแบบที่ 1 และแบบที่ 2 เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสกินแพ็คกิ้งนะครับสกินแพ็คกิ้งก็กลุ่มฟิล์มก็จะคล้ายๆกันก็จะตัวล่างก็จะเป็นในกลุ่มAPEX แล้วก็มี EVOS นะครับแล้วก็มี PE ครับข้อดีของการแพ็คแบบนี้นะครับก็คือในเรื่องของตัวพรีเซนต์ของตัว Product เนี่ยจะค่อนข้างจะทำได้ดีกว่าวิธีแพ็ครูปแบบอื่นๆนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มของมูลค่าของตัวสินค้าขึ้นนะครับแล้วก็ตัว Hygienic Design เนี่ยค่อนข้างสูงกว่าแบบอื่นๆที่ผ่านมาครับแต่ข้อเสียของมันก็มีก็คืออาจจะเป็นข้อด้อยแล้วกันนะครับตัวผิวของตัวสีของเนื้อนะครับมันจะค่อนข้างจะดูแล้วอาจจะไม่สดเมื่อเทียบกับของจริงเนื่องจากเรามีตัวบาริเออร์ในเรื่องของตัว transmission oxygen นะครับแต่ Product ชนิดนี้พอเราเปิดออกมาปุ๊บเราทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งสีมันก็จะกลับมาเป็นปกติครับส่วนต่อไปนะครับจะเป็นsustainable packaging นะครับในส่วน sustainable packaging นะครับเราจะใช้คอนเซปต์ในเรื่องของการนำกลับมาใช้ใหม่การลดการใช้นะครับแล้วก็การนำกลับมารีไซเคิลครับอันนี้เราของ Multivac เราจะยืนคอนเซปต์ที่3ตัวนี้ครับรวมถึงกลุ่มที่เป็นตัวโมโนแพ็กเกจนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับรูปแบบของแพ็กเกจนะครับก็จะเป็นมีกลุ่มสกินมีกลุ่มที่เป็นตัวเทรนะครับและกลุ่มที่เป็นตัวสกินอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างของตัวถาดที่เป็นตัวโมโนนะครับก็คือจะใช้ตัวถาดเนี่ยเป็นโมโน PE นะครับโมโน APEX แล้วก็รวมถึงฟิล์มเนี่ยใช้เป็น PAT ตัวนี้สามารถซีเลนได้นะครับตัวนี้เรามีลอนโปรดักต์ในญี่ปุ่นแล้วครับตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์ในเรื่องของตัวรูปแบบ Line Solution ของการแพ็ครูปแบบต่างๆที่ผมกล่าวมาครับว่ามันมีการแพ็คยังไงนะครับอันนี้ยกตัวอย่างในส่วนของตัวไก่ก่อนนะครับก็คือในที่นี้เรายกตัวอย่างของ Line Solution มาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็คือลักษณะ Line Solution ในการแพ็คก็จะประกอบไปด้วยหน่วยของการชั่งน้ำหนักนะครับด้านหน้านะครับหลังจากนั้นก็มาแพ็คด้วยตัวเครื่องที่เป็นเครื่องในกลุ่มที่เป็นเทซิลนะครับแล้วก็มีการเช็คน้ำหนักแล้วก็มีเรื่องของการแปะสติกเกอร์นะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่าง Line Solution แล้วก็เป็นแพ็กเกจครับอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Multi Head ในการชั่งน้ำหนักนะครับก็คือจะลดขั้นตอนการชั่งน้ำหนักไปส่วนโอเปอเรเตอร์ที่ยืนอยู่เนี่ยก็คือเป็นคนตรวจสอบเป็นคนคอยจัดความเรียบร้อยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะลดจำนวนคนลงครับส่วนที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวเคสโหลดดิ้งนะครับเอามาช่วยตรงท้ายลายคือสามารถลำเลียงใส่แบ็คอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไอเดียLine Solution สำหรับลายไก่นะครับซึ่งลายไก่จริงๆมันจะทำอะไรได้ค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งครับโอเคตัวนี้จะเป็นตัววิดีโอในเรื่องของการแพ็คแบบฟอร์มชิงสำหรับไก่เป็นตัวซึ่งมันจะทำให้รูปลักษณ์ของตัว Product เนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้นรวมถึงเชลฟ์ไลท์ต่างๆเนี่ยก็จะยืดมากขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างการแพ็คอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเนี่ยครับเราสามารถแพ็คไก่ที่เป็นตัวได้เลยนะครับใช้เป็นลักษณะแว็กคัมแล้วก็หลังจากนั้นเราทำการชิงตัว Product ออกมาก็จะค่อนข้างจะเป็นรูปทรงที่สวยงามนะครับ
นะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการแพ็คนะครับพอแพ็คออกมาเสร็จแล้วเราก็ผ่านกระบวนการชิงอีก1ขั้นตอนนะครับหลังจากนั้นก็จะได้ finish product มาที่มีความฟิตกับตัว product แล้วก็มีความสวยงามเนี่ยครับพอเมื่อกี้เราแพ็คแล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นผ่านกระบวนการชิงอันนี้เราจะชิงด้วยระบบน้ำนะครับจริงๆมันจะชิงได้2แบบก็คือเป็นระบบน้ำกับระบบลมนะครับ finish product ออกมาก็จะเป็นลักษณะเป็นไก่เป็นตัวดูสวยงามนะครับตัวนี้รูปแบบนี้นะครับก็จะช่วยยืดอายุของตัวผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของความสวยงามความน่าซื้อของตัวลูกค้านะครับโอเคในส่วนของตัวลายเกี่ยวกับหมูนะครับอันนี้ของผมนะครับก็จะมีตัวเครื่องอยู่เครื่องหนึ่งที่เรียกว่าตัว TVI ของผมตัวนี้หลักการทำงานของมันนะครับก็คือจะลดในเรื่องของตัว yield loss ในเรื่องของการ portion ครับโดยใช้หลักการบีบอัดหลังจากนั้นถึงเริ่ม portion ตัวชิ้นงานนะครับโดยตัวนี้เราสามารถกำหนดในเรื่องของตัวน้ำหนักแล้วก็ความหนาของตัวผลิตภัณฑ์ได้นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างตัวสินค้าจากเครื่องพอชั่นเมื่อสักครู่นะครับก็สามารถพอชั่นได้ทั้งบนอินมีกระดูกแล้วก็ไม่มีกระดูกแล้วแต่จะเลือกใช้นะครับรวมถึงในเรื่องของการหั่นที่เป็นลักษณะเป็นเต๋าก็ได้นะครับอันนี้ครับคอนเซปต์ของมันคือก้อนเนื้อที่เราใส่เข้ามานะครับสมมุติมันไม่ได้เชฟตัวเครื่องนี้ครับจะทำการเพสก่อนให้อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในบล็อกอยู่ในโมนครับโดยอุณหภูมิที่เราrecommendนะครับพื้นผิวเนี่ยอยู่ประมาณ-2 ถึง-4 พอโดยคอเทมเราไม่สนใจหลังจากนั้นตัวเครื่องเนี่ยจะทำการเพสตัวเนื้อให้มันอยู่ในบล็อกแล้วก็เริ่มสไลด์ครับลักษณะการสไลด์ออกมาก็จะออกมาค่อนข้างจะมีรูปทรงที่ได้มาตรฐานเท่าๆกันครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวอย่างของตัวชิ้นที่สามารถใช้ได้นะครับในส่วนถึงที่เป็นตัวมีกระดูกก็ใช้ได้เช่นกันอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในกลุ่มของตัวเนื้อวัวนะครับเนี่ยครับอันนี้จะเป็นลักษณะการหั่นแบบทั่วๆไปบางครั้งเนี่ยการหั่นเนี่ยเราอาจจะต้องตัดหัวตัดท้ายออกเนื่องจากมันไม่ได้เชฟก็จะทำให้เราเสียยิวในเรื่องของตัวชิ้นงานเนี่ยค่อนข้างเยอะครับส่วนคอนเซปต์ของเรานะครับก็คืออย่างที่แจ้งมาเมื่อสักครู่นะครับก็คือเราจะทำการอัดชิ้นเนื้อก่อนให้มันเป็นก้อนเป็นเหลี่ยมอยู่ในโมนหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มหั่นซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับเราจะช่วยลดในเรื่องของ give away ของตัวเนื้อลงไปได้เยอะนะครับเราก็หั่นชิ้นงานก็จะเท่ากันทุกชิ้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างพอเราใส่เนื้อเข้าไปนะครับพอหั่นออกมาปุ๊บมันก็จะมีความค่อนข้างจะสม่ำเสมอของตัวชิ้นเนื้อแล้วก็ในส่วนหัวท้ายที่เราจะต้องตัดทิ้งเนื่องจากไม่ได้เชฟเนี่ยก็จะน้อยลงครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างชิ้นเนื้อที่สามารถหั่นได้ทั้งพวก3ชั้นนะครับพวกเบคอนสามารถหั่นได้เลยนะครับโอเคนะครับข้อดีของตัว portioning ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็คือจะเห็นว่าอันนี้เปรียบเทียบกันระหว่างวิธีอาจจะดั้งเดิมหรือบางที่อาจจะใช้วิธีนี้อยู่คือต้องใช้คนในการหั่นแต่ถ้าเกิดมีเครื่องหั่นของเราแล้วนะครับจำนวนคนที่ใช้เนี่ยจะลดลงเพราะว่าตัวเครื่องมันจะจัดการหั่นแล้วก็ชั่งน้ำหนักให้เรียบร้อยคนมีหน้าที่ inspect อย่างเดียวครับจะเห็นว่าวิธีนี้เนี่ยสามารถลดแรงงานหรือลดผู้ทำงานลงได้พอสมควรนะครับอย่างปกติใช้12คนเนี่ยก็จะเหลือเต็มที่ก็2คนครับทีนี้เดี๋ยวมันจะมีวิดีโอให้ดูว่าแล้วมันทำงานยังไงครับอย่างตัวนี้อย่างเป็นลายเมื่อสักครู่นะครับก็จะมีตัวหั่นตัว portioning นะครับหลังจากนั้นก็จะมาทำการโหลดลงบนตัวถาดให้อัตโนมัติ
แล้วก็ผ่านเครื่องซีลให้เรียบร้อยเลยนะครับก็จะมีแค่โอเปอเรเตอร์ในเรื่องของคนเอาเนื้อใส่ แล้วก็คนตรวจสอบน้ำหนักเพียงแค่นี้2คนครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อของตัวอุปกรณ์แต่ละตัวนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมีวิดีโอในส่วนที่เป็นตัวไลน์ให้ดูนะครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นลายตัวอย่างครับก็จะเห็นด้านหลังนะครับจะเป็นตัวเครื่องพอชั่นเนี่ยนะครับตัวด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นเครื่องพอชั่นนะครับแล้วก็หลังจากพอชั่นมาแล้วเนี่ยครับเราใส่ก้อนเนื้อไปเลยทั้งก้อนนะครับเนี่ยครับตัวเครื่องก็จะคำนวณให้เรียบร้อยเลยว่าเราเอาน้ำหนักเท่าไหร่หลังจากนั้นก็จะออกมาเรียงเป็นสแต็กก็ได้เป็นชิงเกิลก็ได้นะครับหลังจากนั้นเราก็ขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวจ่ายถาดอัตโนมัตินะครับหลังจากนั้นก็จะใช้หลักการโดดเป็นแบบกาวิตี้ลงไปเลยที่ตัวถาดนะครับโดยเครื่องจะทำงานซิงโครไนซ์กันนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่าจะไม่ใช้แรงงานคนเลยนะครับพอหลังจากโหลดใส่เรียบร้อยแล้วก็จะจัดขบวนท่าเพื่อที่จะเข้าเครื่องซีลเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับถ้าน้ำหนักไม่ได้เขาจะตีย้อนกลับมาด้านล่างก็จะผ่านเข้าเครื่องซีลแล้วก็ผ่านเข้าเครื่องแปะฉลากแปะสติกเกอร์อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างของเครื่องซีลโดยฟังก์ชันตรงนี้เราสามารถเพิ่มฟังก์ชันที่เป็น MAP อะไรเข้าไปในระหว่างการซีลได้เลยนะครับพอหลังจากนั้นก็ไปผ่านอาจจะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักหรือเครื่องแปะสติกเกอร์แล้วแต่อันนี้จะเป็นตัวเครื่องแปะสติกเกอร์นะครับก็จะเป็นระบบออโตเมติกทั้งหมดเนี่ยครับแปะแล้วก็พับลงด้านล่างได้ด้วยครับเนี่ยครับอันนี้ Finish Product ก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับต่อไปตัวอย่างของกลุ่มที่เป็นตัว Sustainable นะครับที่เป็นคาร์ดบอร์ดสำหรับกลุ่มที่เป็นเนื้อสัตว์นะครับอันนี้ก็จะเป็นไซต์งาน reference ของเราที่ต่างประเทศนะครับจะแพ็คในรูปแบบของ sustainable บนตัว mesh นะครับลักษณะของ finish product ออกมาก็จะดูค่อนข้างน่าสนใจครับมีเพิ่มมูลค่ามากขึ้นนะครับตัวลักษณะตัวนี้นะครับตัวเครื่องเนี่ยจะทำหน้าที่จ่ายเป็นตัวคาร์ดบอร์ดที่เป็นเทรย์ออกมานะครับหลังจากนั้นพนักงานแค่เอาเนื้อใส่เข้าไปเครื่องก็จะทำหน้าที่แพ็คแบบสกินให้ตัวนี้จะเป็นแบบสกินนะครับลักษณะการรีแพ็คหรือการนำมาใช้งานจะเป็นยังไงเนี่ยพอแพ็คเสร็จปุ๊บจะเห็นว่าการเข้ารูปของตัวฟิล์มเนี่ยจะค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแล้วก็รูปลักษณ์ของตัวผิวเนี่ยก็จะดูค่อนข้างจะน่าซื้อหน่อยนะครับครับพอแพ็คออกมาปุ๊บเดี๋ยวเขาจะมีวิธีการแกะนำไปใช้งานให้ดูว่ามันแกะยังไงเนี่ยครับอันนี้ Finish Product ที่ออกมาแล้วนะครับก็จะค่อนข้างดูรูปลักษณ์ดีอันนี้จะเป็นลักษณะการแกะไปใช้งานแล้วก็รวมถึงการแยก Material เพื่อไปรีไซเคิลเนี่ยครับเขาจะมีวิธีบอกครับ
อันนี้จะเป็นการแยกพลาสติกกับตัวคาร์ดบอร์ดออกจากกันเนี่ยครับการแพ็ครูปแบบนี้นะครับก็สามารถขนส่งอะไรค่อนข้างง่ายเพราะว่าเขาแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงสามารถซ้อนกันได้อันนี้จะเป็นตัวอย่างแล้วก็สามารถเก็บในชิลคอนดิชันได้ครับอันนี้จะเป็นการแพ็ค sustainable เหมือนกันแต่เป็นลักษณะเป็นเทรย์นะครับลักษณะเป็นเทรย์มีส่วนผสมลดปริมาณการใช้พลาสติกลงนะครับโดยหลักการทำงานของตัวเครื่องจักรเองนะครับก็คือเราจะปล่อยเทกระดาษที่เป็นทั่วๆไปเข้าไปนะครับหลังจากนั้นตัวเทกระดาษเนี่ยจะโดนลำเลียงไปส่วนที่เป็นตัวฟอร์มิ่งเราจะทำการเคลือบผิวด้านในด้วยพลาสติกบางๆครับเนี่ยครับอันนี้เขากำลังจะส่งเข้าไปในส่วนที่เป็นตัวฟอร์มิ่งนะครับขั้นตอนการฟอร์มิ่งก็คือการให้ความร้อนกับฟิล์มแล้วก็หลังจากนั้นเคลือบตัวถาดด้านล่างนะครับเขาลำเลียงเข้าไปแล้วนะครับฟิล์มจะโดนให้ความร้อนนะครับหลังจากนั้นจะเคลือบกับตัวถาดที่เป็นกระดาษก็จะออกมาเป็นเทกระดาษที่มีการเคลือบด้วยฟิล์มครับหลังจากนั้นก็สามารถใส่ตัว Product ลงไปได้เลยแล้วก็มีการซีลจากด้านบนลงมาซึ่งการซีลก็สามารถเพิ่มฟังก์ชันที่เป็นตัวแก๊สฟัดหรือ MAP อะไรเข้าไปได้เลยนะครับพอซีลเสร็จแล้ว Finish Product ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ก็เป็นในกลุ่มที่เป็น Sustainable ครับเราลดการใช้พลาสติกลงนะครับโอเคตัวนี้เขาจะโชว์ฟังก์ชันในเรื่องของในกรณีตัวถาดที่มันวิ่งเข้ามาไม่ครบครับก็มันจะมีระบบที่รีเจ็คออกอัตโนมัติเพื่อไม่ให้เครื่องทำงานโดยเปล่าประโยชน์เขาจะมี Line Motion นะครับแล้วก็เช็คตำแหน่งว่าถาดไหนที่มีปัญหาเขาก็จะรีเจ็คออกโดยอัตโนมัตินะครับเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการรีเจ็คออกนะครับเดี๋ยวจะมีลักษณะวิดีโอการรีไซเคิลช่วงท้ายๆนะครับว่าเขาจะรีไซเคิลหรือแยกกระดาษกับตัวพลาสติกอย่างไรเนี่ยครับลักษณะก็คือเราสมมติเราฉีกปุ๊บเอาโปรดักต์ด้านในไปรับประทานเรียบร้อยแล้วนะครับการแยกระหว่างกระดาษกับพลาสติกก็ทำได้ง่ายๆโดยการดึงเลยครับอันนี้ก็สามารถแยกการใช้งานได้เลยนะครับโอเคอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นในกลุ่มที่เป็น Meat Processing นะครับที่เป็น Line Automation ที่ใช้ลักษณะการฟีดโดยไม่ใช้แรงงานคนเลยนะครับเนี่ยครับอันนี้ลักษณะของลายตัวอย่างนะครับก็จะมีตัวฟีดนะครับตัวเซนติฟิวแล้วก็ตัวโรบอทในการหยิบลงบนแพ็กเกจเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการทำงานคร่าวๆนะครับก็คือเราจะสามารถใช้การฟีดของตัวเซนติฟิวเป็นตัวเหวี่ยงเสร็จแล้วเราก็จัดแถวหลังจากนั้นใช้ตัวโรบอทในการหยิบลงบนแพ็กเกจนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง Line Solution สำหรับ Meat Processing นะครับเนี่ยครับเขาก็จะจัดแถวก่อนหลังจากนั้นก็หยิบลงบนแพ็กกิ้งเนี่ยครับสามารถเรียง2ชั้น3ชั้นแล้วแต่ที่เราดีไซน์ไว้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะลดคนในส่วนกรณีถ้าเกิด Infeed เข้ามาแล้วมีปัญหานะครับเขาจะเลยจากช่วงนั้น Reject ออกเลยเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของตัว Line Solution นะครับโอเคก็ในส่วนของทางผมนะครับก็จะมีเท่านี้โดยสามารถหากสนใจนะครับก็สามารถขอคำปรึกษาได้ที่ฮอ100บูธผมอยู่ที่ U01 นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ ค่ะขอเสียงประมือนะคะให้กับคุณวรพจน์ธีระอนุรักษ์กุลนะคะเซลล์แมเนเจอร์จาก Multivac ประเทศไทยนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะวันนี้ได้ชมกันในส่วนของลายการผลิตนะคะของบริษัท Multivac ประเทศไทยด้วยนะคะแล้วก็ได้เห็นเรื่องของ Packaging Processing นะคะMachinery ด้วยนะคะว่าเขามีหน้าตาเป็นแบบไหนบ้างนะคะเอาละค่ะนะคะก็ขอบพระคุณนะคะทั้งสองวิทยากรของเราค่ะในหัวข้อInnovation in Meat and Pottery Packaging ที่ผ่านมาด้วยนะคะสำหรับในหัวข้อถัดไปค่ะนะคะเราก็จะมาพูดคุยกันค่ะกับวิทยากรอีกหนึ่งท่านนะคะชาวต่างชาตินั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะท่านนี้ค่ะก็จะได้มาพูดคุยกันนะคะในหัวข้อที่ชื่อว่า The role that packaging plays in minimizing food loss and waste including best practice award winning examples นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแล้วก็ขออนุญาตนะคะที่จะเปลี่ยนนะคะจากในส่วนของ presentation นะคะในรอบนี้เนี่ยเป็นการ present ภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ Ladies and gentlemen the next presentation will be conducted in English thank you very much okay thank you very much everyone who come here and listen to for the speakers for all right and ladies and gentlemen for the next speaker is ready to present to you already please have a seat right here together thank you very much all right and the topic for the next is the role that packaging plays in minimizing food loss and waste including best practice award winning example that is very interesting topic everyone okay please don't miss it at all please allow me to read a brief biography to speaker Miss Nerida Kelton, Vice President, Sustainability and Safe Food, World Packaging Organization or WPO first. She has worked in the packaging industry for over 24 years, is the lead for the Safe Food Packaging Consortium project within the Fight Food Waste Cooperative Research Center and was packaging representative on depth agriculture, water, and the environment's National Food Waste Strategy Steering Committee. All right, and Nerida is passionate about educating the industry on the important role that packaging plays in minimizing food waste and how designing soft food packaging can make a difference. She is also one of the creators of the annual Christmas Food Bank Hamper program, which is designed to help those who are vulnerable and in need. The volunteer program has packed over 14,000 hampers to the value of over 1 million Australia over the last 11 years. Nerida is also committed to helping educate and train packaging professionals in the importance of sustainable and circular packaging design and recognizing best practice in this area as well. Okay, so without further ado, ladies and gentlemen, please join me to welcome Miss Nerida Kelton. A round of applause. That was a big introduction, so thank you very much for coming. I'd like to start by introducing the objectives of the WPO because these are extremely important to the conversation that we are about to have. And one of the important aspects of our discussion is that many people around the world are only talking about packaging waste and packaging targets and sustainable packaging. And the challenge that we have is we need a balanced approach. And we need a science-based approach and an LCA-based approach to ensure that we're having an equal conversation about food waste, because food waste has a far more significant, higher environmental impact than packaging ever will. And so the WPO has many partnerships within sustainability and safe food, and the ones that are really important to today's conversation are these ones. So this is a really important topic to the WPO, not only trying to minimise food loss and waste to help our members around the world to develop and improve their packaging, to have better packaging to minimise food loss and waste, but to also raise the voice about this issue.
And that's one of the things that I've been trying to do. And the audience is always still very small. And that's disappointing because it's such an important topic and we need everybody around the world to start talking about this. So we need to get the balance right. If you are designing packaging for food and beverage, you need to ensure that when you design your packaging that you are talking about your local or global regulations for packaging waste and also understanding if you have local or global food waste targets. Now, I like to put this picture up because this is an Australian perspective. So Australia has we are one of the worst wasters of food in the world per capita. And we are a developed country. And we produce 75 million people's worth of food. We have 25 million people in Australia. The rest of it goes to landfill. But we still have people every day of the week visiting food rescue organisations. And right now, Australia, the food banks have lines out the door because of the economic environment that we have, the cost of living, but we have 50 million tonnes of food that goes to landfill and we have people that need food. This is how much food an Australian wastes every year. And we need to do better, and we believe as a world that packaging has a really important role to play. And so one of the things that's challenging for packaging designers and technologists is finding what we call the sweet spot. And the sweet spot is to make sure that we, A, don't underpack, which is wasting food, or B, overpack and waste packaging material. And so that goes back to that balance, that scale. And it can be challenging at the moment to find that sweet spot. And so one of the areas that we encourage everybody to work on is to use the 10 principles for sustainable packaging design. And these are principles that every business around the world can use and can embed into their businesses. And you don't have to design your packaging to meet all 10, but if you can try and use as many of these as possible at the start, we are going to design better packaging for environmental impacts all the way through the value chain. And so design for product waste is a really important conversation because if we can design better packaging that contains the food all the way through the value chain, all the way through to the household, we're not going to waste food across the value chain. And if we design intuitive packaging that you can hold, open, close, reseal, smaller portions, be able to put in the right storage areas, whether it's a pantry, a fridge, a freezer, etc., then we are going to have less food waste across the value chain. But we have to remember that packaging has a really, really important role. And we need to ensure that packaging is fit for purpose and that it's functional and that it can contain and protect and preserve and transport a product all the way through the value chain. And when you're talking about safe food packaging, this is critical. This is absolutely critical when you design your packaging, because if we can contain it, we're not going to waste it across the value chain. And so there's a definition that was developed by one of the institutes, and this is the definition that we are trying to get everybody around the world to use, that safe food packaging is designed to minimise and prevent food waste from paddock to plate. But we want it to be innovative and intuitive within its design features. And this means that we want it to not only contain, protect and preserve and transport, which is normal, but it's got to be easily openable, resealable, small portioned, and all at the same time, we've got to make sure that it's sustainable. And so the Safe Food Packaging Design Guidelines are 5 guidelines that you can use in your business. And just like the 10 principles of sustainable packaging, if you print those off, you'll see number 3 is product waste. And then if you print this one off and start using this against product waste, you're going to help minimise food loss and waste across your value chain. And so
when we're talking about you designing your packaging or redesigning your packaging, these are the considerations that you need. And so we want you to think about designing to contain and protect, which is absolutely critical, but that's all the way through the value chain. So it's got to go all the way through your supply chain and all the way through the household. Very important when we're talking about food loss and waste is preservation and extension of shelf life. And so if we can have more intuitive, innovative packaging that can extend shelf life, we're not going to waste food. And then consumer convenience. How many of you have got a knife or scissors and opened up a pack? How many of you have thought that the reseal feature on your packaging was good, and then a couple of days later or a week later, it turns and it spoils? And so if you think about it, if we can make sure the packaging is intuitive and innovative at the start, we can prevent the food waste. And we want to make sure that we communicate to consumers, this is freezer ready, put it in the freezer. This is a multi-pack, put one in your refrigerator and put the other 3 into your freezer. Understand how long it should be frozen. Put dates on it so that you know that should only go in your freezer for 3 months or 6 months. If you overcook, share it with other people. And there are so many things that we can do because everyone here is a consumer and we all eat food. And so we all can do things within our own homes, but you can also buy the right packaging at the start. And then we also want to make sure, which I've talked about, the balance of food waste. And so these are the principles for containing and protecting. And what we mean by this is that it's not only to protect the product within the pack, but all the way through your value chain. And so it's got to be able to handle all of the things like palletization, storage, transportation. If you're going into a cold chain environment, that it's leak-proof, that it doesn't contaminate across your value chain. And so these are the features that we would like you to consider. Temperature and moisture, cold chain environments, there's a significant amount of food waste there. And Pierre is an expert on cold chain, and he will agree with me. We can design better packaging to make sure that we can maintain those temperatures all the way through to the household. And then extension of shelf life and preservation. Now, there are so many different elements within this. Some are active and intelligent packaging, and Andrew Manley is the expert on this area. And there are so many opportunities within active and intelligent packaging that you can use. Time temperature indicators, you can have sensory, you can have thermochromic inks. I'll show you some examples, but there's some really fantastic innovations in this space that you can put onto your packs that can help consumers, not only consumers, but also the brands and the transport companies to make sure that they're not losing food or wasting food all the way through the value chain. And I won't go into that in too much detail because we've got some examples. And then obviously things like cryovac, vacuum packaging, skin packaging, modified atmosphere packaging, all fantastic innovations for extension of shelf life. And then consumer convenience, and this is a really important one because you want to be able to buy packaging or products that have really good packaging that can be openable, resealable. You want it to be able to be gripped, held, and there are so many different features like controlled dispensing that we need to put into the packaging at the start. And if it is microwavable or freezable, you need to communicate that on and off pack as well. If you have ideas for recipes, storage, etc., you need to communicate that. And so this is a really important area where we want people to understand the differences between date labeling. So best before dates, use by dates, and so many people in the industry and normal consumers outside of the industry don't understand the difference. And so they are throwing food away. That's fine. That's not going to hurt them. And I always go back to my grandma's day that they came out of the war, the World War II, and that you ate everything that your grandma put in front of you. You did not waste food. And they would sniff, they would taste, they would smell, and they determined, not the date labelling, they determined whether it was edible or not.
Many countries around the world are doing it again. Many countries are trialling it through milk and through produce and a number of categories, and they are trying to get consumers to go back to the old ways of determining it through your own devices. But we still got to make sure that we can maintain the health and safety of all the other products. And then obviously things like QR codes, 2D codes, ideas for recipes, ideas for leftovers, how to store your food properly. Should you be storing it on a counter? Should you be storing it in your fridge? Is it better on this shelf or this shelf? Should you be putting it in your freezer? And if you should be putting it in your freezer, should you be separating it and making smaller packs so you don't waste it? And we need to communicate this. So we can communicate this through intelligent packaging. We can communicate this through 2D codes, QR codes, websites, and we can tell consumers how to eat it and store it. And then the balance, and that's a really, really important one. And so one of the things that we have done is we've developed a series of case studies, and they're going to be made available in the next couple of months. And they are case studies to each of those principles, the 5 principles, and they're in various categories. And the idea is that you can use these as examples and you can get some ideas from them for your own products. And then we have the Packaging That Saves Food Special Award. And unfortunately, there's there's a holographic cap. There is one example, a holographic cap from Caps and Closures over there that fits into what we're about to talk about. Now, this is a really important category of the World Star Awards because we need more companies around the world to really think about the way that they design their packaging to minimise food loss and waste across the value chain. And so we need to see more companies entering this, more companies entering the Thai Star and the Asia Star and the World Star through this category so that we can start to give you case studies. We can start to give you best practice examples so you can learn how to improve your packaging. And so these are the winners for this year. The gold winner is actually over there, the Amcor Copper Protec from Chile. And it was interesting because it was their first entry and they won gold, so we thought that was absolutely fabulous. And it is, I think, on the front. We have the ThermoShield temperature monitoring systems from Caps and Closures, and that's really important to alert brands, transport companies, 3PL, logistics providers, and potentially there is a solution of that through households if temperature changes. So if the temperatures change through the value chain, through transport, etc., they are alerted. You set the data set, you set the parameters, and then you're alerted so you know where you can quickly stop something. If you have to, you can recall it, or you can make sure you can adapt the temperature so that you're not going to damage your food. And then this one's from the Netherlands, which is a modified atmosphere technology. And going back to those 5 principles, MAP is a really important technology in your packaging for extension of shelf life and preservation. And so this is the modified atmosphere packaging. And one of the things that they did was they went past the material. So the design wasn't just about the modified atmosphere packaging. They actually included sensor spot technology, and that measures oxygen rates, humidity and temperature within the packaging. And so it's that same trigger alert to help consumers, the brands, to understand what's happening within their packaging. Do you want me to take that? Do you want? No? You? Just tell me to stop if you want to take a photo. This is the lifespan. This is the copper-based film. And this is to disrupt packaging solutions for cheese, food, processed meats, such as hams and bacons, chickens. And this was developed with Amcor Flexibles in Chile, and you can actually see it over there. ThermoShield is from Australia, so I'm not biased, but this one's from Australia, and I'm not sure if it is actually over there. And ThermoShield is the same thing. ThermoShield is a thermochromic ink technology, and it's the same concept. It's designed to trigger and alert you if there's any differences in temperature across your value chain. And these are
things within intelligent packaging that you can use in your products. And a lot of companies don't consider it, and I would really recommend you start looking at things like this. And you can determine the parameters of the data sets. And then these are the examples for 2022. And as you'll see, there are 3 really different solutions for safe food packaging. And so you've got fresh produce, you have a mini fridge without electricity. So it's basically like a cooler, and it's all monomaterial recyclable carton board. And they've come up with a way to insulate it within the development of the carton board, and you can just use it as a fridge. It's a great concept. And then this one, again, I'm not biased, and this one is for premium meat, that prime meat that goes to export market from Australia. And I will talk a little bit about that in a sec. This is a really good example of a consideration, a design change consideration. So they had realised that they weren't getting 40% of their meat to the export market. They were wasting it all the way through the transport. And the reason is because this premium meat has bones in it. And the material that they picked for their packaging wasn't strong enough and didn't have the quality. And so the bone was splitting through the packaging. And so by the time it got to the export market, they'd wasted 40% of their food. And they got to a point where they realised they needed to improve this. So they developed what's called a bone-in guard, and it protects the bone from splitting through and tearing through the meat, and they have improved their food waste. So it's wonderful. It has extension of shelf life, and the company is very happy. Now, this one is something that I saw recently, and I tried to get Andrew to find this for me, and we're still on the hunt. Can anyone tell me what this is? Why you would have that? So you can tear it. It's Perth. So what do you think? What's the reason? Yeah, why? So if you eat chips, you get the little bits at the bottom in the chip packets, and you go like that. Yeah. And this is designed so you don't do that. I love it, and I've got to find this pack. Absolutely brilliant. Isn't it? It's just so this is what we call intuitive, innovative, safe food packaging. Andrew, you have to find this for me. It is. It's from the Netherlands. So what we want everybody to do is embed safe food packaging into your design principles. Now, the Australian Institute of Packaging, which I work for, we have developed 2 research papers that are readily available, downloadable and free for everybody to use. And these will help you to understand what brands really think about designing for food loss and waste. And sadly, in Australia and New Zealand, they don't. They don't consider it. They have other things on their mind, and it's not embedded in their considerations when they design their packaging. And so one of the things that the research identified was that 30% of stakeholders are unwilling to redesign a product's packaging to save on food waste. So we've got a big challenge ahead of us. And the industry will only act if it doesn't increase the cost. And the greatest perceived barrier to adoption is cost, time, and resources. Now, one of the areas that we identified, and Andrew would be very happy with this, an underutilised area that has significant benefit for food waste is intelligent packaging, active and intelligent packaging. It is underutilised, and if we are serious about sustainability, and if we are serious about ESG frameworks and roadmaps, the environmental impacts of food waste are far greater than that of packaging waste. Intelligent packaging, smart packaging, can solve a lot of these problems. And so, things like this. So this is a retailer, and this is a private label in Australia, and all they did was add a 2D barcode to their product. And by doing this, they were able to improve productivity, their rotations,
their stock improvements, and they were able to make sure that they weren't wasting their meat products before it even got sold. So they were having significantly high waste long before it even got on shelf. When they moved to the 2D barcode solution, they improved their out-of-code dumps and stock adjustments by 44%. They improved their food waste by 40%. And again, intelligent packaging, and it's really easy to use, and it's made a significant difference to this category. This is a similar, it's a variation of the one just then, except that this is a label. There are areas of improvement for this, which they are working on at the moment, because at the moment it's a label being adhered to the packaging, but it's designed for premium exported grapes to make sure that they get to the export market in the same quality as when they left Australia, because they're expensive grapes. And they want to make sure that they maintain the temperature and that they don't have water loss deterioration all the way through to the export market. And so these are unique identifiers to each of the grapes, to each pack. And then outside of that, they also have an identifier for the carton, and then they have one for the pallet, and they also have TTIs as well, so that they can track all the way through. And again, they were trialling this. It was a pilot. It was so successful, they've now commercialised this. So watch this space, because the next thing we want to see is the improvement on the label. And then one of the most important days of the year for me is this one, and this is for the International Day of Food Loss and Waste. And what we would like everybody to do is to think about what you can do. You're all consumers, you all eat food, you all store it, you all cook too much, buy too much, waste your food. We all know, we all do it. Think about one or two things that you can do, and it might be buying smaller portions, or might be really looking at the packaging that you purchase and making sure that you're buying more intuitive packaging, something that can be openable and resealable, smaller portions, freezer ready. Every one of you can do one or two things to help us to lower the environmental impacts. We have more food in the world than we need, but we have 800 million people around the world starving every day. So I would urge all of you to think about your footprint, your environmental impact with food, and just try and improve some areas of your life. Share your food, cook less, buy less, don't buy hungry. We're all guilty of that. And try and think about your footprint. So thank you. Are there any questions? Oh, there we go. And how far are the supermarkets involved in the? In how far are the supermarkets involved in this, and are they playing a positive role in doing something about this? Yeah, that's a great question. I'm seeing more and more retailers actually embedding food waste targets into their roadmaps. So before, if you go to a lot of the retailers' sustainability roadmaps, it was always packaging waste, or it was the solar, or it was the energy, or the water efficiencies on their machines in their facilities. But a lot of them now, finally, are starting to incorporate some roadmaps for food waste, which is just fantastic. We need more of that. One of the challenges we've got, though, is that only 12% of countries around the world actually have a food waste target. Only 12% of countries even measure food waste. We have a long way to go, but I am seeing a lot of retailers improving on that, so that's good. Every company that manufactures food or beverage should have a target embedded in their ESG policies. Everyone. So Nerida, he's going to ask something really hard. I can just sense it. That's a pretty dismal picture. We all agree, and I'm sure everyone here will agree, that things don't look rosy-cozy out there right across the world, not only in developed countries, but
a lot in developing countries. What should the person in the street do differently where they can help? Not only the designing side, but you said you gave a list there, buying less, etc., etc. You think that message is sufficient for people to change their way of life? I think one of the missing pieces is consumer education. And I believe that governments have a responsibility to help us to communicate these messages. And that's what we're missing. And I can talk for Australia. At the moment, we are lobbying the government to give some money to a consumer education piece just to tell people about the difference between a use-by date and a best-before date. Because there's incremental changes we can make as individual people, and that's a significant one. The research is already there. The United Kingdom, RAP, which is a fantastic research organisation in the United Kingdom, have already identified this in research. We don't have enough consumer education at all. And it's really hard for us as an industry because we don't even have industry people supporting it. I think alongside education is also incentivization. Use smart technology if you want. It's one way to actually encourage people to look at sustainability or saving food in a different way. I'm not quite sure I've got the answer to what you do, but I mean, I'll give you an example of what's happening in Holland with deposit return schemes. We have a deposit return schemes. It works. 25 cents for a 2-litre bottle, 15 cents for a 500 milliliter bottle. What is now happening is because we have 2 waste collections a week and we don't have the big wheelie bins, we have plastic bags. So every homeless person in the world is going around every bag in the city late at night, slitting it open and taking out any of the DRS bottles that they got. The problem is they don't actually then sew the bags back up. We now have a litter problem, a rat problem, a mice problem because of the DRS scheme. So we've got to think these things through as well as just trying to find ways to encourage. I mean, we've got to encourage it, but be careful what you wish for is basically it. One of the things with the research with the Fight Food Waste Cooperative Research Centre is that they determined that to a developed country, the value of that first picture, remember that picture of how much an Australian person, that's $2,500 a year. And in their research, they determined that to a developed country, that's what hurts them. So if you tell them how much they're wasting, but that's not an incentive, it's just trying to make them realise that that's $2,500 you could... Yeah, exactly. Okay. Do you have any question? All right, anyone? Do you have any question? Okay, no one has question. All right, thank you very much, our beautiful speaker today. Please give a big round of applause to Miss Nerida Kilton. Thank you so much for your information, and thank you all as well for joining us for this seminar together. And we have the last topics for our events today. All right, everyone, ladies and gentlemen, for the next, okay, our speakers are Thais, so we will change for the language to Thai instead of the English. Thank you very much, you all. And for the next one, ladies and gentlemen, I would like to inform that the next 2 presentations will be in Thai, will be conducted in Thai. And so I would like to request to run the program in Thai for the next 2 topics. All right, ladies and gentlemen, for the next 2 topics is very interesting as well by Thai speakers, and with the topics of selection of food packaging by Dr. Rachaniwan Kulachan, Director, Laboratory, Thailand Institute of Scientific and Technological Research, or TISTER. And for the last speaker for today's event,
is about the topic of e-commerce packaging test by our speaker, Mr. Vijit, Director, Laboratory, Thailand Institute of Scientific and Technological Research or TISTER as well. Anyone if you want to join us for this topic? Okay, so I would like to invite you all to have a seat right here and listen to the speakers with us because they come from the government organization today. All right, and they are very special guests today, and we are honored to welcome them to present to you for the information as well นะคะสำหรับในลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นหัวข้อเรื่อง selection of food packaging ค่ะโดยดร.รัชนีวรรณกุลจันทร์ค่ะ Director Laboratory Thailand Institute of Scientific and Technological Research or TISTER นะคะจะได้มาบอกทุกท่านค่ะในเรื่องของรายละเอียดหัวข้อถัดไปนะสำหรับการบรรยายในหัวข้อสุดท้ายนะคะของวันนี้ค่ะจะบรรยายเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะคะในหัวข้อการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์สำหรับผลิตภัณฑ์อาหารและการทดสอบบรรจุภัณฑ์ e-commerce ค่ะซึ่งได้รับนะคะเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านบรรจุภัณฑ์จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือววค่ะนะคะสำหรับช่วงนี้ท่านใดที่อยากจะพบนะคะกับท่านวิทยากรรับเชิญของเราค่ะซึ่งวันนี้ท่านได้ให้เกียรติค่ะมาบรรยายนะคะในหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญได้เลยค่ะนะได้รับเกียรติจากทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือว่าสถาบันววนะคะในช่วงนี้ท่านใดที่สะดวกนะคะอยากจะเข้าฟังการบรรยายการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์สำหรับผลิตภัณฑ์อาหารค่ะโดยดร.รัชนีวรรณกุลจันทร์นะคะหรือว่าผอ.ห้องปฏิบัติการพัฒนาบรรจุภัณฑ์จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยขอเรียนเชิญนั่งรับฟังการบรรยายไปพร้อมๆกันนะคะใครที่สนใจในหัวข้อการเลือกบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมค่ะหรือว่าการเลือกบรรจุภัณฑ์สำหรับอาหารนะคะเรียนเชิญนั่งฟังการบรรยายได้เลยนะคะตอนนี้ท่านด็อกเตอร์หรือว่าท่านผอ.ของเรานะคะพร้อมแล้วใช่ไหมคะนะคะก็ในระหว่างนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะเข้าฟังค่ะในหัวข้อการบรรยายถัดไปกันได้เลยนะคะ Alright, ladies and gentlemen, and the next topic will be conducted in Thai. So anyone, if you want to join us for this topic together, you can come here to check it out now and have a seat at the foyer or 98. Okay, everyone can have a seat now. Thank you very much. Without further ado, so I would like to welcome ดร.รัชนีวรรณกุลจันทร์ค่ะผอ.ห้องปฏิบัติการพัฒนาบรรจุภัณฑ์สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยขอเสียงประมือต้อนรับค่ะค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉันรัชนีวรรณกุลจันทร์นะคะก็ได้รับเกียรติให้มาบรรยายนะคะในเรื่องของการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมกับตัวสินค้านะคะซึ่งตรงนี้บรรจุภัณฑ์ที่มันมีอยู่ในท้องตลาดมันก็มีหลากหลายนะคะแต่ว่าเราจะปูเริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของตัววัสดุเลยนะคะว่าวัสดุเนี่ยแต่ละชนิดมันมีคุณสมบัติอย่างไรแล้วเราจะเลือกใช้อย่างไรบ้างนะคะซึ่งตัววัสดุบรรจุภัณฑ์เนี่ยในท้องตลาดอย่างที่ว่ามันก็มีทั้งกระดาษพลาสติกโลหะนะคะแก้วนะคะส่วนไม้ก็มีนะคะแต่ว่าการใช้น้อยเราก็เลยไม่ได้เอาขึ้นมาในตรงนี้นะคะซึ่งในปี66เนี่ยในเรื่องของการใช้บรรจุภัณฑ์นะคะแต่ละชนิดของประเทศไทยในปี61นะคะก็จะมีในเรื่องของปริมาณการใช้ประมาณ 4.63 ล้านนะคะแล้วก็เติบโตมา 3.9% นะคะซึ่งกระดาษเนี่ยก็เป็นฮีโร่ที่มีการใช้เยอะสุดนะคะก็คือ 48% นะคะพลาสติกก็ 23.5 นะคะส่วนแก้วนะคะก็รองลงมาเป็น 20% นะคะแล้วก็โลหะก็จะน้อยหน่อยนะคะ 8.5% นะคะสำหรับบรรจุภัณฑ์กระดาษนะคะก็อย่างที่ทราบนะคะบรรจุภัณฑ์กระดาษมีข้อดีหลายอย่างนะคะมีการใช้เยอะแยะมากมายนะคะมันสามารถทำหลากหลายรูปแบบได้ไม่ว่าจะเป็นซองเป็นกล่องเป็นอะไรที่มันสามารถสร้างนวัตกรรมอินโนเวชันได้เลยแหละในเรื่องของรูปแบบนะคะแล้วก็สามารถพิมพ์ได้สวยงามสีสันสามารถทำได้ง่ายนะคะเข้ากระบวนการผลิตได้ง่ายนะคะไม่ก่อปัญหาในเรื่องของขยะแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะคะทุกอย่างมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะซึ่งตัวกระดาษเนี่ยมีข้อเสียในเรื่องของความแข็งแรงของกระดาษเมื่อถูกความชื้นนะคะเวลาใช้งานต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ
รูปแบบการใช้งานนะคะไม่ว่าจะเป็นซองนะคะก็สามารถบรรจุสินค้าได้หลากหลายนะคะจะเป็นซองเล็กๆหรือว่าตัว product มันคือต้องดูว่า product เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะแล้วก็จะสามารถเลือกตัวบรรจุภัณฑ์กระดาษเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนนะคะซึ่งกระดาษที่ใช้ทำซองเนี่ยก็ต้องพิจารณาในเรื่องของความคุ้มค่าแล้วก็ราคาของมันด้วยนะคะซึ่งรูปแบบอย่างที่บอกกระดาษสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบนะคะคืออยู่ที่เราเลยว่าเราจะออกแบบยังไงนะคะแล้วก็จะมีหน่วยงานที่เขารับออกแบบอยู่ตรงนี้นะคะก็สามารถทำได้ง่ายกว่าแก้วง่ายกว่าตัวพลาสติกนะคะขอโทษนะคะเมื่อกี้นะคะนอกจากซองนะคะสามารถทำเป็นถุงได้ทำเป็นกล่องได้ถุงนะคะก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้ถุงแบบไหนกระดาษที่เราจะเอามาทำถุงเราก็ต้องเลือกดูนะคะว่าตัวกระดาษเนี่ยจะใช้ถุงจะทำแบบไหนมีความแข็งแรงพอหรือเปล่าถ้าเกิดเราถุงที่มันรับน้ำหนักสูงกระดาษนั้นก็ต้องมีความแข็งแรงสูงด้วยนะคะซึ่งต้องเลือกให้มันเหมาะสมนะคะซึ่งบางทีมันอาจจะไม่เกี่ยวในเรื่องของความแข็งแรงอย่างเดียวมันเกี่ยวในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของกราฟิกด้วยนะคะว่าเราจะต้องการที่จะให้มันมีการดูดซึมหมึกยังไงมี impact ยังไงนะคะก็ต้องเลือกให้มันเหมาะสมนะคะอันนี้ถุงกระดาษหลายชั้นนะคะกระดาษเห็นไหมคะกระดาษว่ามันไม่แบบดูมันไม่แข็งแรงนะคะแต่พอมันสามารถรับน้ำหนักสูงได้นะคะน้ำหนักอย่างเช่นถุงปูนถุงอะไรพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของกระดาษที่มีความเหนียวสูงนะคะมีเส้นใยที่มันมีความเหนียวสูงก็ต้องเลือกนะคะว่าถ้าเราจะบรรจุแบบน้ำหนักเบาจะเป็นเส้นกระดาษแบบไหนเยื่อใยแบบไหนน้ำหนักสูงก็จะเป็นเยื่อใยแบบไหนนะคะอันนี้จะเป็นกระดาษคราฟต์นะคะซึ่งมีความเหนียวสูงนะคะอันนี้เยื่อกระดาษขึ้นรูปนะคะที่เห็นเนี่ยมันเป็นกระดาษนะคะเป็นเยื่อที่เอามาขึ้นรูปตามโมนะคะเอามาเป็นเยื่อก่อนนึกถึงกระดาษสานะคะที่เป็นเส้นใยนะคะกระดาษสาทำเป็นแผ่นเอาไปห่อตัวสินค้าตกแต่งได้อันนี้เอามาขึ้นรูปคือต้องมีโมก่อนแล้วก็เอาเยื่อขึ้นรูปแล้วก็ดึงเอาน้ำออกให้มันแห้งนะคะซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่ก็ปกติที่เราเคยเห็นจะเป็นในรูปของคุชชั่นนะคะที่ใส่พวกผลไม้หรือว่าพวกไข่ที่เราเห็นชินตาอยู่นะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเยื่อกระดาษขึ้นรูปที่เห็นตอนนี้ที่ขายอยู่ปัจจุบันก็จะเป็นพวกกระดาษชั้นอ้อยที่เอามาทำเป็นกล่องเนื่องจากว่าตอนนี้นโยบายของรัฐบาลต้องการที่จะลดพลาสติกมีการใช้บรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นฉะนั้นบรรจุภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มของเยื่อกระดาษขึ้นรูปตอนนี้มีการเติบโตสูงมากๆนะคะมีการใช้เยอะขึ้นซึ่งคิดว่าทุกคนสัมผัสวิธีการใช้มีการใช้กันแล้วนะคะซึ่งตรงนี้แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดในเรื่องของคุณสมบัติของมันว่ามันจะใช้กับตัวอาหารตัวไหนที่จะเหมาะสมนะคะก็ต้องเลือกอีกทีว่าที่เราจะใช้มันเหมาะสมหรือเปล่านะคะโดยส่วนใหญ่จะเป็นการบรรจุแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งนะคะตอนนี้ที่มีอยู่ซึ่งตรงนี้บริษัทหลายที่ผลิตตรงนี้ก็พยายามที่จะพัฒนาปรับปรุงคุณสมบัติของมันเพื่อที่จะขยายตัว Product ที่จะมาใช้ให้มันขยายกว้างขึ้นแทนที่จะเป็น ขอโทษนะคะแทนที่จะเป็นใส่ข้าวแกงทานครั้งเดียวทิ้งนะคะตอนนี้อาจจะไปเพิ่มในเรื่องของคุณสมบัติเพื่อให้แบบใส่อาหารแช่เย็นได้แช่แข็งได้นะคะเพื่อที่จะทำการส่งออกได้นะคะตรงนี้ก็มีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนามากขึ้นนะคะอันนี้กระดาษอีกแบบหนึ่งอันนี้เราเห็นกระดาษอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งมันไม่ใช่กระดาษเพียวๆนะคะที่เห็นในนี้คือกล่องนมของลูกที่เราซื้อให้ลูกทานนะคะอันนี้จะอยู่ได้เป็นปี2 ปีด้วยซ้ำไปนะคะเนื่องจากว่าระบบการผลิตของตัวนี้จะเป็นลักษณะของ aseptic คือระดับที่ปลอดเชื้อเป็น UHT นะคะซึ่งเราเห็นว่าเป็นกระดาษเนี่ยแต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะมันมีส่วนประกอบที่มันสามารถที่จะเข้าระบบการฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิสูงได้นะคะจะเห็นว่าองค์ประกอบของกระดาษหรือกล่อง UHT พวกนี้มีองค์ประกอบถึง6 ชั้น 7 ชั้นด้วยซ้ำไปนะคะตอนแรกก็จะเป็นตัวพลาสติกนะคะแต่ละชั้นที่มันอยู่ในนี้มันมีคุณสมบัติที่จะช่วยในเรื่องของการปกป้องรักษาตัวโปรดักต์ของตัวสินค้านั้นอยู่นะคะอย่างแรกก็เป็นพลาสติกนะคะป้องกันความชื้นจากภายนอกอันที่2เป็นกระดาษเพื่อที่จะให้มันมีความแข็งแรงนะคะแล้วก็ในเรื่องของระบบของการพิมพ์ด้วยนะคะพิมพ์ได้สวยงามนะคะส่วนชั้นที่3ก็จะเป็นพลาสติกอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะเป็นตัวประกบเป็นตัวเหมือนแบบเป็นตัวแอดเฮซิฟหรือเป็นตัวกาวนะคะเพื่อปิดผนึกนะคะแล้วตัวที่4เนี่ยจะเป็นตัวที่ปกป้อง
เป็นอลูมิเนียมฟอยล์เป็นลักษณะที่ปกป้องในเรื่องของออกซิเจนความชื้นที่จะเข้าไปทำให้ตัวโปรดักต์นั้นเกิดการเสื่อมเสียนะคะซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญที่จะช่วยปกป้องโปรดักต์ให้มีคุณภาพนะคะส่วนตัวที่ 5 ก็จะเป็นตัวปิดผนึกนะคะให้มันติดกันนะคะตัวสุดท้ายก็คือเป็นตัวติดผนึกเหมือนกันแล้วก็ป้องกันไม่ให้ตัวอาหารซึมผ่านตัวฟอยล์เข้าไปเป็นตัวกระดาษเข้าไปนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการปรับปรุงคุณภาพของตัวบรรจุภัณฑ์เพื่อที่จะเข้าระบบของการบรรจุการฆ่าเชื้อแล้วก็ยืดอายุการเก็บนะคะอันนี้กระป๋องกระดาษนะคะกระป๋องกระดาษมันมีปกติที่พอเราขึ้นชื่อว่าเป็นกระดาษเราก็คิดว่ามันใส่ของแห้งนะคะใส่ของเปียกไม่ได้นะคะอันนี้อย่างรูปแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของใส่ของแห้งก็จะเป็นกระดาษที่ทำการเคลือบอลูมิเนียมฟอยล์อยู่ข้างในนะคะอันนี้ก็จะใส่ของแห้งเพื่อที่จะลดน้ำหนักหรือว่าลดคอสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะรักษาคุณสมบัติของตัวสินค้านะคะตัวที่2อันนี้จะเป็นกระดาษนะคะแต่เป็นการเคลือบเหมือนกันนะคะอันนี้จะใส่พวกที่เป็นน้ำชาเป็นกาแฟอะไรได้นะคะอันนี้เข้าสู่ระบบของการฆ่าเชื้อได้นะคะอันนี้ก็จะใส่น้ำเหมือนกันแต่เป็นกระดาษนะคะแต่เป็นกระดาษไม่ใช่กระดาษอย่างเดียวนะคะจะเป็นกระดาษเคลือบนะคะอันนี้ถังกระดาษอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการใช้บรรจุในลักษณะโปรดักที่มันเป็นเบ้าใหญ่ๆขึ้นมานะคะก็อันนี้จะต้องคำนึงถึงในเรื่องของความแข็งแรงเพราะว่าถ้าเกิดว่าบรรจุของที่มันหนักนะคะบรรจุภัณฑ์จะต้องแข็งแรงเพราะเวลาเราขนส่งจริงๆเราไม่ได้ขนส่งเดียวๆเราจะต้องมีการวางเรียงซ้อนมีการกองเก็บไว้นะคะเพราะฉะนั้นในการเลือกใช้จะต้องดูคุณสมบัติของมันคือคุณสมบัติในเรื่องของการวางเรียงซ้อนซึ่งในการนี้เราจะมีการทดสอบว่ากล่องหรือลังพวกนี้มันมีค่าบล็อกคอนเวชั่นเท่าไหร่ซึ่งถ้าค่าบล็อกคอนเวชั่นสูงแสดงว่ามันรับน้ำหนักได้สูงนะคะอันนี้กล่องกระดาษแข็งอันนี้เห็นกันอยู่ทั่วไปอะค่ะว่ากระดาษแข็งมันสามารถที่จะทำติดพิมพ์ได้สวยงามนะคะซึ่งในการที่จะทำเนี่ยมันก็จะต้องถ้าเกิดปกติถ้าเราสั่งเนี่ยมันจะมีทั้งแบบเขาจะถามว่าอันนี้ไปใส่อะไรมีการเคลือบด้านเคลือบเงานะคะพิมพ์ปกติจะพิมพ์ CMYK สวยงามอยู่แล้วสีก็จะได้เหมือนจริงเลยจะไม่เหมือนกับพวกกล่องที่เป็นกล่องลูกฟูกพวกกล่องขนส่งนะคะการพิมพ์ของกระดาษพวกนี้จะเป็นระบบการพิมพ์ในระบบ offset ซึ่งสามารถพิมพ์สีก็สวยงามแล้วนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของคุณสมบัติด้อยของตัวกระดาษนะคะก็จะไม่ใส่พวกของที่มีความชื้นนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เป็นบรรจุภัณฑ์ที่2อาจจะไม่ใช่บรรจุภัณฑ์ชั้นแรกที่ไปสัมผัสกับตัวอาหารนะคะบรรจุภัณฑ์ชั้นแรกอาจจะเป็นพวกพลาสติกอะไรต่างๆที่มันสามารถกันความชื้นได้ตัวนี้อาจจะเป็นบรรจุภัณฑ์ขั้นที่2นะคะอันนี้เป็นกล่องกระดาษลูกฟูกนะคะกล่องกระดาษลูกฟูกส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์ขั้นที่2หรือว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์ขั้นที่3นะคะขั้นที่2ก็คือไม่ใช่ชั้นที่1ที่สัมผัสอาหารที่2คืออาจจะเป็นขวดสมมติว่าขวดเป็นบรรจุภัณฑ์ขั้นที่1กล่องกระดาษพวกกระดาษแข็งอาจจะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่2เอากล่องมาใส่ขวดอีกทีอันนี้อาจจะเป็นบรรจุภัณฑ์ขั้นที่2หรือขั้นที่3นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเน้นในเรื่องของความแข็งแรงซึ่งจะแข็งแรงกว่ากระดาษแข็งนะคะอันนี้ให้เห็นนะคะว่าบรรจุภัณฑ์ที่เป็นกระดาษเนี่ยมันจะใช้รูปแบบไหนบ้างนะคะอันนี้จะเป็นกล่องกระดาษลูกฟูกนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยปกติกล่องกระดาษลูกฟูกจะมีการพิมพ์ในระบบที่เป็นระบบเฟกโซนะคะซึ่งอันนี้เวลาพิมพ์เนี่ยเขาจะต้องพิมพ์ตามสีนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะพิมพ์ให้สวยงามอย่างรูปแรกที่เป็นนะคะที่เป็นรูปของสตรอเบอรี่ขอโทษนะคะไอ้ยิงตัวนี้นั่นยังไงคะตัวที่ชี้พอยเตอร์ค่ะชี้ได้ไหมอ๋อแสงไม่ได้โอเคค่ะขออภัยนะคะบอกว่าชี้แสงไม่ได้นะคะตัวแรกนะคะที่เป็นตัวนี้นะคะจะเห็นว่ามีการพิมพ์เนี่ยจะมีสีแดงสีเขียวนะคะซึ่งการพิมพ์ระบบเฟกโซถ้าพิมพ์แบบนี้ถ้าสีแดงก็จะจ่ายค่าเพจสีหนึ่งก็ไม่ได้ขอบคุณค่ะโอ้มันจูนแสงใช่ไหมคะค่ะก็จะเห็นว่ามันมีสีแดงกับสีเขียวอันนี้เขาประหยัดในเรื่องของการพิมพ์นะคะก็คือ
พิมพ์สีเขียวก็จ่ายค่าเพจสีหนึ่งสีแดงก็จ่ายค่าเพจสีหนึ่งนะคะปกติถ้าเป็นกล่องขนส่งเราจะไม่ต้องการความสวยงามอะไรเยอะนะคะเวลาพิมพ์เนี่ยเราจะลดหรือว่าประหยัดในเรื่องของค่าเพจสีนะคะซึ่งค่าเพจสีเนี่ยเราจะจ่ายยังในรอบแรกของการสั่งผลิตซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราผลิตครั้งที่1เราจ่ายค่าเพจสีไปแล้วแต่ถ้าเกิดเราผลิตครั้งที่2ค่าเพจสีเราไม่ต้องจ่ายแล้วถ้าเราสั่งที่เดิมนะคะซึ่งตรงนี้เขาก็จะประหยัดในเรื่องค่าเพจสีเวลาออกแบบเนี่ยจะส่วนใหญ่จะกำหนดสีว่าจะ2 สี 3 สีหรือ4 สีนะคะก็แล้วแต่ว่าเราจะเซฟยังไงหรือเราต้องการความสวยงามยังไงนะคะส่วนอันนี้เขาก็พิมพ์ระบบเฟกโซเหมือนกันแต่ว่าเขาจะพิมพ์หลายสีเพื่อให้เห็นความสวยงามขึ้นแล้วแต่นะคะอันนี้ก็จะให้เห็นรูปแบบของการใช้กล่องกระดาษลูกฟูกนะคะต่อไปจะเป็นบรรจุภัณฑ์พลาสติกนะคะพลาสติกเนี่ยมันจะมีความอ่อนตัวมีความอ่อนตัวมีความเฟสติวัลสูงนะคะซึ่งตรงนี้มันสามารถที่จะส่วนใหญ่ที่ใช้จะเป็นบรรจุภัณฑ์ชั้นแรกที่เป็นสัมผัสกับตัวอาหารนะคะซึ่งตรงนี้มันก็จะต้องคอนเซิร์นสูงในเรื่องของความปลอดภัยนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการทดสอบในเรื่องของตัวไมเกรชันว่าสารต่างๆที่มันอยู่ในพลาสติกเนี่ยมันจะส่งผ่านไปหาตัวโปรดักต์หรือเปล่านะคะอันนี้มันจะมีมาตรฐานกำหนดอยู่นะคะแต่ว่าเวลาเราจะเลือกใช้พวกพลาสติกเนี่ยค่ะมันจะมีหลากหลายชนิดมากซึ่งโดยส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ได้อยู่วงการเราจะแยกไม่ออกว่าชนิดไหนมันคืออะไรและคุณสมบัติเป็นอย่างไรนะคะซึ่งตรงนี้สำหรับบรรจุภัณฑ์พลาสติกนะมันพิมพ์ได้สวยงามนะคะซึ่งระบบของการพิมพ์มันก็จะเป็นการพิมพ์แยกสีเหมือนกันแต่เป็นอีกระบบหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าระบบกราเวียนะคะระบบกราเวียก็จะเสียค่าเพจสีตามคล้ายๆกับเฟกโซเหมือนกันนะคะถ้าพิมพ์ให้สวยงามเลยจะต้องเสียค่าเพจถึง7 สี 8 สีแล้วแต่หรืออาจจะมีสีพิเศษขึ้นมานะคะโดยส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดว่าถ้าเรามีโอลุ่มใหญ่ๆมีการผลิตเยอะๆนะคะเราก็สามารถที่จะพิมพ์ 7-8 สีก็ได้นะคะแล้วก็มีการเวียนซ้ำในเรื่องของการสั่งผลิตเราก็จะประหยัดค่าเพจสีไปนะคะหรือว่าเราต้องการที่จะให้ออกแบบใช้สีน้อยก็ได้นะคะอันนี้ก็คือแล้วแต่ในเรื่องของการออกแบบและความต้องการของผู้ประกอบการนะคะซึ่งตัวพลาสติกเนี่ยอย่างที่บอกมันสามารถกักเก็บกลิ่นได้นะคะแล้วแต่ชนิดของตัวพลาสติกที่เลือกนะคะจะเห็นว่าพลาสติกที่นิยมใช้ทำบรรจุภัณฑ์ตอนนี้นะคะที่มีอยู่ก็จะมีอยู่ประมาณ8 ชนิดด้วยกันนะคะซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะคะเดี๋ยวจะดูว่าแต่ละชนิดมีความคุณสมบัติยังไงนะคะอันนี้พลาสติกโพลีเอทิลีนเป็นตัวแรกนะคะตัวที่1นะคะอันนี้จะมีคุณสมบัติในเรื่องของความบางนะคะนึกถึงตัว PE จะเป็นตัวที่เป็นนึกถึงถุงเย็นนะคะที่ใส่ของเย็นได้นะคะอันนี้ก็จะมีความเหนียวสูงนะคะสามารถป้องกันการซึมผ่านของไอ้น้ำได้ดีนะคะป้องกันการซึมผ่านของก๊าซได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่ไม่ได้ดีเท่ากับตัวอลูมิเนียมหรือว่าตัวฟอยล์นะคะแล้วก็อุณหภูมิที่ใช้ให้เหมาะสมกับตัวนี้ก็คือตั้งแต่-40 ถึง 80 องศานะคะซึ่งตรงนี้เราก็ต้องดูว่าโปรดักต์ของเราเนี่ยจะบรรจุเย็นบรรจุแบบไหนนะคะจะต้องใช้อุณหภูมิเท่านี้หรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าช่วงอุณหภูมิเราสูงกว่านี้หรือต่ำกว่านี้ก็ไม่ควรใช้ตัว PE ตัวนี้นะคะสำหรับ PE ในเรื่องของการใช้งานนะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะเมื่อกี้ที่เห็นจะเป็นถุงใส่น้ำแข็งถุงเย็นนะคะของใช้นะคะแล้วก็จะมีส่วนในเรื่องของการเอาไปใช้เป็นถุงหูหิ้วนะคะหรือว่าเป็นถุงขนมปังแล้วแต่นะคะแล้วก็สามารถทำเป็นฟิล์มยืดได้นะคะอันนี้ก็เป็นชนิดของ PE เหมือนกันเนื่องจากว่ามันมีคุณสมบัติในเรื่องของความเหนียวมันสามารถยืดได้ดีนะคะแล้วก็สามารถทำเป็นฟิล์มหดได้ยืดได้นะคะแล้วก็ PE คุณสมบัติเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะซีลได้ที่อุณหภูมิต่ำนะคะส่วนใหญ่มันจะเป็นองค์ประกอบของฟิล์มที่จะเอาไปปึ่งผนึกติดกันนะคะส่วนใหญ่ถุงที่เราเห็นเนี่ยตัวที่อยู่ข้างในสุดจะเป็น PE นะคะเพื่อที่จะซีลได้ดีนะคะอันนี้ PP นะคะ PP จะเป็นมีความใสจะต่างกับ PE นะคะคือลักษณะของ PE มันจะออกขุ่นๆนิดนึงแต่ PP จะใสนึกถึงเป็นถุงร้อนนะคะที่ใส่พวกแกงต่างๆที่อุณหภูมิสูงนะคะอันนี้ก็มีคุณสมบัติในเรื่องของการซึมผ่านไอ้น้ำก๊าซและไขมันได้นะคะแต่ว่าการซึมผ่านของ
ของแก๊สจะยังไม่ค่อยดีเท่ากับตัวที่เป็น PET นะคะหรือว่าอลูมิเนียมนะคะอุณหภูมิของการใช้งานก็จะอยู่ที่อุณหภูมิสูงถึง120องศาอันนี้ส่วนใหญ่ที่เขาจะใช้ก็คือจะใช้ของร้อนพวกอุ่นไมโครเวฟนะคะอันนี้จะใช้ตัวพลาสติกอันนี้ถ้าบรรจุร้อนจะไม่แนะนำให้ใช้ PE นะคะจะใช้จะใช้วัสดุที่เป็น PP ที่อุณหภูมิสูงเกิน100องศานะคะอันนี้คุณสมบัติของตัว PP นะคะตัว PP ก็ PP มันจะมีพลาสติกที่มันมีย่อยๆสับเซตของมันอีกนะคะจะเป็น CPP กับ OPP นะคะ CPP จะทนอุณหภูมิต่ำได้ถึงจุดเยือกแข็งนะคะแล้วว่า OPP จะได้ถึง-40นะคะแล้วก็ OPP จะมีความใสแต่ว่าเวลาปิดผนึกมันจะปิดผนึกยากนิดนึงนะคะนึกถึงถุงแก้วนะคะที่เขาเอามาใส่มันจะเป็นใสๆวาวๆอันนั้นนะคะอันนี้นะคะ CPP นะคะส่วนใหญ่ CPP จะเอาไปทำพวกกระดาษแก้วห่อกระดาษนะคะห่อดอกไม้อะไรนะพวกที่เป็นกระดาษที่ห่อพวกดอกไม้สำเร็จรูปหรือว่าดอกไม้ที่เป็นประดิษฐ์ต่างๆที่เป็นใสแล้วมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอันนั้นนะคะจะเป็น CPP นะคะแล้วก็ถุงใส่เสื้อผ้านะคะอันนี้ OPP อย่างที่บอกอันนี้คือถุงแก้วนะคะที่ใส่นิยมใช้มากเพราะว่ามันมีความใสแวววาวสูงนะคะก็เขาก็จะเอามาใช้กับพวกอาหารทำให้มันดึงดูดดูแล้วมันน่าทานนะคะก็จะเป็นถุงประเภทนี้นะคะแล้วก็มีการเอาไปใช้ร่วมกับตัวอื่นนะคะสำหรับพวก PP มันจะมีส่วนหนึ่งที่บอกไว้ในส่วนของ PE ที่เป็นตัวผนึกที่ติดผนึกกับตัวถุงที่เป็นตัวซีลอะค่ะอันนั้นจะใช้กับพวกที่เป็นบรรจุของเย็นเนาะแต่ถ้าเป็นพวกรีทอร์ดเพาที่มันมีส่วนผสมของตัวฟิล์มที่ต้องทนอุณหภูมิสูงตัวในที่ปิดผนึกอันนี้จะเป็นพวก PP และนะคะเพราะมันทนอุณหภูมิได้สูงสามารถเข้าอุณหภูมิการฆ่าเชื้อได้สูงแต่ถ้าเป็น PE มันทนอุณหภูมิการฆ่าเชื้อได้ต่ำกว่าเพราะฉะนั้นมันจะทนอุณหภูมิสูงไม่ได้นะคะมันก็จะเปลี่ยนตัววัสดุไปนะคะอันนี้ PS นะคะโพลีสไตรีนนะคะอันนี้จะเป็นที่เห็นแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นช่องที่สำหรับใส่พวกขนมคุกกี้ต่างๆนะคะอันนี้จะเป็นพวก PS แต่ก่อนที่มันเป็นถ้วยที่ใส่พวกโยเกิร์ตที่มันฉีกง่ายๆอันนั้นจะเป็น PS แต่ว่าแต่ก่อนนี้มันจะฉีกง่ายกรอบเปาะแตกแต่ว่าตอนนี้เขามีการปรับคุณสมบัติของมันมีความเหนียวมากขึ้นนะคะเพราะตอนนี้ก็จะใช้แล้วมันจะไม่ค่อยแตกง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะอันนี้จะเป็น PS นะคะตัว PS ที่ใช้กันเยอะๆอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นพวกโฟมนะคะพวกที่มันเอามาฉีดอัดอากาศเข้าไปจะเป็นโฟมอันนั้นจะเป็นตระกูล PS นะคะ PS ที่ใช้ก็จะมีทั้งในเรื่องของถาดหลุมที่ใช้ขึ้นรูปมันลักษณะกรอบๆจับแล้วมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอันนั้นจะเป็น PS นะคะซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของการซึมผ่านของก๊าซอะไรต่างๆได้ดีนะคะอันนี้ PVC นะคะ PVC ก็จะมีความใสนะคะแล้วก็มีค่าความต้านแรงการตกกระแทกต่ำอุณหภูมิในการใช้งานอยู่ที่120ถึง175องศานะคะซึ่งอันนี้จะกันไขมันกันน้ำมันได้ดีนะคะกันไอน้ำได้ต่ำนะคะอันนี้ก็ต้องดูว่าถ้าเราจะเอาไปใช้เนี่ยจะต้องดูให้มันเหมาะสมนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ย PVC ที่เห็นเป็นฉลากชิงหดรัดรูปอันนั้นนะคะจะเป็นวัสดุตัวนี้นะคะที่เป็น PVC นะคะก็จะเห็นพวกนี้นะคะมีทั้งที่จะเป็นตัวฟิล์มที่หดรัดรูปที่เป็นเปิดใช้เวลาเป็นตัว evidence เวลาหุ้มขวดเพื่อที่จะบอกว่าตัวนี้มันยังไม่เคยเปิดมาก่อนนะคะซึ่งตัวนี้เขาจะใช้ตัวพวกนี้นะคะพอเวลาสวมเข้าไปเป็นสลิปสวมเข้าไปแล้วพอหดขึ้นใช้ความร้อนหดมันก็จะติดกับตัวบรรจุภัณฑ์นะคะอันนี้เป็นพลาสติกชนิด PVC ค่ะนะคะอันนี้เป็นรูปแบบของการใช้งานของตัวพลาสติก PVC นะคะไอ้ที่บอกเมื่อกี้ที่เป็นฟิล์มหดรัดรูปนะคะก็จะเป็นตัวใสๆที่หดรัดรูปตัวนั้นนะคะแล้วเป็นพวกฉลากชิงทั้งหลายที่ใส่กับพวกเครื่องดื่มนะคะที่เป็นขวดแช่เย็นต่างๆนะคะเพราะส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้กระดาษเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องดื่มที่ต้องแช่เย็นนะคะมันถ้าเป็นกระดาษเคลือบอะไรต่างๆมันเสี่ยงที่จะยุ่ยจะการพิมพ์สวยงามไว้มันอาจจะยุ่ยก็ได้เมื่อเจอความเย็นหรือเจอน้ำนะคะเขาก็จะเปลี่ยนมาใช้ตัว PVC ที่เป็นฟิล์มหดรัดรูปอันนี้พอเจอน้ำมันจะไม่กลัวน้ำนะคะมันก็จะอยู่ได้นะคะแล้วก็ PVC ก็จะมีการเอามาใช้กับพวกฟิล์มยืดที่ห่อหุ้มอาหารนะคะด้วยคุณสมบัติของเขาที่มัน
ให้แก๊สอากาศซึมผ่านได้ไอ้น้ำซึมผ่านได้ดีเพราะว่าผักผลไม้ส่วนใหญ่มันคือทุกตัวแหละของผักผลไม้มันจะหายใจอยู่ไม่ว่าเราจะตัดมันออกมาจากต้นแล้วก็ตามนะคะมันจะมีไอน้ำมีการหายใจอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใช้ฟิล์มยืดเนี่ยเวลาเราห่อมันก็จะหายใจที่มันออกมาแก๊สที่มันออกมาสามารถทะลุผ่านซึมผ่านตัวแก๊สออกมาได้มันจะไม่เห็นฝ้านะคะหรือว่าเห็นฝ้ามันก็จะน้อยนะคะเขาก็เลยใช้ตัวนี้ด้วยคุณสมบัติของตัว PVC นะคะอันนี้โพลีไอไมด์ก็คือตัวถุงไนล่อนนะคะถุงไนล่อนจะมีความเหนียวสูงนะคะจะเห็นว่าถุงไนล่อนก็คือถุงนึกถึงถุงที่ใส่ข้าวบรรจุสุญญากาศนะคะมันจะมีเนื้อของตัวไนล่อนอยู่ข้างในนะคะมันจะไม่ใช่ไนล่อนเดี่ยวๆไนล่อนจะอยู่เดี่ยวๆไม่ได้ถ้าเกิดว่ามันไม่มีการผสมตัวอื่นนะคะโดยส่วนใหญ่ไนล่อนมันจะกลัวความชื้นนะคะมันจะต้องผสมกับตัวอื่นอันนี้ที่เป็นถุงสุญญากาศมันจะเป็นไนล่อน PE นะคะมีการลามิเนตกับตัวพลาสติกตัวอื่นนะคะเพื่อที่จะช่วยเสริมคุณสมบัติของตัวไนล่อนนะคะตัวไนล่อนอันนี้มีการดูดซึมน้ำสูงอย่างที่บอกมันจะไม่ค่อยอยู่เดี่ยวๆนะคะถ้าเจอความชื้นเข้าไปคุณสมบัติของเขามันจะเสียไปนะคะอุณหภูมิในเรื่องของการใช้งานนะคะก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่160จนถึง40องศานะคะสามารถอุณหภูมิได้สูงคือไนล่อนนอกจากจะเป็นนึกถึงถุงบรรจุถุงแบบสุญญากาศถุงใส่ข้าวนะคะมันยังมีถุงรีทอร์ดอันนี้จะใส่ไนล่อนเข้าไปได้ด้วยเนื่องจากว่าอุณหภูมิการใช้งานของเขาอยู่ได้ถึง160องศานะคะแต่ว่ามันจะไม่ใช่ไนล่อนเดี่ยวนะคะอย่างที่บอกนะคะอันนี้ลักษณะของการใช้งานของถุงไนล่อนอย่างที่บอกนะคะก็จะมีถุงที่เป็นถุงสุญญากาศสามารถที่จะดึงอากาศออกแล้วก็อากาศจะไม่ซึมเข้าไปได้ง่ายนะคะเนื่องจากว่าคุณสมบัติของไนล่อนสามารถกันแก๊สได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาถุง PP นะคะไปใช้เป็นบรรจุภัณฑ์สุญญากาศมันก็จะอยู่ได้ไม่นานไม่เหมือนกับไนล่อนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเลือกใช้ตัวบรรจุภัณฑ์นะคะก็ต้องดูว่าคุณสมบัติของมันสามารถที่จะใช้กับตัวดูดสุญญากาศได้ไหมนะคะหรือว่าจะบรรจุหรือว่าจะไปฆ่าเชื้อด้วยความร้อนมันทนได้หรือเปล่าอันนี้ก็ดูคุณสมบัติของมันนะคะอันนี้เป็น PVDC นะคะ PVDC จะเป็นตัวที่มันมีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของการไอ้น้ำการก๊าซได้ดีนะคะซึ่งตรงนี้จะมีลักษณะที่เป็นพลาสติกที่ใสนะคะอันนี้ส่วนใหญ่เขาจะมาใช้แทนกับพวกอลูมิเนียมฟอยล์นะคะคือถ้าฟอยล์เนี่ยมันจะทึบนี่ค่ะใช่ไหมคะพอฟอยล์มาเสร็จมันก็จะบังไม่มองไม่เห็นตัวสินค้าแต่ถ้าเป็นตัวนี้ที่อยู่ข้างในนะคะคือตัวนี้มันสามารถที่จะกันแก๊สกันไอ้น้ำได้ดีแต่ว่าลักษณะของเขาจะใสเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้อยู่เดี่ยวๆเขาจะต้องมีตัวอื่นที่มาประกบส่วนใหญ่ตัวนี้จะเป็นตัวแบรีเออร์ที่อยู่ตรงกลางเหมือนตัวแซนด์วิชค่ะเหมือนตัวเนื้ออะไรที่อยู่ตรงกลางแล้วมีขนมปังประกบนะคะตัวนี้จะกันความชื้นแล้วก็กันไอ้น้ำได้ดีแล้วลักษณะความใสแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการนำเข้านะคะซึ่งอันนี้จะมีราคาสูงกว่านะคะซึ่งเวลาใช้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลี่ยงไม่ใช้อลูเราก็มาใช้ตัวนี้ก็ได้แต่ต้องเทียบราคาอีกทีนึงนะคะว่ามันราคามันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะคะอันนี้อุณหภูมิการใช้งานนะคะก็ไม่เกิน130องศาต่ำสุดก็ไม่เกิน-15องศานะคะการใช้งานนะคะก็จะเป็นถุงโดยทั่วไปที่ใส่พวกอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าจะเป็นของแห้งนะคะคือตรงนี้คุณสมบัติของเด่นของเขาก็คือกันชื้นกันก๊าซนะคะคืออย่างที่บอกคือมันใช้แทนอลูได้นะคะอันนี้อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น EVOS นะคะ Ethylene Vinyl Alcohol นะคะลักษณะของการใช้งานจะเหมือนกับตัวแรกเลย PVDC นะคะก็มีลักษณะของการป้องกันการซึมผ่านของไอ้น้ำและแก๊สได้ดีนะคะอันนี้ทนอุณหภูมิได้สูงกว่าตัวที่แล้วได้ซ้ำนะคะอันนี้ก็ดูว่าถ้าเกิดว่ามันต้องใช้อุณหภูมิสูงก็จะเป็นตัวนี้นะคะแต่อันนี้ก็จะมีราคาสูงเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนกันกับตัวที่แล้วก็คือต้องมีการประกบกับตัวอื่นด้วยนะคะอยู่เดียวๆไม่ได้นะคะอันนี้เป็น PET นะคะ PET คุณสมบัติของเขาคือใสเหมือนแก้วนะคะอันนี้ PET มาคือตีตลาดแก้วไปเยอะมากนะคะตอนนี้ก็คือ
เราก็คงใช้กันแหละนะคะในชีวิตประจำวันของเราขวดน้ำถ้าเราดื่มน้ำนี่คือขวด PET เลยนะคะก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของการกันไอน้ำกันไขมันได้ดีนะคะกันแก๊สได้ดีมากนะคะเห็นว่าเขาเอาไปใช้น้ำอัดลมนะคะเขาอัดแก๊สเข้าไปมันก็จะอยู่อันนั้นได้นานเพราะว่าคุณสมบัติของเขากันแก๊สได้ดีมากๆนะคะก็จะเลยเอามาใช้กับขวดที่น้ำอัดลมนะคะเวลาปิดผนึกก็สามารถปิดผนึกด้วยความร้อนได้ PET ไม่ได้อยู่ในรูปของขวดอย่างนี้อย่างเดียวนะคะเป็นตัวฟิล์มก็สามารถทำได้นะคะอันนี้ค่ะนั้นเป็นตัวฟิล์มได้นะคะคือเป็นลักษณะของคุณสมบัติของเขาเนื่องจากว่ามันกันแก๊สได้ดีเขาก็จะเอามาใช้ประกบกับตัวอื่นเพื่อที่จะเอามาใส่กับพวกของที่มันเสียหายจากพวกอากาศที่เข้าไปนะคะหรือว่าในเรื่องของการพิมพ์นะคะเวลาพิมพ์พิมพ์ PET เนี่ยจะอยู่ด้านบนเนื่องจากว่าเขามีความมันวาวนะคะเวลาเราบอกว่าเราจะเอาเคลือบใสถ้าเกิดเราพิมพ์ถุงเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาถามว่าเคลือบใสเคลือบด้านเขาจะเปลี่ยนตัวหน้านะคะใสจะเป็นตัว PET ตัวนี้แหละค่ะมันจะมีความใสขึ้นมานะคะแต่ถ้าเกิดบ้านเขาจะเป็นวัสดุเป็นตัวอื่นนะคะอันนี้ก็เป็นรูปลักษณะสัญลักษณ์ของตัวพลาสติกชนิดต่างๆนะคะก็จะเห็นว่าตัวลักษณะของสัญลักษณ์รหัสตรงนี้จะเห็นว่ามันจะเป็นรูปสามารถรีไซเคิลได้ทุกตัวเลยนะคะจะเห็นว่าตรงนี้มันรีไซเคิลได้ถ้ามันเป็นวัสดุเดี่ยวๆมันไม่ใช่ประกบกับตัวอื่นนะคะตัวที่1นะคะจะเป็น PET นะคะตัวที่2ก็จะเป็น HDPE ตัว PE ที่เป็นถุงเย็นนะคะแต่ถ้าเป็น HDPE มันจะมีความหนาแน่นสูงมันจะไม่ใสมันจะเป็นขุ่นๆเหมือนขวดยาที่เป็นขาวๆพวกนั้นนะคะจะเป็นขวด HDPE นะคะแต่ถ้าเป็น LDPE จะเป็นถุงนะคะจะมีความหนาแน่นต่ำลงมานะคะก็จะมีความใสขึ้นนะคะขวดที่3ตัว V อันเดียวก็คือเป็นพวก PVC นะคะก็จะเป็นหมายเลข3นะคะตัวที่4จะเป็น LDPE นะคะอันนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกจะเป็นลักษณะเป็นฟิล์มเป็นถุงนะคะ HDPE จะลักษณะเป็นขวดและขุ่นๆนะคะตระกูลเดียวกันแต่ว่าความหนาแน่นต่างกันนะคะส่วนตัวที่5จะเป็น PP นะคะตัวที่5 PP ก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของทนอุณหภูมิได้สูงเราจะเห็นว่าบรรจุภัณฑ์ที่มันผ่านไมโครเวฟข้างหลังมันจะเขียนว่าเป็นตัวที่5 PP นะคะสังเกตได้ถ้าเกิดว่ามันเขียนว่าเป็นเบอร์4หรือว่า HDPE ไม่เอาเข้าไมโครเวฟไม่ได้นะคะถ้าเอาเข้าไมโครเวฟได้จะเป็นตัวที่5ที่เป็น PP นะคะสังเกตได้นะคะตัวที่6จะเป็น PS นะคะตัวที่7นี่จะเป็นอื่นๆอันนี้เขาเปิดไว้ให้ว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้นะคะก็จะดูว่าพลาสติกตัวอื่นจะเป็นตัวไหนนะคะแต่นี้ที่ใช้กันเป็นรหัสสากลนะคะที่จะมีอยู่บนบรรจุภัณฑ์นะคะส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของช้อนกับซ่อมอันนั้นที่เห็นกันอันนั้นเป็นลักษณะบอกว่ามันเป็นฟรุตเกรดสามารถบรรจุอาหารได้นะคะอันนั้นเป็นตัวสังเกตเวลาเราทานเราจะได้ดูว่าเขาเอาบรรจุภัณฑ์อะไรมาให้เราใส่อาหารมาให้เราทานเราจะได้รู้ว่าอันนี้มันเซฟตี้หรือเปล่ากับเรานะคะอันนี้ตัวอย่างของการใช้พลาสติกกับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นอย่างที่บอกว่าตัวพลาสติกที่พูดไปในแต่ละชนิดมันจะไม่ได้แบบเดี่ยวๆนะคะมันจะมีตัวอื่นที่ประกบอยู่นะคะอย่างเช่นตัวผลิตภัณฑ์ถ้าเป็นขนมปังอายุการเก็บ2เดือนเราอาจจะใช้ตัว OPP จะมีลักษณะความใสนึกถึงถุงแก้วนะคะ OPP นะคะแล้วก็ลามิเนตกับตัว LDPE ซึ่งความหนาแล้วแต่ว่าเราต้องการว่าเราจะหนาแบบไหนนะคะเราจะหนามากหรือหนาน้อยแล้วแต่นะคะซึ่งตรงนี้อย่างที่บอก OPP มันจะมีลักษณะใสนะคะมีไอน้ำมีก๊าซคนมีกันไอน้ำกับก๊าซได้พอสมควรนะคะแต่สู้พวก PVDC PVOS ไม่ได้นะคะแต่ก็ได้ระดับหนึ่งนะคะมันถึงมีอายุแค่2เดือนนะคะถ้าเกิดว่าเราผลิตตัวขนมปังแล้วมันสามารถขายได้ในเวลา2เดือนเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้บรรจุภัณฑ์ที่มันมีคุณสมบัติสูงเพื่อที่จะจ่ายค่าบรรจุภัณฑ์ที่สูงเกินอันนี้เราต้องดูว่าสินค้าเรามันขายระดับการเขาเรียกอะไรอายุการเก็บที่เราต้องการมันแค่ไหนพอแล้วหรือว่าต้องการมากๆนะคะมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราจะใช้ในการเลือกตัวบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการได้นะคะแล้วก็อันที่2นะคะเป็นอาหารแช่แข็งอาหารแช่แข็งก็จะเป็นพวก LDPE นะคะอันนี้ก็จะทนอุณหภูมิที่ระดับแช่เย็นแช่แข็งได้นะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าเราไปใช้ PP
ก็อาจจะมีปัญหาว่าถ้าเขาเก็บในที่อุณหภูมิต่ำมากๆมันอาจจะกรอบนะคะมันจะอยู่ไม่ได้นะคะอันนี้ก็ต้องเลือกนะคะว่าเราจะแช่เย็นนะเราก็ต้องเลือกเป็น PE นะคะแต่ถ้าเข้าไมโครเวฟต้องเป็น PP นะคะแล้วก็ขนมปังนะคะถ้าเกิดว่าเราต้องการเก็บ6 เดือนนะคะเห็นไหมว่าตอนแรกเราเก็บ2 เดือนเราใช้ตัวข้างบนนะคะพอเราเก็บ6 เดือนเริ่มแล้ววัสดุที่เราใช้เราต้องเปลี่ยนให้มันมีคุณสมบัติสูงมากขึ้นแล้วนะคะ MET CPP อันนี้คือเป็นลักษณะของถุงเมทัลไลท์ที่มันมีการพ่นไอโลหะเข้ามาเคลือบเพื่อที่จะให้ตัวบรรจุภัณฑ์มีคุณสมบัติของการป้องกันการซึมผ่านของไอ้น้ำและก๊าซสูงขึ้นนะคะอันนี้ต้องการเก็บ6 เดือนนะคะแล้วก็ส่วนลูกกวาดนะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัวที่เขาใช้อันนี้จะเป็นเซลโลเฟนบวกกับ PE นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นปลาเค็มไส้กรอกอะไรเงี้ยค่ะปลาเค็มเนื่องจากมันมีกลิ่นที่ออกมานะคะตัวที่กักเก็บกลิ่นได้ดีกักเก็บก๊าซได้ดีจะเป็นตัวไนลอนนะคะอันนี้ก็เขาก็จะเลือกใช้ไนลอนนะคะอันนี้จะเป็นบรรจุภัณฑ์แบบสุญญากาศนะคะค่ะอันนี้เป็นผักดองฆ่าเชื้อนะคะผักดองฆ่าเชื้อก็จะใช้ตัว PET กับตัว CPP นะคะซึ่งอันเนี้ยเขาเลือกเนื่องจากว่ามีคุณสมบัติในเรื่องของการกันไอ้น้ำกันก๊าซได้ดีนะคะแล้วก็ทนความร้อนแล้วก็ในเรื่องของ CPP นี้ทนกรดได้ดีนะคะพวกโปรดักต์ที่มันมีกรดอยู่นะคะก็ต้องดูว่าตัวพลาสติกที่เราใช้มันทนกรดได้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็สามารถใช้ฆ่าเชื้อในใช้ความร้อนฆ่าเชื้อได้นะคะเนื่องจากตัวพลาสติกที่ใช้จะเป็นตัว PP ไม่ใช่ PE นะคะอุณหภูมิสูงได้นะคะกาแฟผงนะคะก็จะเป็นกระดาษกับตัว PE นะคะอันนี้จะเป็นตัวเคลือบนะคะอย่างที่เห็นคือถ้าเราต้องการที่จะมีอายุการเก็บสูงขึ้นอาจจะเป็นที่เห็นก็จะเป็นพวกเมทัลไลท์หรือว่าเป็นอลูมิเนียมฟอยล์นะคะเพื่อที่จะยืดอายุของมันนะคะพวกเครื่องดื่มผงโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของอลูมิเนียมที่เป็นตัว AL เข้ามานะคะซึ่งตัวนี้จะกันการซึมผ่านของตัวก๊าซและก็ไอน้ำได้ดีนะคะก็จะสามารถช่วยในเรื่องของการยืดอายุของตัว Product ของตัว Product ที่เราใส่ได้นะคะแล้วก็ตัว PE ที่ใช้เนี่ยก็ในเรื่องของการฮีทซิลให้มันปิดผนึกได้ด้วยความร้อนที่อุณหภูมิไม่สูงมากนักนะคะต่อไปอันนี้เป็นบรรจุภัณฑ์โลหะบรรจุภัณฑ์โลหะตอนนี้ที่เห็นก็จะเป็นใส่พวกเครื่องดื่มซะส่วนใหญ่นะคะก็จะมีโลหะที่ใช้เนี่ยก็จะมีราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าการผลิตเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสั่งผลิตมันจะมีปริมาณเยอะๆขึ้นซึ่งราคาต่อหน่วยมันก็จะลดลงตามปริมาณของการสั่งนะคะซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าเราต้องการคุณภาพของตัวสินค้าอย่างไรนะคะบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ควรจะเป็นอย่างไรนะคะโลหะก็จะมีหลายแบบนะคะจะเป็นแผ่นเคลือบดีบุกนะคะแผ่นเหล็กนะคะหรือว่าอลูมิเนียมอันนี้ก็คุณสมบัติก็จะแตกต่างกันนะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้ถ้าเป็นแผ่นเหล็กทินฟรีเคลือบไลท์ดีบุกนะคะก็จะใส่พวกน้ำอัดลมนะคะส่วนกระป๋องอลูมิเนียมที่เราเห็นอยู่ทั่วไปก็บรรจุน้ำอัดลมกระป๋องฉีดพ่นต่างๆนะคะอันนี้รูปแบบของบรรจุภัณฑ์โลหะที่ใช้นะคะก็จะมีถังโลหะอันนี้ก็จะใช้บรรจุสินค้าที่มีปริมาณสูงๆนะคะเยอะๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสารเคมีหรืออะไรต่างๆที่ต้องใช้เบลใหญ่ๆนะคะอันนี้รูปแบบของบรรจุภัณฑ์โลหะนะคะโลหะอลูมิเนียมฟอยล์อันนี้จัดอยู่ในโลหะเหมือนกันนะคะก็จะเป็นส่วนใหญ่อลูมิเนียมฟอยล์คืออย่างที่เห็นเราเอาฟอยล์มาห่อพวกไก่พวกอะไรอบเข้าเตาอบเอาเข้าเตาอบต่างๆจะเป็นอลูมิเนียมฟอยล์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าในรูปของบรรจุภัณฑ์มันจะเป็นส่วนที่อยู่ภายในนะคะเป็นตัวที่ประกบกับตัวอื่นนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันจะไม่ได้อยู่เดี่ยวๆนะคะที่เป็นอลูนะคะมันจะอยู่ข้างในเพื่อที่จะป้องกันการซึมผ่านของไอ้น้ำและก๊าซนะคะอันนี้แก้วนะคะแก้วอย่างที่บอกคือตอนนี้โดน PET เข้าไปตีตลาดเยอะมากขึ้นนะคะก็แก้วมันก็มีคุณสมบัติที่มันในเรื่องตอนนี้มันติดปัญหาเรื่องของน้ำหนักเพราะว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ที่ขายกันส่วนใหญ่ที่เป็นเครื่องดื่มต่างๆเวลาขายก็คือมีการขายออนไลน์ซึ่งจะต้องขนส่งจะต้องต้องเสียค่าส่งอะไรต่างๆตรงนี้ลูกค้าเขาก็จะแบบมีปัญหาในเรื่องของการใช้แก้วใช้โลหะใช้แก้วตรงนี้มันจะน้ำหนักสูงแล้วก็เสี่ยงกับการแตกเพราะฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนตัวบรรจุภัณฑ์ไปเป็นตัวพลาสติกนะคะซึ่งตรงนี้ PET เอาไปกินเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าตัวแก้วเนี่ยมันก็มีก็เลย
พอใส่ลงไปแล้วนะมันทำให้สินค้าดูมีคุณค่าดูแบบเป็นสินค้าพรีเมียมได้นะคะแต่ว่าเขาติดตรงที่ว่าเขาแตกนะคะจะเห็นว่าพวกขวดไวน์ขวดเหล้าอะไรต่างๆจะเป็นแก้วอยู่นะคะเพราะว่าเขาต้องการสร้างความเป็นพรีเมียมตรงนั้นไว้นะคะแต่ว่าก็ต้องระวังในเรื่องของการขนส่งนะคะส่วนแก้วก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ก็จะมีทั้งขวดปากแคบปากกว้างนะคะก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนที่จะเอามาใช้กับตัว Product ของเรานะคะส่วนปากกว้างส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะใส่พวกแยมพวกอะไรที่มันจะต้องตักต้องตักใช้หรือว่ามี Product ที่มีความหนืดมากๆนะคะเทจากขวดปากแคบไม่ได้ก็ต้องเป็นขวดปากกว้างนะคะอันนี้ก็อยู่ที่ว่า Product ของเราเป็นแบบไหนนะคะอันนี้ฝาปิดขวดนะคะก็ฝาปิดขวดสำหรับขวดแก้วมันต้องมีวัสดุอื่นที่จะเอามาปิดเพื่อที่จะรักษาตัวโปรดักต์ไม่ให้หกออกมานะคะก็จะมีทั้งที่เป็นจุกคอกพลาสติกหรือว่าฝาโลหะก็แล้วแต่ว่าโปรดักต์ของเราจะเป็นแบบไหนวิธีการบรรจุของเราเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะต้องฆ่าเชื้อที่มันอุณหภูมิสูงนะคะเราต้องดูว่าประเก็นที่อยู่ที่ฝาเนี่ยมันทนอุณหภูมิสูงได้หรือเปล่ามันมีปัญหาในเรื่องของความร้อนแล้วทำให้ตัวประเก็นมันเสียหายแล้วมันก็จะทำให้เวลาเราปิดเนี่ยมันก็จะรักษาตัว Product ของเราไม่หกไม่ได้นะคะอันนี้บรรจุภัณฑ์ที่เราใช้บรรจุอาหารเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือต้องการที่จะเก็บคุณภาพของตัวอาหารไว้ให้นานนะคะให้ถึงผู้บริโภคเหมือนกับที่มันเพิ่งออกมาจากโรงงานใหม่ๆนะคะอันนี้คือถ้าเราไม่มีบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันก็จะส่งไปถึงผู้บริโภคไม่ได้นะคะจะยืดอายุการเก็บก็ไม่ได้นะคะมันก็คือเหมือนกับทำกับข้าวขายหน้าร้านมันก็จบไปนะคะซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญของบรรจุภัณฑ์แล้วเราต้องเลือกให้ถูกเพื่อที่จะยืดอายุเพื่อที่จะให้ลูกค้าหันมาสนใจนะคะบรรจุภัณฑ์ไม่ใช่แค่แครี่ไม่ใช่แค่ใส่ตัวอาหารแล้วจบนะคะมันต้องมีในเรื่องของแบรนด์ในเรื่องของกราฟิกต่างๆเพื่อที่จะสื่อสารให้กับผู้บริโภคได้รู้จักตัวตนแล้วก็เพื่อสื่อในเรื่องของการขายด้วยนะคะจะเห็นว่ามันหลากหลายเพื่อที่จะเรียกอะไรให้สินค้าเราดูดีมีคุณภาพแล้วก็เป็นที่ถูกใจของผู้ซื้อนะคะรวมๆโดยประมาณนี้นะคะบรรจุภัณฑ์ที่ใช้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกบรรจุภัณฑ์ดีและผนึกปิดผนึกไม่ดีนะคะผู้บริโภคเอาไปใช้แล้วเปิดไม่ได้อันนี้ก็มีปัญหาถึงแม้ว่าบรรจุภัณฑ์ดีเราเสียค่าใช้จ่ายกับบรรจุภัณฑ์ไปเยอะแต่ว่า first impression ที่ผู้บริโภคเอาตัว product ของเราไปแล้วเนี่ยมันใช้ไม่ได้ขึ้นมาอันนี้ก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะคะค่ะอันนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเราจะเลือกบรรจุภัณฑ์เราต้องรู้สินค้าของเราก่อนนะคะว่าสินค้าของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะมีการเสื่อมเสียจากอะไรนะคะอย่างเช่นตัวสมมติว่าทุเรียนทอดนะคะมันเป็นของกรอบของแห้งนะคะทุเรียนทอดมีองค์ประกอบของการทอดมีน้ำมันนะคะมันก็จะเสื่อมเสียของกรอบมันก็จะเสื่อมเสียจากความชื้นใช่ไหมคะมันทำให้สินค้าไม่กรอบนะคะแล้วมีน้ำมันก็จะทำให้สินค้าหืนได้นะคะเพราะฉะนั้นบรรจุภัณฑ์ที่เราใช้เราก็ต้องนึกถึงว่าสินค้าของเราเสื่อมเสียจากตรงนี้นะบรรจุภัณฑ์มันจะต้องกันเลยกันชื้นนะคะกันออกซิเจนกันก๊าซเข้าไปทำปฏิกิริยานะคะเพื่อที่จะรักษาตัวโปรดักต์ของเขานะคะแล้วก็นอกจากนี้ต้องดูว่าตัวสินค้าของเรามันขายกับตลาดไหนลูกค้าเป็นกลุ่มไหนนะคะจัดจำหน่ายโดยระบบเป็นแบบอย่างไรนะคะถ้าเกิดว่าสินค้าของเรามันต้องใช้ระบบเย็นในการรักษาคุณภาพบรรจุภัณฑ์จะใช้กระดาษได้ไหมมันก็ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นต้องเป็นพลาสติกนะคะแล้วพลาสติกแบบไหนอีกนะคะรูปแบบมันจะเป็นแบบไรเพื่อที่จะมันขนส่งไปได้แล้วก็ลูกค้าเห็นแล้วก็สามารถใช้งานได้นะคะแล้วเวลาเปิดเขาจะเปิดด้วยวิธีไหนฉีกเปิดได้หรือเปล่าหรือหมุนเปิดนะคะหรือว่ามันจะต้องใช้อุปกรณ์มาช่วยมีกรรไกรหรือเปล่าต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าเกิดว่าเราจะขายตัวสินค้าถ้าเกิดว่ามันสามารถหยิบไปแล้วสามารถเปิดได้เลยไม่ต้องมีอุปกรณ์อื่นนะคะซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยให้กับผู้บริโภคสามารถมีความสะดวกสบายในเรื่องของการใช้ตัว Product ของเรานะคะเพราะฉะนั้นในการเลือกใช้เนี่ยมันก็จะมีส่วนสำคัญกับตัวสินค้ากับในเรื่องของการขายมาร์เก็ตติ้งของเราด้วยนะคะแล้วสิ่งสำคัญก็คือค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเสียไปกับบรรจุภัณฑ์มันคุ้มกันไหมกับ
ค่ามูลค่าการขายของเรานะคะไม่ใช่บรรจุภัณฑ์ไปแล้ว 50%อันนี้มันก็ไม่ได้แล้วแต่คิดว่าผู้ผลิตผู้ขายโดยส่วนใหญ่ก็จะคำนึงถึงตรงนี้ให้เรามีกำไรสูงสุดอยู่แล้วนะคะแต่ในการที่มีกำไรสูงสุดเนี่ยเราต้องดูว่ามันคุ้มไหมด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเลือกบรรจุภัณฑ์ที่มันคุณสมบัติไม่ถึงมันก็แบบนั้นมันก็ไม่ได้นะคะค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะตัวบรรจุภัณฑ์ที่เราออกแบบนะคะซึ่งอันเนี้ยอันแรกเนี่ยจะเป็นตัวข้าวเกรี๊ยวปลาอันนี้มันเหมือนเป็นของแห้งที่เขาต้องเอาไปทอดนะคะซึ่งมันไม่ได้แบบเน้นในเรื่องของความกรอบเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดแล้วก็ทานเลยเขาต้องเอาตัวนี้เอาไปทอดก่อนนะคะซึ่งตรงนี้เขาขายเป็นลักษณะของข้าวเกรี๊ยวปลาที่จะเอาไปทอดนั้นอย่างที่บอกในการเลือกบรรจุภัณฑ์ตัวแรกมันจะเป็นวัสดุก่อนว่าวัสดุที่เราใช้เนี่ยมันเหมาะสมไหมซึ่งตรงนี้ก็เนื่องจากมันไม่ได้เน้นในเรื่องของการความกรอบมากนักนะคะก็จะใช้พลาสติกที่เป็นตัว PP มีความหนานิดนึงนะคะแล้วก็พิมพ์ลงไปบนพลาสติกเลยก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นสติกเกอร์ก็ได้สติกเกอร์กระดาษเนื่องจากเป็นของแห้งนะคะอันนี้ลูกค้าเลือกที่จะเป็นการพิมพ์บนพลาสติกแต่ว่าการพิมพ์บนพลาสติกก็คือมันพิมพ์ในระบบเฟกโซเสียค่าเพจสีนะคะอันนี้ก็เลยตีกรอบนักออกแบบว่าไม่ให้ใช้สีเกินนะคะจะเห็นว่ามีสีเนื่องจากพลาสติกมันใสใช่ไหมคะสีเกินก็คือไม่พิมพ์เยอะไม่งั้นเสียค่าเพจสีเยอะนะคะก็จะมีสีขาวสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้า3สีเท่านั้นนะคะและในการออกแบบจะเลือกว่าเขาจะนำเสนอหรือว่าดึงสร้างแบรนด์ของตัวโปรดักต์ของเขายังไงอันนี้ค่ะเขาก็เน้นในเรื่องของหัวหน้าปลาตรงนี้เพื่อให้ผู้บริโภคเห็นเนี่ยจำหน้าปลาตรงนี้ได้ว่านี่เป็นโปรดักต์ของเขานะคะอันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งของการออกแบบเน้นสีน้อยนะคะอันนี้เป็นบรรจุภัณฑ์น้ำผลไม้นะคะอันนี้เป็นตัวชิ้นฟิล์มอย่างที่บอกอันนี้เป็น PVC นะคะอันนี้เนื่องจากว่าตัวโปรดักต์เขามีหลากหลายนะคะมีทั้งหมด7น้ำนะคะซึ่งน้ำเนี่ยต่างสีกันหมดเลยนะคะซึ่งผู้ประกอบการเขาไม่อยากเสียค่าเพจสีเยอะถ้าเกิดว่าค่าเพจสีทุกตัวแล้วก็มีการพิมพ์ของเฉพาะน้ำเนี่ยทั้ง7สีเขาจะเสียค่าฉลากเยอะมากนะคะเวลาพิมพ์พวกนี้ที่เป็นพลาสติก PVC พิมพ์อย่างน้อย10,000 ชิ้นนะคะซึ่งตรงนี้ไม่งั้น7สีก็70,000นะคะเขาก็เลยปรับคือตอนนี้เราแบ่งโซนก็คือโซนสีเข้มกับโซนสีจางนะคะแล้วเวลาออกแบบเนี่ยออกแบบตัวโลโก้อันนั้นคือปรับจากโลโก้ตัวเดิมของเขาที่เป็นหลากสีตรงนั้นนะคะปรับมาเป็นตัวนี้ให้มีการใช้สีน้อยลงนะคะก็จะเป็นมังกี้สมายอยู่แต่ว่าเน้นก็คือดึงภาพหัวลิงที่มันเป็นภาพจำของลูกค้าเก่าเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็ปรับให้เป็นลักษณะโมเดิร์นมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นแบ่งเฉดสีนะคะเป็นสีเขียวชุดหนึ่งกับสีแดงชุดหนึ่งนะคะแล้วก็เสียค่าเพจสีที่มันซ้ำกันก็คือสีลูกเดียวสีเดียวกันนะคะส่วนที่มันเหมือนกันเป็นลูกเดียวกันนะคะแล้วก็ส่วนที่ต่างกันก็จะเปลี่ยนค่าเพจสีอันนี้ก็จะลดค่าเพจสีลงนะคะก็จะเป็น2กลุ่มนะคะอันนี้ก็จะช่วยประหยัดในเรื่องของการพิมพ์นะคะมีคำถามหรือเปล่าคะอะไรนะคะอ๋ออันนี้เขารู้สึกว่าเขาจะไม่ได้ส่งตรวจnutrition fact ค่ะอันนี้คือมันเป็นลักษณะของการpasteurize เสร็จแล้วอยู่อายุประมาณ14 วันมั้งมีค่ะเขาระบุรสของเขาไว้แต่ว่ามันอาจจะตัวเล็กเพราะว่ามันไม่ได้โค้ดมาแต่ละอันฉลากมันตามระเบียบของฉลากจะต้องมีชื่อผลิตภัณฑ์อยู่แล้วค่ะมีชื่อมีอินกิเดียนมีน้ำหนักบรรจุมีผู้ผลิตมีโรงงานผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีครบค่ะแต่ว่าสมมุติว่าโลโก้ไอ้100% Natural เนี่ยเหมือนกันใช้สีขาวเพจเดียวทุกอันนะคะส่วนไอ้ตัวสีเขียวที่มันเป็นตรงนั้นสีเขียวเหมือนกันใช้ลูกเดียวเหมือนกันสีแดงก็ใช้ลูกเดียวนะคะแล้วก็ชื่อมังกี้สมายนะคะโซนสีเขียวใช้ลูกเดียวนะคะโซนสีแดงก็ใช้อีกลูกหนึ่งนะคะอันนี้เป็นหลักการประหยัดของเพจที่ใช้อะค่ะส่วนที่เป็นลักษณะของเฉพาะตัวของแต่ละรถอันนั้นก็ต้องเสียค่าเพจสีตามรถนั้นเลยนะคะอันไหนประหยัดได้ยุบรวมกันอันไหนไม่ได้ก็ต้องแยกค่ะ
อันนี้ก็เปลี่ยนทั้งโลโก้เปลี่ยนทั้งตัว Product เปลี่ยนทั้งตัวขวดแล้วก็เปลี่ยนฉลากนะคะเขาก็สามารถขายราคาที่สูงขึ้นนะคะก็จากขวดละ25 บาทกลายเป็นขวดละ35 บาทนะคะอันนี้ก็จะเขาก็โอเคแฮปปี้ที่จะแบบไม่ต้องมานั่งติดฉลากทีละขวดนะคะอันนี้คือสวมเข้าไปที่ขวดแล้วก็เข้าอุโมงค์ออกมาเป็นลักษณะทำออกมาเป็นหลายๆขวดได้เลยไม่ต้องมานั่งติดทีละขวดเสียเวลาเสียค่าแรงนะคะอันนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะอันนี้เป็นถุงไนล่อนนะคะซึ่งตรงนี้เขาบอกเขาขายไวเขาไม่ได้แบบเก็บนานมากนะคะก็คือเขาไม่ได้ดูดสุญญากาศนะคะแต่ว่าเขาขายไวแล้วก็คือเน้นถุงที่มันกักเก็บก๊าซได้ดีกันก๊าซไม่ให้มันเข้าไปแล้วทำให้อาหารมันหืนนะคะเพราะอันนี้มันจะเสียง่ายนะคะนอกจากความกรอบแล้วเรื่องของความหืนด้วยนะคะซึ่งตรงนี้คือตอนออกแบบเนี่ยเราออกแบบให้เขาดู2ชุดก็คือ2แบบนี้นะคะมี3 สีกับ4 สีนะคะซึ่งตรงนี้3 กับ 4 สีก็คิดว่ามันเป็นแบบซีรีส์เดียวกันไม่ได้นั่นกันมากอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเพิ่มค่าเพจสีเข้าไปหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เน้นในเรื่องของตัวชื่อนะคะแล้วก็ตัวโลโก้นิดนึงนะคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะอันนี้ก็ออกอันนี้หลากหลายสีมากนะคะแต่ตัววัสดุจะเป็นอันเดียวกันนะคะเพราะว่าเขาจะมีถุงเล็กๆที่สามารถใส่เป็นเดี่ยวๆสำหรับตัวตังเมอันนี้อยู่แล้วนะคะตัวที่กันคุณภาพคือตัวถุงเล็กๆที่ใส่เป็นซองๆเล็กๆนี้นะคะส่วนตัวใหญ่เนี่ยเพื่อที่จะรวมหน่วยตัวสินค้าให้ขายเป็นแพ็ค12 ชิ้นหรือ10 ชิ้นแล้วแต่นะคะแทนที่จะขายเป็นชิ้นๆนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นพิมพ์2 สีนะคือขาวแดงนะคะแล้วก็อันนี้จะมีหลากสีนะคะอย่างที่บอกก็คือการเสียค่าเพจสีก็ถ้าสีเยอะก็เสียค่าเพจสีเยอะนะคะซึ่งเขาก็เลือกตัวที่เป็น2 สีนะคะซึ่งลักษณะการนำเสนอมันก็จะเห็นภาพลักษณ์ที่มันไม่ได้ต่างกันมากแต่อันนี้ก็เลือกเอานะคะว่าจะเอาสวยมากหรือว่าโอเคตรงนี้แล้วราคาสมเหตุสมผลนะคะค่ะอันนี้เนื่องจากว่าตัว Product เป็นเครื่องดื่มตรงนี้เป็นมะนาวผงนะคะซึ่งลักษณะผงมันจะเป็นผงเล็กๆนะคะซึ่งมันก็จะกลัวในเรื่องของความชื้นนะคะถ้าเกิดความชื้นเข้าไปทำให้ผงตัวนั้นมันจับตัวเป็นก้อนซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้ลูกค้าไม่โอเคแล้วเพราะฉะนั้นตัววัสดุที่จะใช้ซึ่งของเดิมของเขาเขาใช้เป็นถุงเมทัลไลท์ที่เป็นลักษณะแวววาวอย่างนี้นะคะซึ่งตัวนี้มันก็ช่วยกันในระดับหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ได้อยากได้แค่6 เดือน3 เดือนนะคะเขาอยากได้เป็นปีเพราะฉะนั้นอยากได้เป็นปีเพราะฉะนั้นตัวพลาสติกที่จะใช้มันก็ต้องอัพจากที่เป็นเมทัลไลท์และมันก็ต้องเป็นลักษณะของเป็นอลูมิเนียมและเพื่อที่จะกันก๊าซได้ดีกว่าตัวเมทัลไลท์นะคะก็จะเพิ่มในส่วนของตัวคุณสมบัติของตัวพลาสติกที่จะมาปกป้องคุ้มครองตัวสินค้านะคะก็จะอัพจากตัวเมทัลไลท์ที่เป็นเวลวาลเป็นอลูมิเนียมที่กันความชื้นกันก๊าซได้ดีขึ้นเนื่องจากว่าต้องการอายุการเก็บที่นานขึ้นนั่นเองนะคะแล้วอันนี้ก็ในเรื่องของการพิมพ์สีก็จะเป็นระบบอันนี้กาเวียนะคะก็จะเน้นสีไม่ได้เยอะนะคะจะเป็นโทน3 สีนะคะแต่ว่ามันมี2 รสก็แยกนะคะอันนี้เห็นว่าโปรดักต์เขาแบรนด์เดียวกันแต่ว่าเขามีโปรดักต์หลากหลายรสนะคะเพราะฉะนั้นในการออกแบบเนี่ยวัสดุอาจจะเป็นเหมือนกันแต่ว่าการออกแบบเพราะต้องการแยกให้เห็นความแตกต่างแต่ว่าจะเน้นของความเป็นซีรีส์ที่เป็นเอกลักษณ์เดียวกันนะคะก็จะเป็นไข่ควันเหมือนกันหมดเลยนะคะหน้าตาจะเหมือนกันแต่แยกสีเพื่อให้เห็นรสที่แตกต่างนะคะก็สามารถสื่อแล้วก็ให้เห็นภาพลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์เดียวกันได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นกล่องของขวัญนะคะก็จะใส่ซองอันนั้นเป็นอีกเป็นแบรนด์เดียวกันแต่ว่าคนเขาเรียกว่าคนละตลาดอันนั้นขายทั่วไปนะคะแต่อันนี้ก็เน้นในช่วงเทศกาลที่เป็นปีใหม่นะคะเป็นของขวัญนะคะเป็นขายอีกแบบหนึ่งนะคะก็จะเพิ่มความพรีเมียมขึ้นมานะคะแล้วก็ขายได้ทุกรสเลยในกล่องนี้นะคะเป็นกล่องรวมหน่วยนะคะอันนี้ก็จะเหมือนกันนะคะก็จะเป็นซีรีส์เดียวกันนะคะแต่ต่างรสนะคะก็จะสื่อดึงสื่อของตัว Product ออกมานะคะก็จะเป็นถ้าถุงอันนี้เป็นถุงกระดาษนะคะเพราะว่ากระดาษมีคุณสมบัติในเรื่องของการพิมพ์สวยงามได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวที่ปกป้องตัวสินค้าก็จะเป็นตัวอลูมิเนียมฟอยล์ที่อยู่ข้างในนะคะตัวนี้จะเป็นถุงใส่ไปอีกทีหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพิมพ์ลงไปบนถุงบนนั้นเลยมันจะเสียค่าเพจสีเยอะแต่ว่าอันนี้มันเป็นกระดาษพิมพ์สีก็สวยงามแล้วนะคะก็แล้วแต่ว่าจะเลือกลักษณะไหนนะคะ
อันนี้บรรจุภัณฑ์ผ้าโดยส่วนใหญ่ผ้าก็จะเรียกว่าอะไรก็จะต้องดูลายผ้านู่นนี่นั่นไม่ได้ต้องการปกป้องอะไรมากนะคะโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นบรรจุภัณฑ์ผ้าบรรจุภัณฑ์ที่เป็นหัตถกรรมก็จะเน้นในเรื่องของการหิ้วถือหรือว่าการเอาอะไรนะซื้อแล้วก็สามารถหิ้วไปได้ง่ายไม่ได้ปกป้องอะไรมากนะคะก็จะเน้นพวกถุงพวกอะไรที่สร้างแบรนด์ให้แบบเห็นว่าสินค้ามาจากแบรนด์นี้นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ที่ความต้องการของผู้ประกอบการที่ต้องการนะคะไม่ได้แบบนั้นมากแต่ถ้าเกิดว่าต้องการให้มันเป็นพรีเมียมเป็นกล่องอะไรสำเร็จสำหรับตัวโปรดักต์ผ้าชิ้นนั้นชิ้นนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล่องกระดาษไม่ได้แบบเน้นในเรื่องของพลาสติกมากนะคะอันนี้สินค้าหัตถกรรมนะคะเห็นว่าสินค้าหัตถกรรมมันเสียหายก็คือมันแตกถ้าเกิดว่าขนส่งไม่ดีแพ็กเกจไม่ดีนะคะมันก็จะแตกเสียหายเพราะฉะนั้นตัวกล่องข้างในที่ออกแบบมาเป็นอันเนี้ยตัวข้างในจะต้องออกแบบให้มันล็อกตัวสินค้าไม่ให้มันขยับเขยื้อนเวลาเราถือเวลาเราขนส่งนะคะตัวนี้เป็นหลักสำคัญของการออกแบบสำหรับบรรจุภัณฑ์สินค้าหัตถกรรมหรือบรรจุภัณฑ์ที่มันแตกหักเสียหายง่ายนะคะซึ่งตรงนี้มูลค่าของสินค้ามันก็สูงพอสมควรอันนี้มันมีโปรดักต์ของมันหลากหลายรูปแบบนะคะซึ่งตรงนี้เป็นลักษณะของกล่องกระดาษลูกฟูกซึ่งกล่องกระดาษลูกฟูกจะมีคุณสมบัติในการที่มันเป็นคุชชั่นของมันอยู่แล้วเนื่องจากมีผนังที่มันเป็นลูกฟูกอยู่นะคะซึ่งสามารถยืดหยุ่นได้นะคะอันนี้เป็นจะพิมพ์เป็นระบบของเฟกโซนะคะซึ่งอันเนี้ยเขาพิมพ์แค่สีเดียวเท่านั้นเพื่อประหยัดค่าเพจสีแต่ว่าเล่นในเรื่องของการออกแบบลวดลายให้สามารถมีลูกเล่นได้นะคะอันนี้ก็เป็นหัตถกรรมอย่างหนึ่งนะคะอันนี้ก็ใช้หลอด PVC นะคะเพื่อจะโชว์ตัว Product สินค้าซึ่งมีความสวยงามอยู่แล้วนะคะอันนี้โชว์ได้เลยแล้วก็ตัวให้ข้อมูลต่างๆจะเป็นตัวแท็กที่ติดอยู่ข้างบนนี้นะคะซึ่งตรงนี้บรรจุภัณฑ์ไม่ได้แบบต้องปกป้องต้องมีคุณสมบัติอะไรมากมายนะคะอันนี้เน้นให้เห็นถึงว่าตัวสินค้าเขามีความสวยงามอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็สามารถโชว์สินค้าได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่าสีสันของตัว Product มีความสะดุดตาดึงดูดผู้ซื้อได้อยู่แล้วนะคะอันนี้ดอกไม้ประดิษฐ์ก็สามารถเอาบรรจุภัณฑ์เข้าไปช่วยได้นะคะคือตอนแรกลูกค้าเขาอยากให้เราทำกล่องด้วยซ้ำไปแต่ด้วยตัว Product ของเขาค่ะมีลักษณะที่มันจัดดอกไม้ที่มันหลากหลายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำกล่องมันจะหลากหลายรูปแบบมากเพราะฉะนั้นเขาทำตามออเดอร์เพราะฉะนั้นก็เลยออกแบบได้แค่ตัวแท็กแล้วก็มีลักษณะลูกเล่นของการเขียนป้ายมีดึงดอกไม้ขึ้นดอกไม้ลงอันนี้คือเทคนิคของนักออกแบบที่เขานำเสนอลูกค้าอันนี้ก็เสนอมาเป็นไอเดียเฉยๆนะคะโอเคค่ะก็ในส่วนของการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ของดิฉันก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นะคะไม่ทราบมีใครสงสัยถามได้นะคะหรือว่ายังไม่สงสัยตอนนี้โทรไปหาดิฉันได้นะคะตอบได้ตอบนะคะค่ะค่ะขอบคุณดร.มากๆเลยนะคะมีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมคะโอ้โห ขอบคุณค่ะขอบคุณที่นั่งฟัง มากๆเลยนะคะสำหรับ presentation ในวันนี้ค่ะจากดร.รัชนีวรรณค่ะนะคะหรือว่าผอ.ห้องปฏิบัติการพัฒนาบรรจุภัณฑ์สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะสำหรับนะคะในช่วงถัดไปค่ะทุกท่านคะเดี๋ยวเราก็จะได้เข้าสู่ในช่วงของการบรรยายหัวข้อสุดท้ายในวันนี้นั่นก็คือเรื่องการทดสอบบรรจุภัณฑ์ e-commerce โดยคุณวิจิตรรัตนถาวรกิติค่ะนะคะซึ่งเป็นผอ.ห้องปฏิบัติการทดสอบบรรจุภัณฑ์สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเช่นกันนะคะสำหรับหัวข้อเมื่อสักครู่นี้ค่ะนะคะก็เป็นในเรื่องของการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์หลายๆท่านก็จะเห็นแล้วนะคะว่าเรามีบรรจุภัณฑ์ค่ะที่เหมาะสมนะคะตามลักษณะของสินค้าหรือว่านะคะตาม Product นั้นๆเนี่ยที่หลากหลายแบบมากๆเลือกให้ถูกนะคะแล้วก็เลือกให้เหมาะสมค่ะก็จะสร้างความโดดเด่นแล้วก็สร้างความนะคะเรียกว่าน่าสนใจให้กับผู้บริโภคให้จับจองหรือว่าตัดสินใจที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของเราได้ง่ายมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ So for the topics of selection of food
packaging by Director Laboratory Thailand Institute of Scientific and Technological Research or TISTER is already finished for the topics just now. All right, so ladies and gentlemen, for the next one, I would like to invite you all to listen to the speaker for the next. He is the Director Laboratory Thailand Institute of Scientific and Technological Research or TISTER over here with a special topic e-commerce packaging test. This one is the last topic for today's event. And for the next, we will talk with, in Thai language with a Thai speaker as well. เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราเดินทางมาถึงการบรรยายข้อสุดท้ายในวันนี้แล้วค่ะ เรื่องการทดสอบบรรจุภัณฑ์ e-commerce โดยคุณวิจิตรรัตนถาวรกิติค่ะ หรือว่าผอ.ห้องปฏิบัติการทดสอบบรรจุภัณฑ์สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยขอเสียงประมือต้อนรับท่านค่ะ โอเคครับสวัสดีครับก็เป็นเรื่องของการทดสอบบรรจุภัณฑ์อีคอมเมิร์ซนะครับก็ผมในนามตัวแทนของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์นะครับและเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับก็เนื่องจากว่าแนวโน้มการใช้บรรจุภัณฑ์ในเรื่องของการขนส่งต่างๆนะฮะเนื่องจากในสภาวะที่โควิดทำให้ผู้คนเนี่ยไม่ค่อยออกเดินทางเนาะก็จะใช้แอปพลิเคชันต่างๆในการช้อปปิ้งออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะฮะก็จะทำให้บรรจุภัณฑ์ด้านอีคอมเมิร์ซเนี่ยมีการขยายตัวอย่างค่อนข้างมากนะครับเห็นได้ว่าการเติบโตของตลาดอีคอมเมิร์ซเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าในปี 2569 นะครับคิดเป็นมูลค่าประมาณ 9.06 ล้านบาทนะครับซึ่งก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับในการพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคต่างๆเนี่ยผู้แข่งขันทางด้านธุรกิจทางด้านบรรจุภัณฑ์เนี่ยจะต้องมีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์นะครับให้ตอบโจทย์กับผู้บริโภคนะครับแล้วก็ต้องมีการให้บริการอย่างครบวงจรตั้งแต่เลือกหาวัตถุดิบต่างๆนะครับตลอดจนเรื่องของงานพิมพ์เชื่อมโยงกับบริษัทขนส่งต่างๆนะครับเพื่อให้การขนส่งต่างๆเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับข้อมูลที่จำเป็นในการเลือกใช้กระดาษลูกฟูกและบรรจุภัณฑ์ออนไลน์นะครับคือผู้ผลิตผู้ใช้บรรจุภัณฑ์เนี่ยจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะขนส่งยังไงครับขนส่งด้วยรถกระบะรถบรรทุกรถไฟหรือว่าเครื่องบินนะครับแล้วก็ต้องรู้เรื่องของการจัดเก็บต่างๆว่ากองเก็บค้ากันหรือว่าเก็บอยู่ในตะกร้าต่างๆนะครับแล้วก็ดูเรื่องของสภาวะที่เราขนาดขนส่งว่าอุณหภูมิความชื้นเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์มีขนาดจำนวนหรือธรรมชาติของสินค้าเป็นอย่างไรเพื่อที่จะเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมนะครับรูปแบบการขนส่งก็อาจจะเป็นส่งชิ้นเดียวหรือว่าส่งแบบรวมหน่วยหลายๆหน่วยรวมกันเป็นกล่องลูกฟูกนะครับวัตถุประสงค์ในการทดสอบก็คือเราอยากจะทราบว่าบรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยมีคุณภาพเป็นยังไงครับสม่ำเสมอหรือมีแนวโน้มไปทางด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเพื่อที่เราจะเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ตลอดจนถึงเรื่องของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมกับสินค้าในแต่ละประเภทนะครับแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการออกสเปคข้อกำหนดของทางด้านบรรจุภัณฑ์ในเรื่องของการทดสอบเนี่ยเราส่วนใหญ่เราก็ต้องอ้างอิงตามมาตรฐานสากลนะครับไม่ว่าจะเป็น ISO ASTM นะครับที่เราใช้บ่อยๆมาตรฐานของ JS ของญี่ปุ่นและ BS ของอังกฤษนะครับ TAPI และ International Safe Transit Association หรือ ISTA นะครับที่เรามีการใช้ทางด้านบรรจุภัณฑ์เพื่อการขนส่งนะครับตลอดจนมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ของเราของไทยนะครับก็คือมก.ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับก่อนที่เราจะทดสอบต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับสภาวะตัววัสดุหรือบรรจุภัณฑ์นะครับด้วยคอนดิชันที่ต่างกันระหว่างในประเทศคือของไทยเอง
ASTM หรือว่า ISO ก็จะแตกต่างกันนะครับในเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นอันนี้ในการเลือกทดสอบ ทดสอบคุณสมบัติของกระดาษลูกฟูกและบรรจุภัณฑ์ออนไลน์เนี่ยเราก็จะมีการทดสอบหลากหลายนะครับเพื่อที่จะอันแรกคือทดสอบเพื่อเลือกกระดาษลูกฟูกมาใช้ในการทำบรรจุภัณฑ์นะครับซึ่งคุณสมบัติที่สำคัญคือเราต้องมีการหาเรื่องของน้ำหนักมาตรฐานแต่ละชั้นการดูดซึมน้ำของกระดาษนะครับปริมาณความชื้นความต้านแรงกดแนวตั้งแนวนอนแล้วก็ดูความเหนียวเรื่องของแรงดันทะลุนะครับหลังจากที่เราเลือกกล่องกระดาษลูกฟูกได้แล้วเนี่ยเราก็จะมีการทดสอบเรื่องของตัวบรรจุภัณฑ์เพื่อการขนส่งนะครับโดยที่เราจะตรวจสอบเรื่องของความแข็งแรงความต้านแรงกดนะครับความต้านการสั่นสะเทือนดูว่าเวลาเราขนส่งไปแล้วเนี่ยมีการสั่นสะเทือนแล้วจะมีผลต่อสินค้าที่เราบรรจุข้างในหรือไม่ตลอดจนเรื่องของการตกกระแทกนะครับระหว่างทางเนี่ยเราอาจจะมีเรื่องของการสั่นด้วยหล่นจากที่สูงเพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงเรื่องของการตกกระแทกนะครับตลอดจนเรื่องของการเรียงซ้อนนะครับเพราะว่าเวลาเราขนส่งเนี่ยเราจะต้องมีการเรียงซ้อนกล่องซ้อนกันขึ้นเราก็ต้องดูความแข็งแรงของตัวภาชนะบรรจุข้างในด้านนอกด้วยครับส่วนสุดท้ายคือเรื่องของการทดสอบบรรจุภัณฑ์แบบออนไลน์หรือว่าอีคอมเมิร์ซนะครับอันนี้เป็นนิยามของน้ำหนักมาตรฐานนะครับเรื่องของน้ำหนักเป็นกรัมน้ำหนักของกระดาษต่อหน่วยพื้นที่นะครับเป็นกรัมต่อตารางเมตรหรือปอนด์ต่อพันตารางฟุตนะครับอันนี้ก็จะมีความสัมพันธ์กับคุณสมบัติทางกายภาพของตัวกระดาษที่เราเลือกใช้นะครับก็คือน้ำหนักกระดาษมากขึ้นความแข็งแรงต่างๆก็จะสูงขึ้นตามนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เวลาเราซื้อขายเนี่ยเราซื้อขายด้วยน้ำหนักก็คือซื้อมาเป็นม้วนนะครับแล้วค่อยมาแปรรูปเป็นแผ่นกระดาษลูกฟูกนะฮะคุณสมบัติอันถัดมาคือเรื่องของการดูดซึมน้ำนะครับก็เป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่เราต้องคำนึงถึงเวลาที่เราจะทำการขนส่งบรรจุภัณฑ์ต่างๆเพราะว่าเรื่องของความชื้นต่างๆมันมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการดูดซึมน้ำนะครับโดยที่การดูดซึมน้ำก็จะหมายถึงความสามารถของกระดาษที่จะดูดซึมน้ำในเวลาที่กำหนดนะครับก็จะมีผลต่อเรื่องของความแข็งแรงต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของอุปกรณ์ในการทดสอบการดูดซึมน้ำนะครับหน่วยที่เราวัดออกมาก็จะเป็นกรัมต่อตารางเมตรนะครับในเวลาที่กำหนดนะครับอาจจะวัดที่2นาที5นาที10นาทีหรือว่า30นาทีนะครับถัดมาคือที่เราต้องคำนึงเรื่องของความชื้นของกระดาษนะครับก็คือความหมายของความชื้นก็คือน้ำหนักของน้ำที่อยู่ในเนื้อกระดาษนะครับว่ามีอยู่เป็นเปอร์เซ็นต์ว่าร้อยละเท่าไหร่นะครับซึ่งจะมีผลต่อเรื่องของความแข็งแรงนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าจากรูปอันนี้นะครับก็คือกรณีที่ปริมาณความชื้นเนี่ยของกระดาษมันก็จะแปรผันตามความชื้นของสิ่งแวดล้อมก็คือพอสิ่งแวดล้อมมีความชื้นสูงขึ้นกระดาษก็ดูดซึมความชื้นเข้าไปมากขึ้นนะครับก็มีผลทำให้ความแข็งแรงเนี่ยมันจะลดลงนะครับเมื่อบรรจุภัณฑ์นั้นอยู่ในสภาวะที่มีความชื้นสูงนะครับถัดมาก็คือเรื่องของความต้านแรงกดแนวตั้งนะครับซึ่งจะมีผลต่อความแข็งแรงของตัวกล่องโดยตรงนะครับผมข้ามไปเลยนะครับก็ถ้าวัดออกมาเป็นกิโลนิวตันต่อตารางเมตรนะครับก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของความสามารถในการรับน้ำหนักต่างๆแล้วก็การเรียงซ้อนนะครับผมไปไวนิดนึงครับก็เห็นได้ว่าถ้ากระดาษเรามีความหนามากขึ้นเนี่ยอย่างลอน A ก็จะหนาที่สุดนะครับลอน C ความหนาก็จะน้อยลงนะครับก็คือดูจากเรื่องของความสูงของตัวลอนลูกฟูกนะครับก็เราก็บอกว่าก็คือกระดาษที่หนาส่วนใหญ่ก็จะมีความแข็งแรงการต้านแรงกดในแนวตั้งสูงกว่ากระดาษที่มีความหนาที่น้อยกว่านะครับส่วนการต้านแรงกดลอนลูกฟูกแนวนอนก็คือเราจะคำนึงถึงเรื่องของการกระแทกต่างๆนะครับถ้าลอนลูกฟูกมีขนาดที่
สูงก็จะสามารถที่จะการกระแทกได้ดี แต่ว่าความสามารถที่จะรับน้ำหนักเนี่ยจะได้น้อยกว่านะครับก็จะเป็นไปตามนี้ครับก็คือรัน A เป็นรันที่สูงมันก็จะมีความยืดหยุ่นในการกระแทกได้ดี ส่วนรัน E เนี่ยรันมันจะเตี้ยนะครับความสามารถในการกระแทกมันจะน้อยกว่า แต่ว่าความสามารถในการรับน้ำหนักของตัวรันจะสูงกว่านะครับอีกทศบันหนึ่งที่เราต้องคำนึงก็คือเรื่องของความต้านแรงดันทะลุนะครับความหมายก็คือเป็นความสามารถของตัวกระดาษที่จะต้านแรงดันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งกระดาษตรงนี้ขาดนะครับก็บ่งบอกถึงความเหนียวของตัวเนื้อกระดาษนะครับก็ค่าที่เราทดสอบได้เนี่ยเราสามารถที่จะนำไปใช้ในการหาว่ากล่องเนี่ยจะสามารถบรรจุสินค้าได้กี่กิโลแล้วก็มิติรวมกว้างบวกยาวบวกสูงเนี่ยได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับโดยที่เราจะไปเปิดตารางอย่างเช่นมก550นะครับตรงนี้มันก็จะบอกว่าอันนี้จะเป็นไกด์ไลน์ในการเลือกใช้กล่องกระดาษลูกฟูกนะครับว่าถ้าเรามีสินค้า20กิโลนะครับสมมุติสินค้า20กิโลเนี่ยเวลาเราเลือกใช้เราก็ควรจะใช้กระดาษที่แข็งแรงกว่าที่เราจะบรรจุสินค้านะครับก็จะเป็นไปตามแถวนี้ครับถ้าเราเลือกที่น้อยกว่าปุ๊บโอกาสที่เวลาเราขนส่งไปเนี่ยกล่องจะยุบหรือว่าขาดเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับเช่นเดียวกันกรณีของแผ่นกระดาษลูกฟูก2ชั้นนะครับก็เวลาเราเลือกใช้เราก็ต้องมาดูเรื่องของน้ำหนักหรือสินค้าของเราเนี่ยมีน้ำหนักรวมอยู่เท่าไหร่แล้วเราค่อยมาเลือกเกรดกระดาษในการทำเป็นแผ่นลูกฟูกนะครับสำหรับการทดสอบบรรจุภัณฑ์เพื่อการขนส่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบเรื่องของความแข็งแรงของตัวบรรจุภัณฑ์เองส่วนหนึ่งแล้วก็ดูเรื่องของวิธีการบรรจุข้างในว่าเราจะบรรจุยังไงที่ทำให้เราขนส่งสินค้าไปถึงมือผู้บริโภคอย่างปลอดภัยนะครับอันแรกก็คือเรื่องของความต้านแรงกดนะครับก็คือเราจะดูถึงความสามารถสูงสุดเนี่ยว่ากล่องที่เราทำขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะรับน้ำหนักได้สูงสุดเท่าไหร่พอเราทดสอบมาปุ๊บเราก็สามารถที่จะคำนวณเบื้องต้นว่าเราจะทำการเรียงซ้อนกล่องเนี่ยได้จำนวนกี่ชั้นนะครับเป็นการคำนวณเบื้องต้นส่วนว่าจะเรียงซ้อนได้สูงสุดเท่าไหร่เนี่ยเราต้องมีการทดสอบในขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาดูถึงปัจจัยที่จะมีผลต่อความแข็งแรงของตัวกล่องนะครับก็มีเรื่องของความชื้นของสิ่งแวดล้อมต่างๆก็จะมีผลต่อความแข็งแรงของตัวกล่องนะครับก็คือในกรณีที่ความชื้นของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยฮะเปอร์เซ็นต์ของความแข็งแรงก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับตามตารางนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกใช้กล่องเราก็ควรจะมีการเผื่อเรื่องของความชื้นที่จะมีผลกระทบต่อความแข็งแรงของตัวกล่องนะครับปัจจัยที่2ที่ยังมีผลต่อเรื่องของความแข็งแรงก็คือระยะเวลาที่เราเรียงซ้อนหรือกองเก็บในคลังสินค้าต่างๆเนี่ยถ้าเรากองเก็บไม่นานปุ๊บความแข็งแรงก็จะลดลงน้อยแต่ถ้าเรากองเก็บไว้นานมากความแข็งแรงของตัวกล่องก็จะลดลงเรื่อยๆตามระยะเวลาที่เรากองเก็บนะครับรูปแบบที่เราเรียงซ้อนบนแท่นรองรับสินค้านะครับถ้าเราเรียงแบบคอลัมน์แบบตรงๆขึ้นมามันก็จะแข็งแรงสูญเสียความแข็งแรงน้อยเมื่อเทียบกับในกรณีที่เราเรียงซ้อนแบบไขว้กันความแข็งแรงมันจะลดลงประมาณครึ่งหนึ่งเหลือประมาณ 50% นะครับอันนี้เห็นได้ว่ารูปแบบการเรียงซ้อนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบอินเตอร์ล็อกเนี่ยมันก็จะซ้อนแบบไขว้กันนะครับส่วนถ้าเป็นแบบคอลัมน์ก็คือเราจะวางกล่องซ้อนขึ้นมาตรงๆนะครับมุมซ้อนมุมนะครับส่วนในกรณีที่เรามีการเรียงซ้อนแบบโอเวอร์แฮงก็คือจะมีส่วนหนึ่งที่ยื่นออกมานอกพาเลตเนี่ยออกมาจากนอกแท่นรองรับสินค้ามันก็จะมีผลทำให้ความแข็งแรงเนี่ยลดลงเพิ่มขึ้นอีกส่วนหนึ่งนะฮะ
จำนวนครั้งที่เราเคลื่อนย้ายต่างๆ ก็มีผลก็คือเราเคลื่อนย้ายจากที่แหล่งกระจายสินค้าจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งมันเนื่องจากว่ามีการขนส่งเนาะมันก็จะมีการสั่นสะเทือนมีระหว่างทางเนี่ยก็ทำให้ตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยความแข็งแรงลดลงไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับในกรณีที่เรากล่องของเรามีงานพิมพ์ด้วยก็จะส่งผลทำให้ความแข็งแรงลดลงไปนะครับประมาณสัก 10% 10-20%หรือในกรณีที่เราเรียงซ้อนบนแท่นรองรับสินค้าที่มีการตีแผ่นไม้ที่ไม่เต็มพื้นที่เนี่ยก็จะทำให้ความแข็งแรงลดลง 10-25% นะครับอันนี้ถ้าเรานำปัจจัยต่างๆพวกนี้มาคำนวณดูว่าเราจะทำกล่องสำหรับใส่สินค้าต่างๆเนี่ยถ้าเราทราบเรื่องของปัจจัยที่จะมีผลต่อความแข็งแรงต่างๆเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะออกแบบกล่องให้มีขนาดที่ความแข็งแรงที่เหมาะสมกับสินค้านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นไปตามสูตรการคำนวณก็คือ Basic ความแข็งแรงของกล่องคูณกับ Safety Factor นะครับบวกกับค่า PFP เท่ากับจำนวนชั้นลบ1คูณด้วย Gross Weight นะครับคูณด้วยน้ำหนักรวมเนี่ยเราก็จะใช้สูตรนี้ในการคำนวณเรื่องของความแข็งแรงของกล่องหรือเราจะทำกล่องให้แข็งแรงเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมที่จะทำให้เราใช้บรรจุภัณฑ์หรือว่ากล่องลูกฟูกเนี่ยได้อย่างเหมาะสมนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการคำนวณนะครับอย่างเช่นน้ำหนักรวม 12.5 กิโลนะครับมีการเรียงซ้อน 6 ชั้นแล้วก็วางแบบคอลัมน์ stacking นะครับมีการกองเก็บไว้ 30 วันแล้วก็มีความชื้นประมาณ 90% นะครับมีการเคลื่อนย้ายอีก 5 ครั้งแล้วก็นำปัจจัยต่างๆเนี่ยมาคำนวณนะครับก็เราก็จะสามารถว่าคำนวณได้ว่ากล่องที่เราจะต้องทำขึ้นมาเนี่ยแข็งแรงอย่างน้อยเท่าไหร่ถึงจะใส่สินค้าตัวนี้ในการขนส่งนะครับถัดมาคือเรื่องของตัวกล่องปุ๊บเราจะมาดูเรื่องของการทดสอบการสั่นสะเทือนดูว่าเวลาแล้วระหว่างที่เราขนส่งไปเนี่ยเนื่องจากเราขนส่งด้วยยานพาหนะอาจจะเป็นรถยนต์รถบรรทุกรถไฟรถกระบะเครื่องบินหรือรถไฟเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการสั่นสะเทือนในระหว่างที่เราขนส่งนะครับเราก็จะมีการตรวจสอบดูว่าวิธีเราบรรจุสินค้าลงในบรรจุภัณฑ์หรือในกล่องลูกฟูกของเราแล้วเนี่ยมีโอกาสที่สินค้านั้นจะเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งเราก็จะมีการตรวจสอบโดยการทดสอบการสั่นสะเทือนแบบความถี่เดียวหมายถึงว่าสั่นด้วยความถี่คงที่ตลอดเวลาในระหว่างการขนส่งนะครับแล้วก็สั่นด้วยตัวเครื่องสั่นนะครับทดสอบการสั่นนะครับส่วนใหญ่เราก็จะทดสอบประมาณ1ชั่วโมงนะครับใช้ความถี่ประมาณ240รอบต่อนาทีแล้วก็พอเราสั่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาตรวจสอบความเสียหายหลังจากที่เราสั่นจนครบเวลาตามที่กำหนดนะครับส่วนการสั่นอีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นการจำลองเรื่องของการสั่นเสมือนจริงหมายถึงว่าเราสามารถที่จะจำลองการสั่นของรถไฟรถบรรทุกเครื่องบินนะครับเราก็อย่างเราก็จะป้อนโปรไฟล์เข้าไปในตัวเครื่องนะครับเพื่อที่จะจำลองการสั่นของยานพาหนะนั้นๆนะครับ โดยที่ในการจำลอง1นาทีเนี่ยเทียบเท่ากับระยะการขนส่งจริงประมาณสัก8กิโลเมตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์เรื่องของการสั่นโดยรถบรรทุกนะครับพอเราป้อนโปรแกรมต่างๆเข้าไปแล้วก็ทำการสั่นนะครับรูปแบบการทดสอบก็จะมีตั้งแต่วางอิสระก็คือวางไว้กล่องเดียวๆนะครับวางแบบมีก้อนน้ำหนักมากดทับนะครับแล้วก็วางแบบการเรียงซ้อนนะครับขึ้นอยู่ว่าเราจะมีการจำลองการทดสอบเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนนะครับถัดมาหลังจากสั่นสะเทือนแล้วก็มีการตรวจสอบเรื่องการตกกระแทกนะครับเพื่อประเมินถึงความแข็งแรงของภาชนะบรรจุแล้วก็วิธีการบรรจุอันนี้ก็ส่วนความสูงในการตกกระแทกก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่บรรจุนะครับก็เป็นไปตามตารางนะครับ
อันนี้ก็เป็นตำแหน่งต่างๆ ที่เราทำการตกกระแทกนะครับสุดท้ายเรื่องของการทดสอบการเรียงซ้อนก็ดูความแข็งแรงของตัวภาชนะบรรจุนะครับโดยจำลองเรื่องของการจำนวนชั้นที่เราจะต้องมีการเรียงซ้อนนะครับแทนค่าลงตามสูตรแล้วก็อันนี้เราก็จะมีเรื่องของการทดลองดูว่าเราควรจะทำกล่องให้แข็งแรงเท่าไหร่เพื่อทำให้เราทำกล่องกระดาษลูกฟูกที่เหมาะสมสำหรับบรรจุสินค้านั้นๆนะครับโดยเราจำลองจากกล่องกระดาษลูกฟูกนะครับ1ชั้นเป็นลอน B นะครับแล้วก็ลอน BC นะครับเราก็จะพบว่ากล่องก็ควรจะมีความแข็งแรงประมาณ 1.54 หรือ 54% ของค่า BCT มากกว่าค่า stacking อีก 54% นะครับอันนี้ในการตรวจสอบเรื่องของบรรจุภัณฑ์อีคอมเมิร์ซนะครับเราก็จะมีความเป็นมาก็คือ Amazon ร่วมกับ ISTA ในการร่างมาตรฐานขึ้นเรียกว่าเป็นกำหนดมาตรฐานขึ้นเป็น ISTA 6 Amazon.com Overboxing นะครับสำหรับขนส่งบรรจุภัณฑ์สินค้าออนไลน์นะครับหรือว่าขนส่งแบบพัสดุนะครับซึ่งก็จะจำลองวิธีการทดสอบใกล้เคียงกับเรื่องของ ISTA 3A ACMD 7386นะครับก็จะเป็นการประเมินบรรจุภัณฑ์เรื่องของการขนส่งขายปลีกต่างๆว่าจะมีความเสียหายหรือไม่ในขณะที่เราลำเลียงขนส่งนะครับเราก็จะมีการจำลองแบบการขนส่งแบบชิ้นเดียวนะครับแล้วก็จำลองการขนส่งแบบหลายชิ้นนะครับก็คือจะมีการแพ็คในลักษณะที่เหมือนกับว่าเราขนส่งชิ้นเดียวกับขนส่งสินค้าหลายชิ้นครับนะครับตามรูปนะครับแล้วก็วิธีทดสอบคือเราก็จะต้องจำแนกก่อนว่าเป็นสินค้าที่แตกหักง่ายหรือว่าเป็นสินค้าที่เป็นของเหลวนะครับหรือกับสินค้าที่ไม่แตกหักง่ายนะครับซึ่งจำนวนชิ้นทดสอบที่เอามาทดสอบก็จะแตกต่างกันนะครับก็จะเป็นไปตามตารางนี้นะครับก็คือวิธีการทดสอบเนี่ยสามารถที่จะใช้ทดสอบกับสินค้าที่น้ำหนักน้อยกว่า 6.8 กิโลกับที่มากกว่า 6.8 กิโลนะครับก็จะแยกกันจำนวนชิ้นทดสอบที่เอามาทดสอบก็แตกต่างกันนะครับตามตารางนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวฮาซาร์ดก็คือตัวที่จำลองแทนสินค้าชนิดอื่นๆเนี่ยก็จะมีขนาดตามตารางนะครับอันนี้ก็จะมีการเรื่องของการจำลองตัดกล่องขึ้นมาเพื่อมาใส่บรรจุภัณฑ์นะครับตามขนาดของน้ำหนักตัวอย่างที่เราจะทดสอบนะครับเสร็จแล้วขั้นตอนในการทดสอบนะครับเราก็จะมีการปรับสภาวะตัวอย่างก่อนนะครับจะมีการ pre-condition นะครับแล้วก็มาปรับสภาวะตัวอย่างก่อนทดสอบแล้วเริ่มดำเนินการตกกระแทกเสร็จแล้วเราก็มาทดสอบการสั่นสะเทือนแล้วก็มาตกกระแทกในกรณีที่ตัวอย่างเป็นของเหลวนะครับเราก็จะมีการตรวจสอบการรั่วซึมหลังจากที่เราทดสอบเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสภาวะที่เราจะทำการปรับสภาวะก่อนการทดสอบต่างๆนะครับทีนี้เราก็เริ่มมาแพ็คตัวอย่างนะครับก็คือจะมีสินค้าอยู่แล้วก็จะมี Air Bubble หรือ Air Pillow มาบรรจุเข้าไปในตัวกล่องนะครับแล้วก็การจำลองก็จะแบ่ง2ก็คือบรรจุสินค้าชิ้นเดียวแบบซิงเกิลไอเทมเนี่ยจำนวน2กล่องมัลติแพ็คอีก3กล่องนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือตำแหน่งของการตกกระแทกต่างๆนะครับนี่ก็ในระหว่างที่เรามีการจำลองเรื่องของการสั่นสะเทือนเนี่ยเราก็ยังมีน้ำหนักในการกดทับที่ตัวกล่องก็เหมือนกับการจำลองว่าเวลาเราขนส่งไปเนี่ยจะมีการซ้อนของกล่องอาจจะกล่องเนี่ยไม่ได้อยู่ในแนวตั้งเดียวอาจจะมีการพลิกกล่องตะแคงด้านข้างขนาดด้วยนะครับก็เลยมีการจำลองเรื่องของการกดทับทั้งในแนวตั้งแนวข้างแล้วก็ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการจำลองการสั่นสะเทือนของรถบรรทุกอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการทดสอบนะครับ ก็เริ่มจากวางตัวอย่างในอุณหภูมิห้องก่อน เป็นเวลาอย่างน้อย 12 ชั่วโมงนะครับ ก็นำตัวอย่างเนี่ยมาตกกระแทกอันดับแรกคือตกกระแทกก่อน พอตกกระแทกเสร็จแล้วก็มาสั่นสะเทือนแล้วก็มาตกกระแทก แล้วก็หลังจากสุดท้ายคือตรวจสอบเรื่องของการรั่วซึมในกรณีที่ตัวอย่างเนี่ยบรรจุของเหลวนะครับ อยู่ข้างในนะครับโอเคก็จะไม่ทราบมีคำถามไหมครับโอเคพอดีคนฟังน้อยผมก็เลยพูดเร็วหน่อยจบแล้วครับพอดีน้อง MC อ๋อไม่เป็นไรได้ครับ ค่ะขอขอบคุณคุณวิจิตรรัตนถาวรวิกฤตมากนะคะ จากทางววนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ในที่สุดนะคะเราก็มาถึงช่วงท้ายรายการของวันนี้แล้วนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ดิฉันในนามของผู้จัดงานขอขอบคุณทุกท่านขอขอบคุณวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะคะแล้วก็ผู้เข้าร่วมทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะแล้วกลับมาพบกับ Innovation Stage ในวันพรุ่งนี้ได้นะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะคะพบกันที่นี่นะคะที่ Innovation Stage นะคะ Foyer Hall 98 นะคะแล้วพบกันพรุ่งนี้ค่ะ Ladies and gentlemen we have finally come to the end of the parts of Innovation Stage Day 3 please give appreciation for speaker and for you all thank you I should remind everyone that we will see you again here Innovation Stage at Foyer Hall 98 at 10 a.m. tomorrow see you later thank you very much สวัสดีค่ะ